Góðan daginn. Í dag haldinn 52. fundur sveitarstjórnar Múlaþings og við erum í fundasal sveitarstjórnar á Lyngássi 12 og Egilsstöðum. Í dag miðvikudagurinn 13. nóvember 2024 og hefst fundur núna á slaginu klukkan 1 og ég ætla að setja fund. Fyrir fundinum í dag erum við 23 mál og við ætlum að byrja á máli númer 1, venju samkvæmt að það er fjárhagsáætlun Múlaþings 2025-2028. Fyrir fundinu liggur fjárhagsáætlun Múlaþings fyrir árið 2025 ásamt 3 ára áætlun áranna 2026-28 sem vísa var frá byggðarráði til fyrri umræðu í sveitarstjórn. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn samþykkir að vísa fjárhagsáætlun 2025 ásamt 3 ára áætlun til síðari umræðu í byggðarráði og sveitarstjórn. Ég ætla að bjóða Björn Ingimarsson sveitarstjóra velkomin í pontu. Forseti og gott fund og fólk, hér með lögð fram til fyrri umræðu tillaga fjárhagsáætlun Múlaþings fyrir árið 2025 auk 3 ára áætluna fyrir árin 2026 til 2028 ásamt greinargerð. Er að ræða annars vegar A-hluta sveitarsjóðs og hins vegar samantekin A- og B-hluta. Til lengri tíma litið horft til þess að haga rekstri sveitarfélagsins í samræmi við þann efnahag honum búinn en að standa jafnframt vörð lögbundna þjónustu og þróa hana samfélaginu til hagsbóta. Í fyrirliggjandi fjárhagsáætlun gert ráð fyrir því að árið 2025 muni skila jákvæðri niðurstöðu bæði hvað A-hlutan varðar sem og samstæðu A- og B-hluta. Árin 2026 til 2028 verði einnig jákvæð bæði í A-hluta og í samstæðu A- og B-hluta. Ég vil nú tækifærið áður en lengra haldið og þakka starfsmönnum sveitarfélagsins og fulltrúum í fagráðum sem að þessari vinnu hafa komið fyrir þeirra framlag. Lykilmarkmiðin 4 sem höfð eru hér að leiðarljósi eru jafnvægi á milli samanlagðra tekna og gjalda A- og B-hluta á hverju 3 ára tímabili. Samkvæmt fyrirliggjandi áætlun umræddur jöfnuður árana 2023 til 2025 fyrir samstæðu jákvæður 1.538 milljónir króna. Framlegð rekstrar samstæðu niðurstaða fyrir afskriftir og fjármagnsliði í A- og B-hluta samanlagt skal vera á bilinu 15 til 20%. Samkvæmt fyrirliggjandi áætlun fyrir árið 2025 verður framlegða hlutfall samstæðu 15,9%. Þriðji liðurinn að veltufé frá rekstri nemi ekki lægri fjárhæð en sem nemur afborgunum og vöxtum af langtímalánum. Samkvæmt fyrirliggjandi áætlun fyrir árið 2025 mun veltufé frá rekstri í samstæðu nema 1.552 milljónum króna en afborgun í skuldbindinga 883 milljónum króna. Í A-hluta mun veltufé frá rekstri nema 663 milljónum króna en afborganir vegna skuldbindinga 620 milljónum króna. Og fjórði liðurinn af lykilmarkmiðunum skuldaviðmiðin en skuldaviðmið samstæður skulu ekki fara yfir 150% af skilgreindum tekjum. Samkvæmt fyrirliggjandi áætlun fyrir árið 2025 verður skuldaviðmið samstæðu 96,1% í árslok 2025 og vel undir þeim viðmiðunum sem kröfur eru gerðar samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Mikilvægt að framangreind viðmið verður höfð að leiðarljósi við rekstur og fjármálastjórn Múlaþings. Þannig verður mögulegt að treysta fjárhag þess og gera það betur í stakk búið til að mæta þörfum íbúðana til framtíðar. Helstu niðurstöðu fjárhagsáætlunar eru þessar og þetta á við árin 2025 til 2028. Gert ráð fyrir því að skatttekjur á milli áranna 2024 og 2025 hækki 5,3% miðað við samþykkta áætlun fyrir árið 2024 og útsvarstekjur nemi rúmum 4,3 milljörðum árinu 2025. Miðað við útkomuspá launa í A-hluta fyrir árið 2024 gert ráð fyrir 5,7% hækkun á milli áranna 2024 og 2025 eða 393 milljónum króna. Framlegð eða EBITDA í A-hluta áætluð 772 milljónir króna eða 8,2% og 1.768 milljónir króna eða 15,9% í samstæðu. Fjárfestingar A-hluta nema
nemi 550 milljón króna nettó en í samstæðu 1.657 milljón króna. Á næstu 4 árum gert ráð fyrir að heildarfjárfestingar í A-hluta nemi 2,3 milljörðum króna nettó og í samstæðu 6,2 miljónum króna. Á næstu 4 árum gert ráð fyrir að afborganir lána og leiguskuldbindinga í samstæðu nemi 3,8 milljörðum króna og í A-hluta 2,8 milljörðum. En að lántökur nemi 2,5 eða tæpum 2,5 milljörðum króna. Horft til þess að miða við framangreinda rekstrar og fjárfestingar áætlun verði Múlaþing í stakk búið til að mæta aukinni grunnþjónustu sem fjölgun íbúa og þróun þjónustu mun mögulega kalla á. Það grundvallaratriði að rekstri sveitarfélagsins sé stýrt í samræmi við framsett markmið og þær áætlanir sem þau hafa getið af sér. Markmiðið til lengri tíma litið að rekstur sveitarfélagsins verði traustur og með hliðsjón af fyrirliggjandi áætlunum ekki annað að sjá en að svo muni verða. Innviðir samfélagsins innan Múlaþings eru sterkir og svo uppbygging þar hefur átt sér stað og að eiga sér stað til þess fallin að viðhalda og efla þjónustuna við íbúana. Þannig verður tryggt að Múlaþing verði áfram aðlaðandi búsetukostur. Ég mun ekki fara hér nákvæmlega en ég hef þegar gert yfir þær stærðir framkom í framlagðri tillögu fjárhagsáætlun enda hún þegar aðgengileg kjörnum fulltrúum og verður það öðrum á heimasíðu sveitarfélagsins. Og með vísan til framansags og fyrirliggjandi gagna fjárhagsáætlun Múlaþings fyrir árin 2025 til 2028 hér með lögð fram til fyrir umræðu. Takk. Takk fyrir það. Mælendaskrá opin undir þessum lið. Einhverju vilja taka til máls? Ef svo ekki þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti gott fundur fólk. Ykkur verður nú að segja eitthvað fjárhagsáætlun. Þetta nú eitt okkar aðal stórmál sem eigum að koma frá okkur og ég svo sem bara byrjaði að þakka starfsfólki fyrir þau svita og tá sem hefur tekið að koma þessu saman og margt ágætt í þessari áætlun en ég ætla samt að hnýta svona aðeins eða kannski ekki hnýta en bara svona velta upp nokkrum atriðum og ég svo sem velt sum þeirra upp áður og öðrum ekki. Fyrsta atriði sem ég hef alltaf áhyggjur af það hvað sveitarfélagið háð jöfnunarsjóði 2025 að þá reiknum við að framlagið verið 2,8 milljarðar eða 30% af heildartekjum. Það þessi stórt hlutfall í sjóði sem bara blása verulega válynd veður núna út af þessu málaherlu Reykjavíkurborgar gegn sjónum. Nú, svo bara svona staðreyndir sem, maður fær alltaf ákveð óbræði minni lántökurnar hjá A-hlutanum á árinu 2025 eiga nema 643 milljónum króna, afborgunar lánum á sama tíma eru 620 milljónir. Já, A-hlutan, þannig að þetta svona bara tekið lán sem rétt standa undir afborgunum af lánunum, gera ekki mikið meira. Svo aðeins út í fjárfestingarplanið. Ég hef nú beint af einn hlut þar með lítinn fögnuð meirihlutans og það þessi blessaða fjárfesting sem á að fara í núna næstu 2 árum í menningarhúsið upp á 342 milljónir samtals 2025 til 2026. Burst yfir safnahús eða menningarhús eða hvað á að kalla þetta. Á sama tíma hittir okkur önnur stór fjárfesting sem að byggja grunnskóla Seyðisfirði upp á 830 milljónir, reyndar á svolítið lengri tíma en þetta að koma inn á sama tíma. Og á sama tíma það verkefni sem hefur bara einhvern veginn verið skúppað hér aftur, ég veit ekki hvað lengi og það tónlistarskólinn á Egilsstöðum.
honum núna skúpað inn í sko tímabili 31-33, það að segja þetta eins og með öxi sko, bara aldrei eða einhver tíma. En þannig að menn meta það meira að fara í þessa blessuðu bust fyrir einhverjar 342 milljónir, safna hús utan dauðahluti en börnin okkar í tónlistaskóla. Og ég bara sett spurningamerki við þetta og jú, það verið vissulega bent á það réttilega að þarna að ræða samning við ríkið, að ríki komið ákveðið framlag sem fór að megnum til í sláturhúsið og við áttum að standa við á móti þessar 342 milljónir. En í mér bara, ég sætti mikið við þær skýringar sem ég fæ það að það hef ekki mátt fresta þessu. Fresta þessu til þess aftur fyrir Seyðisfjarðarskóla. Þannig að, og jafna þessu út þar. Ríkið má fresta öllu sem lofar upp í erminn á sér. Bara eitt gott dæmi Axarvegur. Því fresta og sama bara með tónlistaskólinu, aldrei eða einhvern tímann. Þannig að og ber fyrir sig fjárhagsvandræði og fleira. Ég held að sveitarfélög hljóti vera í sömu stöðu hvað það varðar. Þannig að ég gagnrýni þennan lið. En svo bara aðeins sko að því að Björn nefndi hérna lykilmarkmiðin sem eru fjárhagslegu markmiðin jöfnuð sem eru bara mjög góð og gild. Ég hef alltaf saknað sko hérna pólitísku markmiða. Þau hef ég eiginlega aldrei heyrt fjalla neitt og ég sitt nú í byggðarráði og sko ég lendi alltaf í sömu steypunni hvert einasta ár. Það er náttúrulega hendi yfir alveg haug af Excel-skjölum þar sem öll trén í skóginum, alla tölunar og menn grafa sig onni í einstaka liði þar og fjallum það fram og tilbaka en svona skógurinn sést eiginlega aldrei. Og ég man þegar ég var að byrja í sveitarstjórn þá reyndi ég að sjá skóginn með því að sitja alveg nætur langt og plokka út úr þessum gögnum í einhver gröf og fleira og sjá hvert stefndi en á endanum þá bara gafst ég upp á því. Og þetta sjálfsagt bara að hluta til tæknilegt vandamál en í rauninni þeir sem sitja í byggðarráði og fara með þetta þeir eru kannski svona yfir og eiga einmitt að horfa á skóginn, ekki trén. Og ég sakna þessara vinnubragða, ég sé þau ekki gerast í byggðarráði og kannski ekki heldur hérna inn í sveitarstjórn, þó kannski betur inn í sveitarstjórn eitthvað. En ég vil bara svona koma þessu að og bara kannski svona nett skilaboð til meiri hlutans að fara að huga þínum pólitísku markmiði. Eigum við bara láta embættismennina, fjármálastjóra og sveitarstjóra sjá uppfylla henn fögru lykilmarkmið fjárhagslega og láta hitt eiga sig. Ég bara velti upp þessar spurningu. Takk fyrir. Þröstur Jónsson hefur lokið máli sinu. Næstur í pontu Vilhjálmur Jónsson. Sveitarstjórnarfulltrúi og gjörðu svo vel. Forseti og fundamenn, ég vil nú byrja á að þakka sveitarstjóra fyrir hans yfirferð og starfsfólki eins og aðrir fyrir sitt framlag við vinnslu fjárhagsáætlunar og svo bara samstarfi kjörinna fulltrúa sem eru auðvitað bæði í byggðaráði og svo umhverfis- og framkvæmdaráði og fagráðunum og heimastjórnirnar hafa haft aðkomu að þessu og það bara svona á heildina litið ánægjulegt að segja það að fjárhagsáætlunin ber með sér að fjárhagurinn traustur og okkur svona kannski þetta hefur kannski verið heldur seinna á ferðinni þessi viðmið sem við höfum verið að stefna að en svona á heildina litið þá þetta bara frekar jákvætt. Nú það má auðvitað segja bara þessi fjárhagsáætlun, hún auðvitað að styðja svo við stefnu sveitarstjórnar og gerir það bara vel og það er verið að byggja upp innviði eins og stefnt var að í sameiningunni og til þess þarf auðvitað traustan fjárhag og mér til efs að og sveitarfélögunum svona hverju fyrir sig eins og var áður hefðu miðað jafn vel og þá ég við þau öll eins og er að gerast núna í þessari framkvæmda áætlun sem að eins og hefur komið fram styrkjur auðvitað þá þjónustuna við íbúana að hafa innviði og þessa grunn innviði bara í góðu horfi og við vorum svolítið á eftir sumstaðar í því og eigum auðvitað nokkuð í land ennþá og þess vegna skiptir þetta miklu máli að hafa fjárhaginn traustan þannig að þetta finnst mér vera svona stóru tíðindin í þessari fjárhagsáætlun þá ég að horfa ekki bara á næsta ár heldur næstu 3 ár og eftir
og næsta ára þetta það er þetta næsta og það sem er kannski svona snertiföturinn á hvað reksturinn varðar, en svona á heildina litið þá verði ég að segja að þetta er bara frekar jákvætt og svona, ég sagt bara frekar góðar horfur með reksturinn og starfseminna á sveitafélaginu og þetta þar af leiðir hefur bara jákvæð áhrif í samfélagið. Vilhjálmur Jónsson er vegna málusinu, Helgi Hlynur Ásgrímsson er áskæft að taka til málskjörsvel. Og setja aðra fundamenn. Í stóru myndinni þá vinnum við þetta bara saman, meirihluti og minnihluti í byggðarráði og það er heilmikið til því sem að Þröstur sagði hérna áðan. Ég reyndar saknaðist ekkert að fá meiri pólitíkinni þetta sko. Bara mjög gott að embættismenninni sjá að meira þetta. En sko, já, margt sem að ég get tekið undir með Þrösti. Sko, auðvitað er það áhyggjuefni til framtíðar hversu stór hlutfall tekna sveitafélagsins er úr jöfnunarsjóði. Við erum með lágar tekjur. Tekjugrunnurinn er mjög lágur miðað við önnur sveitafélag. Og við erum á horreiminni sko. Þó þetta þó við náum að tekna þetta upp í plús núna alhlutan, þá er það mjög viðkvæmt. B-hlutin er eins og bara í góðum málum. Framkvæmda áætlunin, Þröstur kom líka inn á hana og ég tekið undir sumt af því sem hann sagði þar sko, ekki alltaf. Þetta er já, að einhver leyti finnst mér óþægilegt hvað aðkoma mín í sveitarstjórn og byggðarráði er lítil af stærstu ákvörðunum sveitarfélagsins. Ég veit ekki, ég er ekkert að halda því fram að það er endilega betra þó ég kem að því, en ég er samt kjörinn fulltrúi og mér finnst eins og stærstu málin sem liggja fyrir, þau séu bara lögð fram til kynningar. En svo eyðum við klukkutímum og eftir klukkutími að ræða bókasafnmál. Eða svona nitty-gritty eitthvað í rekstri. Áætlanir skólabyggingu á Seyðisfirði upp á rúmlega 800 milljónir. Það er farið í hönnun. Og það alveg á hreinu, mér finnst alveg lágmark að byggja nýjan skóla á 120 ára fresti sko. Það er ekki þannig að ég sé á móti skólabyggingu á Seyðisfirði. Það er mjög langt frá því. En ég til dæmis hef spurningar af hverju er verið að setja upp mötuneyti og matsal í húsi sem er 10-12 metra frá nýuppgerðum matsal og eldhúsi. Það getur vel verið, og ég veit að það er einhver rök fyrir því sko, og það getur vel verið að þetta sé bara algjör snilld og verða að gera það. En ég hef ekki séð neitt um það. Og mér finnst það að mér líði betur ef ég sæi röksemdirnar á bakvið það, af því að ég ber ábyrgð á þessu sko. Og það er svoleiðis atriði sem að mér finnst óþægileg í þessu. Fjárhagsáætlunin heild lítur bara alveg sæmil út. Það er engin fita neins staðar sko, til þess að skera. Þetta lántökurnar og afborganirnar eru á pari. Þetta er
þetta er ekki gott, sko. Þetta er ekki góð rekstrareyning. En já, mér finnst allir verið að gera sitt besta í því, sko. Þannig að, og ég þakka starfsmönnum sem að, Gulli sé að gera mjög gott mót í þessu. Takk. Helgi Hlynur Ásgeirsson og Rúki máli sínu, Hildur Þórsdóttir er næst, hversu vel. Já, forseti og ágæti fundamenn. Mér langar að byrja að þakka okkar ágæta starfsfólki fyrir sína vinnu sem hefur verið mjög góð og fara yfir svona helstu niðurstöður samt svona bara í fljóti bragði. Rekstra afkoma samstæðunar er jákvæð 636 milljónir króna sem er þá 66 milljónir króna lakar útkoma en við vorum búin að samþykkja í 3 ára áætlun. Þannig að við erum aðeins undir þar. Rekstrarafkoma A-hluta er jákvæð 500.000, við rétt slefum yfir markið og þetta er svona eins og Helgi Hlynur kom inn á. Þetta hangir allt á horreiminni. Það er 165 milljóna króna lakar afkoma en við gerðum ráð fyrir 3 ára áætlun. Þannig við erum töluvert undir þeim áætlunum sem við hefðum gert sem sagt til 3 ára. Skatttekjur eru að hækka 5,3%, 409 milljónir milli ára og fasteignaskattur eru að hækka 9,2% sem er svona meðaltalshækkun. Þröstur Jónsson kom ágætlega inn á framlög jöfnunarsjóðs sem við erum töluvert háð og ég held að það sé rétt hjá honum og það er ágefni hversu háð við erum þar. EBITDA er hins vegar, hún er svona hægt og sígandi að hækka hjá okkur sem er mjög gott, það er heilbrigðismerki og skuldahlutfallið er að lækka. En við erum hins vegar mjög skuldsett sveitafélag og svigrúmið til þess að hreyfa sig er mjög lítið. Nú, ég ætla aðeins að fara inn á fjárfestingarnar sem eru alltaf töluvert mikilvægar og þar hefur pólitíkin sína aðkomi. Stærstu verkefnin sem við áætlum á næsta ári, 25, það eru ofanflóðavarnirnar. Það er 90% mótframlag frá ofanflóðasjóði. Þannig þetta er 56 milljónir sem að sveitarfélagið ber kostnað þar. Við erum áætla að verja 192 milljónum til safnahúsins í hönnun og upp á framkvæmda, 50 milljónum í Fjarðarborg, 50 milljónum í endurbætur á Herðubreið á Seyðisfirði, 50 milljónum króna til upphafs framkvæmda og hönnun á nýjum grunnskóla á Seyðisfirði, sem er verkefni eins og áður hefur komið fram upp á 830 milljónir króna sem er dreift á tímabili 2025 til 2028. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt verkefni fyrir Seyðisfjörð, skólasamfélagið heima og hvað maður að segja, þau jákvæðu verkefni sem okkur sárlega vantar inn í samfélagið þar eftir skriðuföll, lokun fiskvinnslu og fleira. Á Borgarfirði þá var ætlun að koma upp líkamsræktaraðstöðu, búningsklifum við Sparkhöllina, við erum áætlað 35 milljónir króna í það verkefni og svo erum við áætlað 125 milljónir króna til gatnagerðar og tengdra innviða. Það veitir ekkert af, það er komin mikið viðhaldsskuld þar víða. Djúpavogi, þar erum við áætlað 50 milljónir króna í slökkvistöð, 80 milljónir króna í þjónustumiðstöð, en erum að gera ráð fyrir að komi framlög frá Fiskildssjóði upp á 99 milljónir króna. Það sem við erum síðan að undirbúa fyrir árin 2026 til 2028 er að undirbúa byggingu nýs leikskóla, suðursvæði Egilsstaða, svo vinna er hafin. Við áætlum að ljúka byggingu nýs grunnskóla á Seyðisfirði 2028. Við ætlum að klára viðbyggingu safnahúsins 26 og stækka leikskólan á Djúpavogi 26. Það sem vakti athygli mína þegar ég var að fara yfir fjárfestingaverkefnin frá 2025 til 2028 er að það er engar tölur inni fyrir gamla ríkið, færslu vatnahúsins
og ég er persónulega orðin mjög langa eftir því að auglýsingin fyrir Gamla ríkið fari í lofti. Það er búið að stoppa í kerfinu okkar núna í nokkra mánuði sem er mjög slæmt því að það hafa nokkrir áhugasamir aðilar uppgerð þessa hús gefið sér fram á bæjarskrifstofunni hjá okkur heima og löngu orðið tímabært að við förum að klára það verkefni. Ég sé að það er enga tölur inni heldur fyrir Faktorshúsið og Gömlu kirkjuna á Djúpavogi. Hvað var það Vatnihúsið, þá svona fylgdi það með í gögnum til okkar í byggðaráði að það staði til að selja það hús. Ég ætla svo sem ekkert að tjá mig það hér hvort að það sé góð eða slæm hugmynd en ég bind voni við að það verði unnið í samstarfi við heimastjórn á Seyðisfirði og nærsamfélagið þar. Það sem að þetta er hús sem á sér afar merkilega og sterka sögu og hefur mikla tengingu hjá bæjarbúum. Ég veit ekki alveg hvað við hefðum að Seyðisfirði ef við hefðum ekki gömlu húsin. Við erum ekki steypuhúsabær og þar að leiðandi hefur ferðaþjónusta og menning blómstra heima meðal annars af því þetta er mjög sérstök byggð og ég vil hvetja okkur allir hér til að vanda okkur við það ef að það verður niðurstaðan að selja Vatnihúsi og gera það í samræði og samtali við samfélagið heima. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir loki máls og ég ætla að beða að tilla sér ekki í sitt sveiti heldur að taka við stjórn fundarins sem forseti hyggst taka til máls. Ég býð þá Jónu Brynjarsdóttir að taka til máls. Takk fyrir frú forseti og aðri góðir fundamenn. Góða gagnleg hér. Mér langar að koma aðeins bæði til svar og inn í umfjöllun. Ég vil þakka starfsfólki sveitarfélagsins fyrir afar metnaðarfullu vinnu sem fyrr. Þetta er sífellt á hverju ári alveg óskaplega mikil vinna og tekur mikinn tíma og held að fólk átti sig enga vinna á því hvað þetta er mikil vinna en hvað þetta skiptir okkur miklu máli að þetta sé vel gert. Ég ætla aðeins að koma inn á sérstaklega atriði varða fjárfestingaráætlunina. Þröstur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi tala um fjárfestingaráætlunina og Safnahúsið. Og við erum bara sammála að vera ósammála það. Við viljum gjarna byggja Safnahúsið. Það er hins vegar að frétta í þessari 10 ára fjárfestingaráætlun að þegar að gert ráð fyrir uppbyggingu leikskóla á Suðursvæði, þá er verið að horfa til þess að þar verði 6 deilda leikskóli sem myndi þá losa leikskólan Tjarnaskóg eða Tjarnaland gamla. Þar eru 3 deildir og það er þá í raun og veru verið að horfa til þess að það húsnæði myndi geta hýst mögulega frístund og tónlistarskóla. Þess vegna eru þessi fjármunir inn á fjárfestingaráætlun, það er til þess að gera breytingar á því húsnæði sem þarf til þess að nýta það húsnæði. Þannig að tónlistarskólinn ætti að vera í raun og veru hægt að vinna það samhliða því að við fáum nýjan leikskóla á Suðursvæði. Helgi Hlynur var að gagnrýna litla aðkomu að til dæmis hönnun Seyðisfjarðarskóla. Við erum kannski ekki alveg sammála í þessu. Byggingarnefnd Seyðisfjarðarskóla sendi inn í öll fagráð frumhönnun til þess einmitt að fá upp þessa umræðu. Þetta var sent inn í fjölskylduráð, umhverfis- og framkvæmdaráð, byggðaráð og inn í ungmennaráð og heimastjórn á Seyðisfirði. Tilgangurinn var sjálfsögð að fá upp á yfirborðið þessa vangaveltur. Og þessa vangaveltur sem hafa komið upp skólan einmitt eins og Helgi Hlynur kemur réttilega inn á, að fara að byggja mötuneyti og sal eða ætlum að nýta okkur það áfram með Herðubreið. Á þessu eru að sjálfsögðu 2 hliðar. Annars vegar það krafa skóla samfélagsins að öll þjónustofu börnin eigi sér staðinn á sömu byggingar. Það er krafan og þau vilja gjarnan hafa allt í sama húsnæði. Upp hafa komið þær hugmyndir að hægt var að tengja skólan við Herðubreið með gangi og þau rök fyrir því eru að fermetr í byggingu er bara fermetr í byggingu, hvað sem hann í sal fyrir börninu ekki. Þannig ef við gerum sal þá kostar það líka peningar sem færi þá annars í fermetra sem væri inn í skólanum. Ég ætla hins vegar hér og ég mun vísa til því síðar og eftir í máli mínu að vísa því til umræðu á íbúafundi sem að verður 25. nóvember. Þar verður skólinn kynntur og ég vona að íbúar mæti og við getum rætt það af einhverju alvöru. Rök fyrir því af hverju hlutirnir að svona eða hinsegin við ákvörðun Seyðisfjarðarskóla. Það er þannig í byggingarnefndinni einmitt búið að ræða mikið þetta.
að það þurfi að vera hægt að snúa sig við og færa rök fyrir máli sínu. Af hverju er þetta 100 nemendur? Af hverju er þetta ekki svona margir eða hinsegin eitthvað? Þannig að ég vonast til þess að mögulega gætu við náða að koma frá okkur upplýsingum hvaða forsendur liggja fyrir þessa ákvörðun á milli umræðuna núna, milli fyrri og seinni umræðu í fjárhagsáætlun. Það væri afskaplega gott af því þetta gagn er sannarlega verið að vinna og það er bara núna þegar ég hugsa út að það hefði við þurft að vinna það betur að láta að fylgja með í gögnunum. Ég held að fylgdi nú ekki gögnunum með til umhverfis- og framkvæmdaraðila. En sannarlega ætlum við að færa rök fyrir því af hverju Seyðisfjarðarskóli er svona ekki hinsegin. Síðan er varðandi gamla ríkið, ég veit ekki hvað hefur tafið þá vinnu, ég er nú vongóð að það fari í auglýsingu sem fyrst. Og Hildur Þórisdóttir talaði einnig vatnihúsið og í því samhengi langar með að ræða, það er fjöldi húsa á Seyðisfirði sem við þurfum bara að ræða og þá ætlum ég aftur að vísa hérna í fund með heimastjórn 25. nóvember og hvetja íbúa til að mæta. Við sem sveitafélag er mikill innviðaskuld og við erum að reyna rétt af kútin. Það kostar okkur að eiga öll húsnæði. Það kostar okkur að eiga húsnæði þar sem við erum ekki að nýta fermetrana. Við erum algjörlega til samtals öllum það að eiga þau hús sem við sannarlega teljum að sé skynsamlegt að við eigum. Á Seyðisfirði eigum við bara talsvert mikið af húsnæði. Og þegar við erum búin að byggja nýjan skóla þá stöndum við uppi með það þarf að flytja og laga vatnihúsið. Við erum búin að fá 190 milljónir í það. Ég hugsa mig áætla að lágmarki 150 milljónir í það hús. Ég skjóta hérna út í bláan. Við stöndum uppi með gamla skólan. Við erum ekki búin að koma gamla ríkinu í sölu. Þú veist, hvað vill samfélagið eiga og hvað vill samfélagið ekki eiga. Þetta kom skýrt fram á íbúafund á Djúpavogi. Þar sem að það hafði verið óskað eftir því að kaupa faktorshús og það var alveg ljóst að íbúar á Djúpavogi hefði engan áhuga því að selja faktorshús. Þannig að heimastjórn á Djúpavogi hefur lagt það til að þar verið gerðið langtíma leigusamningur. Gamla kirkjan á Djúpavogi, það eru einhver hollvinasamtök sem ætluðu að fara að dusta ríki á starfsemi sinni og mögulega komið hugmyndir og rekstur. Það er bara frábært. Það er rosalega flókið þegar við vitum að við þurfum að vera að byggja upp okkar innviði. Það er flókið að forgangsraða fjármunum í að laga og eiga hús sem að hafa ekki tilgang fyrir núverandi starfsemi sveitafélagsins. Það er erfitt að rökstyðja það. Það er erfitt að rökstyðja það að við ætlum að setja peninga í faktorshúsi en ekki í byggingu viðbyggingu við leikskólann á Djúpavogi. En ef við ætlum að gera það, þá skulum við hafa rök og skynsemi á bakvið og auðvitað er ákveðin rök fyrir því að samfélagi sé algjörlega andsnúði. Það er ákveðin rök. En þetta er samtal sem við þurfum bara að eiga og vera tilbúin í og auðvitað væri gott ef við getum verið þverpólitískt sammála í því, það er ekkert endilega víst við verðum það samt. En ég allavega hvet íbúa Seyðisfjarðar að mæta á íbúafundinn þar, það var bara mjög frískandi og góði fundurinn á Djúpavogi þar sem þessi mál voru rædd og alveg ljóst hvað fólk vildi í þeim málum. Varðandi aðra framkvæmdir hef ég svo sem ekki fram að fara núna en ég kem það bara aftur. Takk fyrir. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir það. Næstur í pontu er Ívar Karl Hafleðsson, sveitarstjórnarfulltrúi Þórsvells. Frú forseta funda fólk. Það er nú gaman að kannski teka undir með þresti ef maður hafði smá áhyggjur af því að fjárhagsáætlun fengi enga umfjöllun því að það er kannski það stærsta sem við gerum og varðandi pólitík í þessu held ég að aðkoma okkar að hverju einasta máli hverju einasta lið sé töluverð. Það getur verið það við viljum en menn þurfa þá klálega að setja sér inn í mál og lesa yfir þetta bæði í nefndum og ráðum. En ég held að kannski svona fyrir mér er þetta aldrei jákvætt því ég held að það sjá það flest er að sveitarfélagi stefnir í góð átt, framleiðan okkar er að fara upp. Það hefur verið þung ár út af verðbólgu eins og hjá flestu öðrum, bæði fyrirtækjum, einstaklingum og líka á sveitarfélögum og ríki. Þetta er sem betur fyrir að fara að sjá koma niður, en kannski svona það er mikið við þessu bara að sveitarfélagið sem slíkt er farið að búa bara til meiri peninga. Framleiðin er aukast og við erum að komast á þann stað í framleið úr alhlutanum sem ég held að við viljum sjá okkur í kringu 10%. Það væri bara mjög heilbrigt. Og þannig að ég held að svona hvað sem er, mér er svona, við höfum oft erfiðari samtölu fjárhagsstöðu sveitarfélagsins en í ár. Það lýsir bara að við séum á réttri leið. Það er kannski, það er framkvæmdir og þá rekstrarniðurstu og annað, en það er nú þannig að framkvæmdir alhluta eru 1300 milljónir áætlaðar 25 held ég. Það sem skekkir dálítið er að
við erum með framkvæmdir og oflóðavarnir þar sem við berum ekki nema hluta kostnaðar. Þannig að nettó er þetta 500 í ár milljónir og 550 á næsta ári sem fara í hreina framkvæmdir í A-hluta. Í B-hlutanum er þetta rúmlega milljarður á næstu 4 árum á hverju ári. Og þegar við talum að fjárhagsstaðan okkur sé erfið og annað, þá held ég verið að benda á það að þegar við vorum að sameinast hér í Múlaþingi þá reiknum menn að fjárfestingar á B-hluta verði til samtals 600 milljónir. Það var það plan sem við lögðum upp með. Og ég held að við getum átt okkur því að við værim hér fjárfesti fyrir 60 milljónir á B-hluta, þá væri rekstrarinn okkar heldur fín, sko. En þar komum við kannski á pólitíkinni. Það var tekið svo pólitíksa ákvörðun þessi meirihluta. Við vildum reyna að vinna á þessari stóru, þessu miklu innviðaskuld sem sveitarfélögin báru. Vildum við geta byggt upp innviðina, vildum við geta bætt þjónustuna og okkur er að takast hægt og rólega, þó þetta séu þetta langhlaup og verkefni eru töluvert stór. En það er samt alltaf eins og fólkarsöfum fjármann er kannski það sem er alltaf erfitt hjá okkur. Hér var rætt faktasúsið. Ef við ætlum að eiga það á rekstri áfram, þá þarf að koma því fyrir í fjárhagsáætlun. Það er bara verkefni umhverfis- og auðlindanefndar. Það þýðir að samþykkja 10 ára fjárhagsáætlun og snúa sér við og gagnrýna það faktasúsið sé ekki á henni. Menn þurfa bara að beita sig fyrir því í nefndinni að koma henni þar inn. Og þá þarf klárlega að taka þessa peninga einhvers annars staðar frá. Af því það er ljóst að ef við ætlum að gera langtíma leigusamning, þá þurfum við sem húseigandi að koma húsinu í standa sem hægt að leiga. En Jóna kom ágætlega inn á, sveitarstjórnarfundur Jóna Brynjarsdóttir kom ágætlega inn á varðandi byggingarnefndir og annað. Varðandi stærri framkvæmdir hefur það verið þannig síðustu ár, menn hafa stofnað þverpólitískar byggingarnefndir sem koma að þessu og vinna þetta og það á að vera þessi pólitíska aðkoma. Ég er kannski ekki endilega þar að við eigum hvert og eitt að vera með puttar í öllum málum. Við hefum líka treysta bæði undirnefndum og svona byggingarnefndum og öðru sem við stofnum að vinna að málum. Og ég held að að það sé svona mun réttara leið heldur að það sé einhvers konar pólitískt verið að keppast um það hvað er gert og hvað er ekki gert. En annars bara fagna þessu umræðu og það er alveg rétt sem hefur komið fram og þetta er mér finnst langt mikilvægasta vinna sem við vinnum á hverju ári. Bæði nefndum og svo í byggðarráði þetta snýst þetta nánast 2 mánuðir. Og ég get alveg tekið undir með sveitarstjórnar Helgahlín að stundum finnst mér athygli falla á eitthvað sem skiptir minna máli. En það er töluvert mikið að koma sér inn í fjárhagsáætlunargerð. Þetta er mikið af skjölum, mikið af reikningum, mikið verkefni. Þetta er bara verkefni sem við tókum að okkur fyrir samfélagið og er að vinna þessum málum. Og ég held að við megum bara að þakka bæði starfsmönnum og sviðsstjórum og okkur að við erum búin að samræða nokkur sveitarfélög, búin að koma fjárhagsáætlun í þannig stað að við erum farin að ná einhvern utan rekstur þessas sveitarfélags sem heild og stefnum finnst mér að vera komin ágætis stað. Við hafa töluvert aldrei í jöfnunarsjóð. Framlög í jöfnunarsjóði eru áætluð í ár 2,7 milljarðar, rúmið 2,8 á næsta ári og hér er mikið talað um að við séum upp á jöfnunarsjóð komin. Það er svo sem ekkert óeðlilegt því að jöfnunarsjóður er hér, þegar við tókum yfir sveitarverkefni grunnskóla, þá var þetta okkar sem átt að fylgja með. Nú er það þannig að framlag jöfnunarsjóðs er samsett úr nokkrum atriðum. Svona gróft er þetta, stærstu bitnir eru 500 milljónir málefni fatlaðra, svo eru það málefni grunnskóla svona milljarður og svo eru svona annað sem kemur inn í þetta í viðbót. Rekstrarkostnaður grunnskóla er náttúrulega miklu hærri. Rekstrarkostnaður grunnskóla í Múlaþingi er sennilega 2,5 milljarður, bara grunnskóla, sem er þá bara á pari við heildarframlag jöfnunarsjóði. Og þetta er kannski eitthvað sem við höfum sem sveitarfélög bent mikið á að við séum dálítið, eins og oft þegar verkefni eru færð til okkar, var fjármagnuð. Og þess vegna bárum við mikla vonum til þess að í nýjum reglum greiðslur jöfnunarsjóðs ætti að jafna þetta aðeins og sérstaklega sveitarfélög eins og Múlaþing sem er stórt, dreifbýlt fjölkjarna myndi fá þá meiri hlutdeild í greiðslum jöfnunarsjóðs til að standa þeim aukna kostnaði sem því fylgir að vera stórt sveitarfélag með marga kjarna, margar rekstrareiningar. Því ég held að við viljum líka sjá okkur við reynum að halda í starfsemi á þessum stöðum. Okkur finnst það nauðsynlegt, ég held að við viljum ekki kannski fækka stofnunum endalaust. En þetta er bara stopp. Þetta er svona eitt af þessum stóru málum sem hafa verið stopp núna og ekki náðu að klára. Og ég bið bara vonum því eftir næstu kosningar að þá verði þá vilji hjá nýju ríkisstjórn til þess að klára þessi mál eins og jöfnunarsjóðsfrumvarpið sem getur skipt okkur gríðarlegu máli. Takk.
Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafleifsson lokið málsinu. Næstur í pontu Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og aðrir fundarmenn. Já, það má taka undir margt sem hefur verið hér sagt og langaði mig að byrja kannski á að spyrja sko ef að ég til dæmis samþykki þessa bókun sem liggur fyrir fundinum, ég þá að samþykja allt sem stendur í öllum fylgigögnum málsins? Nei, fylgigögnum málsins, vegna þess að hér hefur verið komið inn á eitt sem ég ætlaði að nefna. Það er svolítið erfitt að eitt af fylgigögnum málsins eru fjárfestingar 2025-2034 og þar er minnst að bæði Faktorshús og Gömlu kirkjuna og þar stendur selja húsið spurningamerki. Og hvað þýðir það ef ég er að leggja blessu mín yfir spurningun að selja húsið? Ég veit það ekki. Er maður þá að samþykkja það að selja húsið? Eða samþykkja það að leyfa meirihlutanum að ráða því? Eða ég veit það ekki. En svona heilt yfir þá ber þessi fjárhagsáætlun þess merki að við erum svona í stórum dráttum sammála stóru myndina í Múlaþingi framtíðina til næsta ára, sem er mjög gott því að það minnkar líkur á einhvers konar kúvendingu með manna og ef til vill meirihlutabreytingu milli kosninga. Eitt sem að mig langar hins vegar til þess að gagnrýna sem ég hef sagt áður og byrja nú eins og rispi plata vegna þess að þetta er svolítið eins og ekki Groundhog Day, þetta er svona Groundhog Year ár að við erum búin að segja þetta bara, mér líður eins og við erum búin að segja nákvæmlega þetta frá stofnun Múlaþings. Þetta er allt að koma, þetta er allt svona að þokast upp á við og sko ok, þetta er að mjakast í rétt átt og í þessu gildi nú að sígandi lukka best, þannig að sameiningaframlögin að fara dett út ef ég man rétt 2026. Ég reikna með að það sé gert ráð fyrir því áætlun, en til dæmis gert ráð fyrir breytingum á jöfnunarsjóði sem ég veit að svona ef að þessar breytingar á jöfnunarsjóði ná í gegn, þá sagði fjármálastjóri mér í samtali allavega að það kæmi Múlaþingi vel og það svona jafnaði út að missa sameiningaframlögin. Þannig ég spyr bara, gert ráð fyrir því í þessari áætlun? Svo finnst mér, svo ég fari nú með mína möntru sem ég segi stundum þannig að ég er ekki farið að tala um fasteignagjöld, heldur ég lengi kalla eftir því að í þessari fjárhagsáætlunargerð að þá séu haldi byggðarráð fundi með öðrum fagráðum því að það virðist bara ekki vera nein tenging á milli. Og í því samhengi langaði bara að segja eina dæmisögu eitt fjandans píanó sko. Tónlistarskólinn í Fellabæ óskar eftir því að fá að kaupa píanó til þess að geta verið áfram tónlistarskóli. Fjölskylduráð biður það til byggðarráðs og byggðarráðs strika bara út. Nei, taka það bara þá einhvers staðar annars þar. Ok, og hver er lendingin? Næsta ár kemur samanbeðni og skólastjórinn þarf að kaupa notað píanó fyrir 500.000 og samdi við manni sinn að fara að sækja það. Þetta er náttúrulega niðurlægjandi fyrir fagráð að vita því að undirmenn stofnana sem það er yfir þurfi að vinna hlutin og svona. Og varðandi svona hvað fjölskylduráð almennt er bara ekki með í ráðum og ekki tengt við neitt. Heyrðu, við fréttum það núna á síðasta fundi að það stæði mögulega til að breyta Tjarnalandi í tónskóla. Það var Hugrún Hjálmarsdóttir sem sagði okkur þá á fundi. Við erum fagráðið yfir þessum málaflokki. Og við spurðum hvaðan kemur þessi hugmynd og hver er þessi hugmynd eiginlega? Og hún gat ekki svarað því til en þetta hljómar óneitanlega svipað þegar hádegishöfða var ákveðið að loka honum. Að þetta komi frá einhverju toppum meirihlutanum og svo eigum við bara að segja já og amen. Og sko á þess að ég ætla að brjóta einhver trúna sem framkoma á fundurum en ég get orðað þannig að þeir sem hafa mest vita því hvað snýst
varðandi að gera nýja tónskóla, hvað þarf að vera í nýjum tónskóla, leist alveg afleitlega á þessa hugmynd. Alveg hörmulega. Og það án allra ýkna. Varðandi skóla á Seyðisfirði sem hann komið aðeins hérna inn á, ég get svona tekið einhverju leiti undir það sem Helgi Hlynur sagði, sveitarstjórnarfulltrúi og Helgi Hlynur, en ég get eins og ekki alveg tekið undir að mér finnst búið að vera rosalega gott samráð hvernig þetta var. Því að bygginganetti sem skipuð, þar var ekki fulltrúi minnihluta fyrir að loka metrunum eftir að við báðum það þegar við fórum að spyrja hér í þessari pontu hvað að frétta á þessu. Það gott samráð? Þegar minnihluti fær ekki svona að vita hvað stendur til. Nei, það ekki gott samráð. Og og þegar svo til allt var ákveðið þá fengum við að vita af því hvað var að gerast. Það ekki gott samráð. Já, þá ætla ég að láta máli mínu loknu. Einmitt. Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Bjarni Ingimarsson ætlar að koma til svara og eftir honum kemur Ívar Karl Hafliðason og svo Vilhjálmur Jónsson. Já, forseti og gott fundarfólk. Ég ætla nú ekki að bregðast við öllum. Þannig að sumt að þessu þannig að pólitíkin þarf að skjóta svona svolítið hver og annan. Ég ætla að reyna að blanda mér ekki í það. En við erum náttúrulega ekki að afgreiða fjárhagsáætlunina hér. Heldur verið að vísa henni áfram til síðari umræðu. Út af þessari spurningu sem kom fram hjá sveitarstjórnarfulltrúa Eyþórs Stefánssonar. Þannig að þetta mál í vinnslu. En varðandi spurninguna sem snýrist að jöfnunarsjóðnum og hvort að hort væri tekið tillit til þessara breytinga sem voru áformuð, þá svarið nei. Það ekki, en það alveg ljóst að gangi þau í gegn, þá vinnur það ekki gegn okkur. Það skilar í rauninni ágætri bættri ákomi. Við gerum hins vegar ráð fyrir því að framlögin muni minnka bara í samræmi við það að jöfnunarsjóðs eða sameiningaframlögin þau falla út. Það bara þannig. En svo líka bara svo því sé til haga haldið að þá jöfnunarsjóðurinn í rauninni að hluta eins og bara hvernig verður hann til á sínum tíma. Jú, sveitarfélögin taka á sig verkefni frá ríkinu og þá eru greiddar, verða þarna ákveðnar breytingar og greiðsluflæði til sveitarfélagana rennur í gegnum jöfnunarsjóð. Ég veit ekki hvort þið munið það en á sínum tíma var það þannig að það voru hér ákveðnir skattar á fasteignir sem runnu beint til sveitarfélagana sem voru síðan aflagðir og þannig að þetta eru tekið beint til ríkisins. Á móti komu framlög í gegnum jöfnunarsjóð til sveitarfélagana. Þannig að þetta ekki bara svona eitthvað sem puttin reikinn upp í lofti og þetta bara svona eitthvað sem rennur til sveitarfélaga og vegna þess að þau eru eitthvað sérstaklega veika eða þannig. Þetta hlutfall, ef við horfum á hlutfall vægis jöfnunarsjóð, þá vægi jöfnunarsjóðs í tekjum sveitarfélagana nokkuð hátt meðal annars vegna þessa að þarna verið að greiða framlög sem annars hefur verið greitt beint til sveitarfélagana en ekki gegnum ríkið. En ég bara ítreka það sem hefur kom fram í mín erindi, ég tel að við séum á réttri leið og við séum ágætlega auðvitað gætum alveg hugsa okkur að vera minna skuldsett en ef við horfum á þessi viðmið þá svona vara ég við þessari umræðu vera að tala okkur að við séum nánast á horriminni út af skuldsetningu. Það er bara langt þar frá. Langt þar frá. Ekki meira sinni. Takk. Bjarni Ingimarsson, sveitarstjóri, hefur lokið máli sínu. Ívar Karl Hafliðason, sveitarstjórnarfulltrúi, og gjörðu svo vel. Frú forseti, hann að funda fólk. Stundum eru skammað að vera með litla pólitík og stundum eru skammað að vera með mikla greinilega. Ég vil kannski svara hans Eyþóri Stefánssoni. Ég held að sé það sem við höfum rætt mikið inn í byggðarráði það að sveitarfélag á töluvert af fermetrum húsnæði.
þegar við förum í framkvæmdir þá erum við ofta að byggja og leysa hólf við eldra húsnæði og þá er svona spurning hvað við gerum við eldra húsnæði, seljum við það, eigum við það og svona kannski það sem við getum alltaf ekki gert bæði sko. Mér finnst sérstaklega erum að tala kannski þessi svona hús sem við höfum ekki beint þörf fyrir. Men annarkvort þurfum við að koma í þá einhverju notkun og standa og koma, ef við höfum þörf fyrir það og reynum að koma í notkun. Það auðvitað hugmyndin með gamla Tjarnarland og þetta ekki nýtt eða gamalt. Þetta hugmynd sem ábyggilega marga árangum, kemur frá Fljótsdalshéraði. Af því að þær hugmyndir sem voru með að byggja ofan á grunnskólanum eru bara tífalt kostnaði meira heldur við erum að tala hérna sko. Það kannski í stóra hlutin af sko. Og það bara spurningin sko, þegar að það kemur að því verkefni hvort menn væri ekki sáttar við að vera þá allan búin að nota þetta húsnæði í kannski, ég veit það ekki, 3-8 ár sem tónlistarskóla. Það gerir þá líka, það losar þó ákveðna kennslustofur í grunnskólum Egilsstöðum sem hefur alveg stundum verið orðinn dálítið þröngur þó það gangi við aðeins svona í bylgjum eftir stærra árganga. Og þetta bara svona ákveðin sveigleiki sem við erum að gera til þess að reyna að nýta þá fjárfestingu sem við eigum og ekki bara horfa til þess að fara í nýja fjárfestingar. En svona að því við vorum að tala svona þessum hús og annað sko, í mínum huga bara þrennt í stöðunni. Ef við ætlum að eiga þessi hús, þá þurfum við að gera þannig þau að þau séu okkur til sóma. Setja þau í að peninga á áætlun, eins og við ræddum hérna. Það sem var auðvitað gert í mörgum gömlum sveitunum, þau stóðu bara og dröbbuðust niður, stóðu tóm. Við getum talað faktorshús, við getum talað kirkjuna, við getum talað mörg af þessum húsum. Það bara ekki eitthvað sem ég til í að standa í. Ég frekar þá bara rífa það sko. Það bara niðurlæti fyrir okkur, sjá, ekki kannski rífa gömlu, það má ekki alveg missa ykkur, en það bara, við getum ekki látið þau drabbast niður. Það annarkvort ætlum við að koma sjálf í það stand, að þessi sóma að koma í þessi einhver starfsemi, sem við teljum vera hluta af starfsemi sem sveitarfélag ætti að taka þátt í. Þriðjumörgin þetta bara að selja þau. Og leyfa bara einhverjum öðrum að gera. Ég veit að það ákveðin hræðsla við það getur verið þannig að menn hafa sjást einhver dæmi að gangi illa, við höfum líka hætti ekki dæmi að gangi vel. Og þetta kannski þetta dilemmað í þessu og þess vegna segi ég bara aftur, ef menn ætla að fara í það sem alveg heyrst það að menn vilja eiga þessi hús, það sé betra sveitarfélag eiga þau og þá þurfum við líka þá sem húseigendur að bera ábyrgð á því að þau séu okkur til sóma. Sem þýðir að við þurfum að setja peninga og það þá bara verkefni sem býður þeirra sem sita hér umhverfisframkvæmdaráði að forgangsraða það þannig að það verði. Því að það alveg ljóst að ástæðu fyrir þessum spurningum sem Eyþór minntist á inn í fjárhagsárinu 25 það að þessi mál eru hvergi. Ef að það ekki peningur í þessu hús, þá hugmyndir að selja það. Eða við hefum getað skrifað þarna, láta það drabbast niður í 15 ár, eða skiljust. Þannig að þetta bara málið og ég held að ég skil alveg að það svona ákveðin kurvum þetta, en það það sem liggur okkur en að nýta peningana og nýta húsnæði. Af því að með hverju nýju, bara eins og við vitum þannig, við höfum rætt að töluvert í biðraði varðandi nýja grunnskóla. Þegar nýjur grunnskóli kominn þá verður ákveðin svona svigrúm til þess að gera kannski ákveðnar breytingar. Við sjáum kannski ekki endilega fyrir okkur hvað rétt eftir því og það verður auðvitað unnið bara bæði með heimastjórn og öðrum og í fagnættunum. Og ég held að við getum alveg sammála það að þegar nýjur grunnskóli segist verið komin að það verður dálítið gaman að geta svona endurskipulagt dálítið hvað við viljum gera og hvaða húsnæði við teljum þurfa og eiga og annað. Af því að það hefur líka, ég held að kannski það sem ég leiðilegast í umræðinu faktorshúsi það að eftir að það staðið tómt í 30 ár. Ég talaði gamla Djúpavogsmann í gær, íbúa Djúpavogi og hann taldi þetta að vera svona 30 ár sem eitthvað var í faktorshúsi. Og þetta tómt í takmarkinu nokkurnir 30 ár. Við fengum að okkur samstæðala eftir að auðlýst mikið í heimastjórn, talaði við alls konar fólk, kom hérna inn aðili sem vildi fá að gera eitthvað og á svona 6 mánuðum komið núna þarna starfsemi sem með fólki borgar hérna útsvar og auðgar menningarlið á Djúpavogi, stendur fyrir alls konar viðburðum og ég meina það lítur að vera stóru plúsi sko. Því að tómt hús skilar ekki neinu. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu, Vilhjálmur Jónsson hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Já, forseti og fundarmenn, kannski að byrja á því að bara árétta það sem að Björn nefndi með jöfnunarsjóðin sem ég held að skipti svolítið máli að hafa í huga. Jöfnunarsjóðin ekki eitthvað alveg sér fyrirbæri, þetta hluti af heildartekjumyndun sveitarfélagana og ríkið ræður henni í raun og veru í gegnum hámarksútsvar með jöfnunarsjóðunum og svo auðvitað aðra tekjur sveitarfélagana sem eru auðvitað markaði bæði þá í gjaldskrá og þeim heimildum sem eru þar, þannig að
þessi umgjörð, hún verður ekkit rofin með því að taka jöfnunarsjóðinn úr sambandi og þess vegna kannski ástæðulaust að vera hafa sérstakar ágjörð því að með sé eitthvað háðir honum, því þetta náttúrulega sjóður sem fyrst og fremst hugsaður til þess að jafna aðstöðu mun sveitafélagana til að veita íbúunum þjónustu. Síðan kannski aðeins út af gömlu húsunum, sko, þetta náttúrulega bara búin að vera mjög góð umræða og verður örugglega áfram og ég held að þetta er auðvitað alltaf misjant eftir byggðarlögun og hvernig þessu málum háttað, sko, en þetta hefur auðvitað verið og menn hafa gert sig grein fyrir vaxandi þýðingu þess að standa vörð þennan húsaarf sem við getum kallað til dæmis á Djúpavogi og Seyðisfirði og víðar. Að þetta er auðvitað bæði hefur menningarlegt gildi, en þá auðvitað kemur að hinu sem Ívar var að nefna, það þarf að reka þetta. Og sveitafélagið þarf auðvitað að reka þá það húsnæði með einhverjum sóma sem að menn taka að sér að eiga, og það auðvitað skiptir máli að sveitafélagin komi að því þar sem þau hafa not fyrir þessi hús. Það hefur verið nefnt líka, sko, að pólitíkin sé lítið viðkomandi fjárhagsáætlun, og ég er ekki alveg sammála þessu, sko, vegna sem við höfum meirihlutasamning og það auðvitað verið að fjármagna þessi stefnumál sveitafélagsins, sum eldri heldur en úr núverandi málefnasamningi og önnur nýrri, og fjárhagsáætlunin er að styðja við þetta, og sem betur fer þá erum við með öfluga fjármunamyndu þó við séum með slaka rekstrarniðurstöðu úr A-hlutanum eða svona síðri heldur en vildum hafa, þá er býsna sterk fjármunamyndun enga síður í A-hlutanum. Það skiptir auðvitað mjög miklu máli til þess að byggja upp þessa þjónustu innviði í A-hlutanum og sem auðvitað reynir meir á og við, svo maður nefnir nú þetta bréf eftirlitsnefndarinnar og þessi viðmið sem eftirlitsnefndin hefur sett sér, og þá má auðvitað segja að sömu leyti væri það skynsamlegra að færa þetta hlutverk eftirlitsnefndarinn inn á A-hlutan og beina sjónum að honum frekar heldur en B-hlutan, þar sem eru þessi fyrirtæki sveitafélagana sem eru í annars konar rekstri en A-hlutin skiptir svo miklu máli gagnvart þessari beinu þjónustu við íbúana. Þannig að það má alveg taka undir þetta, þó að eftirlitsnefndin sé að fara á svig við reglurnar, að fókusin ætti kannski svolítið að vera þar. En og síðan kannski bara árétta þetta, þessi mikla fjármuna myndun í rekstrinu hjá okkur er að standa undir þessari innviðauppbyggingu og þar með að vinna niður líka þessa innviðaskuld og þetta gefa möguleika á að bregðast við til framtíðar og svona bara af því ég nefndi áðan málefnasamningin, sko, að það segir eitthvað í honum menn ætla að standa vörð gömluhúsi, bara svo það sé komið fram, hvort sem menn ætla að eiga þau eða hvernig því er fyrirkomið, það skiptir þetta máli að gera það með einhvern sóma. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur lagt máls, Eyþór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi og skættur að taka þetta máls. Já, frú forseti og góðu fundamenn. Sko, vangaveltur mínar áðan í pontu voru ekki, eða áttu allavega ekki að vera þess eðlis að mér finnist ekki mega að ræða það hvort að gömlum húsum sé fundið nýtt notagildi eða þau mögulega seldi eða ekki. Ég var meira að velta fyrir mér þegar er sett spurningamerki við eitthvað í fjárfestingaráætlun, hvort er maður þá að samþykkja að selja það eða ekki. Og það bara á eftir að útfæra það og það er þá bara alveg eðlilegt. En það lítur á mig að velta því fyrir sér hvað það er sem maður er að samþykkja ef maður samþykkir áætlunina. Varðandi sko tónlistskólann bregst aðeins við því sem að sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason sagði hérna. Sko eins og ég, sko nú kann ég nú ekki langa sögu tónlistaskóla hérna á Egilsstöðum, en hann hefur verið í hálfgerðum hrakningum með húsnæði bara svona frá því hann var til og þurfti að hírast í kjöllurum hér og hvar og þegar maður talar við skólastjóran þá er eins og ég skilði það í það minnsta fyrir að fara alveg gríðarlegri þolinmæði fyrir því hver lausnin verði svo framalega sem hún verði ekki tímabundin
að sé þá eitthvað loka mark þar sem þetta verði gert vel og í augnablikinu mér það til efs að Tjarnaland sé rétti staðinu fyrir þetta, en það má vel vera að það sé hægt að útfæra það á og má velta því fyrir sér, það bara gáfulegt, en það sem ég var að gagnrýna hins vegar var að fjölskylduráð vissi ekkert af þessum pælingum sem að var náttúrulega það sem ég gleymdi að segja áðan, sem að náttúrulega vatn á millu minna skoðunar að það er að leggja fjölskylduráð niður, því að við erum hvað sem ekkert höfð með í ráðum, þeir eru verið að taka stærstu ákvarðanirnar í okkar málflokki. En svo ein spurning sem ég gleymdi að nefna sem ég ætlaði að segja áðan. Nú það svo að þar sem sannarlega bráðavandi í leikskólamálum í Múlaþingi, sem ekki á Egilsstöðum, allavega samkvæmt lýðfræðitölum, það á Djúpavogi. Og þar við búin að sækja umsókn í fiskeldissjóð fyrir því að stækka leikskólan. Og ég ætla að spyrja, ég veit ekki alveg að hverjum ég á að beina fyrirspurninni, þetta vil bara forseti eða sveitarstjóra eftir því hvor vill svara. Hvað ætlum við að gera ef að þetta fjármagn fæst ekki úr fiskeldissjóði? Erum við þá með svigrúm á áætlun til þess að stökkva þá þar inn? Eða viljum við kannski ekki láta fiskeldissjóð vita því hvort við ætlum að stökkva inn eða þeir hafna okkur? Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Næsti pontu Hildur Þórisdóttir. Forseti og ágætu fundarmenn, bara mjög fín umræða hérna fjárhagsáætlunina og það ákvarðanir sem að liggja fyrir sveitarstjórn að taka næstu misseri. Það einn punktur sem ég gleymdi að nefna áðan sem mjög mikilvægur fyrir öll sveitarfélög landsins og ekki síst okkar. Það var komið inn á annan punkt á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga og þetta varðar afnám virðisaukaskatts af innviðaframkvæmdum. Nú erum við búin að vera að ræða hér byggingu grunnskóla á Seyðisfirði, byggingu leikskóla á Suðursvæði á Egilsstöðum, stækkun leikskóla á Djúpavogi og mig langar að hvetja ykkur all hér og ekki síst þá ágættu sveitarstjórnarmenn sem nú eru í framboði til alþingiskosninga að taka þetta mál upp og berjast fyrir því af því að þetta afnám á virðisaukaskatti á öllum Norðurlöndunum nema á Íslandi sem ótrúlega furðulegt þegar maður hugsa til þess hve fjárhagsstaða sveitarfélaga hér á landi þröng. Takk fyrir. Takk fyrir það. Ég ætla að biðja Anna forseti að doka við þar sem forseti hyggst taka til máls. Við þá sveitarstjórnarfulltrúa Jónu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Takk fyrir, frú forseti og annað gott fundarfólk. Jæja, þá fóru leikarnir aðeins að hitna. Höfum það í huga að 10 ára fjárfestingaráætlun sveitarfélagsins ekki eitthvað skylduplagg. Það vinnuskjal sem við bjuggum til sjálf. Við erum með 3 ára áætlun sem það plan sem við raunverulega þurfum að samþykja og erum að samþykja. Hitt til þess að hjálpa okkur að sjá stóru myndina. Og þegar að sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson ætlar að básúna sig alveg ægilega hátt yfir því að það hafi ekki verið haft samband við fjölskylduráð, þá ætla ég að benda á það að það stendur ekkert það hvað verði gert. Það stendur bara 50 milljónir á ákveðnum árum. Það lækkaði framlag í tannlæknaskóla úr ákveðinni fjárhæð í ákveðna fjárhæð. Vangavelturnar voru hvort að það væri þá hægt að skoða þann möguleika að nýta Tjarnaland. Nú, það hins vegar gert ráð fyrir 10 ára fjárfestingaráætlun fyrir 6 deilda leikskóla og þá náttúrulega eðlilega hljóta þessar spurningar að koma upp og það bara fínt að við hér á sveitarstjórnarfundi fabulerum þessa hluti áður en það farið í hönnun og útfærslu og ákveða hvernig á að flytja og annað. Það ástæða fyrir að við erum að fjalla 10 ára fjárfestingaráætlunina. Hún nákvæmlega lögð hér fram til sveitarstjórnar til að fabulera þessa hluti, til að ná því upp á yfirborði hvað það sem við þurfum að adressera það og hvernig væri skynsamlegt að adressera það. Og það bara gott að fá þessar ábendingar og við þurfum bara að reyna að vinna með það. Það má alveg vel vera að Tjarnaland hendi bara ekki neitt sem tónlistarskóli, en það stendur heldur ekki 10 ára fjárfestingaráætlun. Það var bara að lækka framlagið í tónlistarskólan og auðvitað það þannig að fáist ekki fjármunir úr fiskeldissjóð til uppbyggingar stækkunar leikskólans á Djúpavogi, þá verður það bara að skoða þá og þegar.
Og ég vil bara minna hér á að á þessu ári höfum við margsinnis endurskoðað okkar fjárfestingaráætlun í takt við það sem nauðsynlegt var. Til dæmis þurfti að fara í framkvæmdir við Fellaskóla og það þurfti að fara í framkvæmdir við skólann á Djúpavogi. Og við gerðum það þverpólitískt með glöðgeði til að reyna að standa okkur vel af því að auðvitað viljum við hugsa vel börnin okkar og búa þeim góðar leikskóla og skóladeildir. Það bara þannig. Það okkar fyrsta forgangsmál og þess vegna líka einmitt til umræðu sal á gömlum húsum af því við erum að byggja upp húsnæði fyrir börnin okkar. Þannig að þetta bara, ég bara fagna þessari umræðu hér og hvet bara fjölskyldur til þess að velta því fyrir sér, hvernig þau sjá fyrir sér framtíðarskipan. Það var heldur svo sem ekki búið að leggja eitthvað sérstaklega fram í fjölskyldur hvort að leikskóla á Suðursvæði ætti að vera 3, 4 eða 6 deilda leikskóli. Þannig bara í fjárhagsáætlun gert ráð fyrir 6 deilda leikskóla. Það 1200 fermetrar sem svipað og Skógaland í dag. Þannig að hvort það var eitthvað fleira sem ég ætla að koma. Ég bara fagna því sem að Hildur Þórsdóttir kom hérna inn á og tek það til mín og við þurfum að halda á lofti ekki bara við frambjóðendur, heldur líka bara halda þau lofti að við þurfum að fá afnáma virðisaukaskattaframkvæmdum. Það myndi bara skipta okkur gríðarlega miklu máli. Það sem myndi skipta okkur líka miklu máli að ég veit að núverandi umhverfisráðherra var tilbúin að skoða það að afnema framlag sveitarfélaga við ofanflóðavarnir. Okkur myndi bara algjörlega munum það. Ég veit að Fjarðabyggð reiknar sínar fjárfestingaráætlanir öðruvísi og þeir gera ekki ráð fyrir sínum fjárútlátum í fjárfestingaráætlun. Einhver fræði sem að við Gulli fjármálastjóri höfum ekki alveg búin að setja okkur inn í. En það munar algjörlega 50-70 eða eins og tímabili var hér 120 milljónir í framkvæmdi við slíkt. Síðan þetta þannig að við erum alltaf að vona að við fáum tekjur af meiri tekjur sem að tala nú beint inn í stefnu Miðflokksins hérna og minnsta minnihlutans. Við viljum fá tekjur af orkumannvirkjunum okkar og það bara sífellt baráttumál. Okkur myndir svo sannarlega munum það því það okkur ekki keppikefli að vera hér á spena jöfnunarsjóðs endalaust. Auðvitað væri bara heppilegast og við fengjum bara tekjur og fiskeldissjóð, tekjur af orkumannvirkjum, afnema virðisaukaskattina framkvæmdum. Þá held ég að við Múlaþingi værum bara á býsna góðri grein og þyrftum ekki eins mikið framlag á jöfnunarsjóð og við myndum bara fagna því. Takk fyrir. Takk fyrir það. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir. Mælendaskrá enn opin undir lið númer 1, sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson, gjörðu svo vel. Forseti, bara örstutt nokkur atriði, grunnskólinn, Seyðisfirði, vissulega var þessi útboðs plaggið frumhönnun lögð fram til kynningar í Bifröst. Það alveg rétt. En það sem að ég er aðalega að hugsa aðkoma pólitíkurinnar á frumstigi þegar áðurinn búið að ákveða. Við erum búin að ræða hér oft leikskólann í Fellabæ og lærdóminn sem við áttum að draga af því ferli. Og allt ferlið frá því að ákvarðanir voru teknar í því máli voru skaðaminkandi úrræði. Allan tíman var það bara skaðamingun. Ég satt í byggingarnefnd leikskólans. Það var alltaf sömu svörin. Já, þetta ekki gott, en þú átt að sjá þetta fyrst. Það var alltaf búið að milda og svona laga og svo þetta vonandi alveg frábær leikskóli og allt það, Ég ekki að segja það. En hann til dæmis frumforsendunar í honum voru þannig, ef ég skildi rétt, að öll rýmin myndu þola stækkun deild. En svo hann hannaði þannig að það kemur aldrei til greina að stækka deild. Þannig að, það eru þessi fyrstu skref sem þau þurfa að vera svo vönduð til þess að það verði vandað í lokin. Ég var ekki að gagnrýna það að við fengjum tekjur úr jöfnunarsjóði. Við eigum að fá tekjur úr jöfnunarsjóði. Það alls ekki það sem ég að segja. En við fáum 4. hæstu greiðslundan á landinu. Bara Akureyri, Reykjavík og Reykjanesbær sem fær meira út í jöfnunarsjóði heldur en Múlaþing.
Það væri betra ef að tekjugrunnurinn okkar væri þannig að við þyrftum ekki alveg svona mikla greiðslur úr jöfnunarsjóði. Af því sögðu þá eru þetta er algjörlega sanngjarnt. Þetta er ekki ósanngjarnt að við séum að fá þetta. Ég er ekki meinað að þannig. Það má vel vera að ég hef tekið of sterkt í árina, Björn, og sagt að hangandi horriminni, sko. Það var kannski ekki beinlínis það sem ég meinti, heldur það er ekkert svigrúm. Ég meina það, að þetta er rosalega þröngt. Við erum búin að vera að skoða ansi lágar tölur til þess að reyna að komast niður í það að þetta sé ekki í mínus. Og framleiðin er ekki nógu mikil til lengri tíma litið. Ég er ekki, sko, mér finnst reksturinn ekki vondur. Ég er ekki að segja það, sko. Og mér finnst svona, og í heildina litið þá erum við bara mjög sammála þetta og bara pólitísk samstafa þetta, sko, hérna. Þannig að, en við verðum að benda á það sem að við sjáum að, og helst í tíma, að við sjáum að væri hugsanlegt að gera öðruvísi og betur. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helga Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sinni og er annar forseti ekki við. Er að koma. Ég ætla að biðja annan forseta að taka við stjórn fundarins þar sem forseti hyggst taka til svara. Já. Ég býð þá sveitarstjórnarfulltrúa Jónu Brynjarsdóttur að taka til máls. Takk fyrir það, frú forseti, og gott fundafólk. Mér langar að koma til svara varðandi byggingarnefnd Seyðisfjarðarskóla og það er sannarlega rétt hjá sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlynur Ásgrímssyni að það var mikið lærdóm hægt að draga af leikskólanum í Fellabæ. Það er tilraunaverkefni í gangi í umhverfis- og framkvæmdaráði sem er bara vert að rifja aðeins upp. Við skipum 2 byggingarnefndir með stuttu millibili, annars vegar byggingarnefnd fyrir Safnahúsið á Egilsstöðum og byggingarnefnd fyrir Grunnskólann Seyðisfirði. Og þá var lagt upp með það inn í umhverfis- og framkvæmdaráði og rætt fram og tilbaka að prófa nýja leið í að setja upp byggingarnefnd. Þannig að við skipum byggingarnefnd Safnahússins með svipuðu móti og hafði verið, sem sagt fulltrúa allra framboða, minnir mig að það hafi verið, eins og fyrri byggingarnefnd hafði verið Sláturhúsi. Hún hefur svo sem heldur gengið ágætlega. Gagnrýnin sem kom á byggingarnefnd Sláturhússins og gagnrýnin sem kom á byggingarnefnd leikskólann í Fellabæ var svo að það hefði ekki verið nægjanleg fagþekking inn í nefndunum. Og kjörni fulltrúar eru náttúrulega ekki endilega með fagþekkingu í byggingu húsa eða útboðum og hönnunum og öðru slíku. Þannig að það hefði vantað svolítið fagþekkingu einmitt á einhverjum grunnstigum. Varðandi byggingarnefnd Seyðisfjarðarskóla, þá er það tilraunin. Og það er alveg rétt sem sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson bendir á að það vantaði sannarlega fulltrúa minnihlutans. Það var af því að við erum með þessa tilraun. Tilraunin er svo að við erum með fulltrúa ekki eftir flokkum, heldur eftir ráðum. Það er fulltrúi frá fjölskylduráði og það mátti alveg senda bæði minnihluta eða meirihluta í það. Það vildi þannig til, ég held að það var bæði umhverfis- og framkvæmdaráð og það var líka í fjölskylduráði fólki boðið að taka það sæti. En það er fulltrúi fjölskylduráðs, það er fulltrúi umhverfis- og fjölskylduráðs. Já, ég skal bara klára svari. Já. Fulltrúi fjölskylduráðs og fulltrúi umhverfis- og framkvæmdaráðs sem að sitja þar og fulltrúi heimastjórnar á Seyðisfirði. Fulltrúi heimastjórnar er kjörinn í persónukjöri. Ég sitt fyrir hönd umhverfis- og framkvæmdaráðs og síðan sittur fulltrúi fyrir hönd fjölskylduráðs sem er 17 fulltrúi Guðný Lára. Og það er lagt upp með þetta og síðan eru nefnilega starfsmenn. Það er fræðslustjóri og það er framkvæmda- og umhverfismálastjóri og það er verkefnastjóri framkvæmda. Þetta átti að tryggja meiri breidd í þekkingu á byggingu húsnæðis og reynslu sveitarfélagsins á uppbyggingu viðhaldi og öðru slíku. Í þessu ferli síðan bendir Eyþór réttilega á það að fulltrúi minnihlutans sé einhvern veginn ekki þarna og því var bara kippt í liðin og varamaður mæti núna alltaf á fundi sem er fulltrúi minnihlutans. Það er bara ríkið fín sátt það og það hefur ekki verið neitt til vandræða. Og það er bara góð ábending inn í þessa tilraun okkar. Markmiðið er náttúrulega það að ná að byggja hús án þess að það fari algjörlega upp úr öllu valdi kostnaðurinn.
Og það er þannig að fyrir þessari frumhönnun er það tvígang búið að fara aftur á byrjunarrétt. Það var lagt á stað, það var gerð þarfagreining. Þegar þarfagreiningin liggur fyrir þá var sent á arkitektar komið hugmynd og það var bara rosalega flott. Og svo tekur framkvæmda og umhverfismálastjóri upp símtólið og ringir og segir, herðu, þetta gengur ekki, nú komum við langt fram úr áætlun, langt fram úr áætlun. Þannig að það var sent aftur á byrjunarrétt. Skipt um verkefnastjóra að framkvæmda þarna á einhverju tímapunkti og þá koma aftur teikningar. Og það er frumhönnun sem liggur fyrir núna, þetta er hönnun 9, sko. Það koma aftur, arkitekturinn koma aftur með tillögu og það þurfti aftur að toga í spottana af því að fjárhagsáætlun var komin langt fram úr. Og þess vegna þessi umræða með bókasafnið, almenningsbókasafnið á Seyðisfirði, það eru bara ekki til fermetrar innan þess svigrúm sem við erum með til þess að búa til þessa byggingu fyrir almenningsbókasafnið. Ef það á almenningsbókasafnið á verðinni, þá vantar okkur meira fjármagn á fjárfestingaráætlun til þess. Þannig að það er verið að reyna eftir öllum mætti að gera þetta með skynsamlegum hætti. Hvort að þessi tilraun heppnist eða ekki, verðum við náttúrulega bara að reyna að vinna með og það er bara mikilvægt að fólk tjái sig það bæði í ræðu og riti hvaða leiðir skynsamlegt að fara í þessu en það er ástæða fyrir því að við erum að gera þetta svona að hafa okkar sérfræðinga þarna bæði fræðslustjóra sem er í góðu samtali við, já, skólastjóri líka skólastjóri Seyðisfjarðarskóla er þarna líka að því við erum sannarlega að reyna að fara í það að framkvæma án þess að fara langt fram úr og það er líka stefnan með Safnahúsið og það er bara vona ég að okkur lánist af því það getur okkur verið dýrkeypt að fara langt fram á áætlunum og það er ekki viljinn fyrir því. Við viljum bara helst geta framkvæmt það sem þarf að gera og búið til góð húsnæði sem standast kröfur. Ekki einhverjar hallir okkur sem minnisvarða eins og einhvern veginn fólk upplifir stundum að hafi gerst. En ég ætla að vona að þetta útskýri fyrir áhorfendur þáttarins af hverju við settum byggingarnar Seyðisfjarðarskóla svona upp og það má alveg gagnrýna það bæði núna og síðar en þetta var sem sagt ástæðan fyrir því og umhverfis- og framkvæmdaráð var sátt þá nálgun að gera þetta svona. Takk fyrir. Takk fyrir það. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórn fundar og Eyþór Stefánsson er næstur á mælendaskrá. Til svara. Eyþór kemur til svara. Frú forseti og annað fundafólk. Langaði bara aðeins að bregðast við því sem kom fram í máli setjastofnfulltrúa Jónínu Brynjarsdóttur hérna byggingarnefndina. Þessi pæling var alveg góður að gjalda verð og þá er ég að meina þetta með tónskólan, grunnskólan á Seyðisfirði segi ég. En sko, en í fjölskylduráði var það þannig að minnihluti var beðinn að skipa varamann. Það lá alveg ljóst fyrir strax í byrjun og allt er góð með það. Þannig að ég myndi segja að ef þetta fyrirkomulag gefur góða raun, eða lofar góðu skulum við segja, að þá væri betrum bót að fagráðin pössuðu sig þá á að frá einu þeirra kæmi þá fulltrúi minnihluta og öðru fulltrúi meirihluta. Því að það var mjög óþægilegt hérna þegar við vorum að tala stærstu einstöku fjárfestingu allhluta í bara sögu, allavega Múlaþings, að minnihlutin vissi bara ekkert hvað var að frétta þegar maður var að kalla eftir svörum. Nei, þegar maður var að reyna að leita svara innan okkar raða. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið sínum svörum og Helgi Hlynur Ásgrímsson ætlar hér að koma aftur til svara. Það er mörg svörin sem þarf að svara. Ég fór til svara. Forseti, svör. Sko, Eyþór fór svo sem að mestu yfir þetta að hérna gagnrýni í mínum huga snýst mest þetta sko að minnihlutin hafi ekki beina aðkom að því. Ég skil alveg sko byggingarnefnd hérna leikskólans í Fellabæ var skipuð pólitískum fulltrúum allra frambúða nýstofnuðu sveitarfélagi þar sem að mjög fáir vissu eitthvað hvað málið snerist og enda það flókin bygging líka þar að auki að það var ekkert fyrir hvern sem er að setja sig inn í það hvernig það væri sko að sjá gallana og svo framvegis. Það er svona held ég að sé mjög mikilvægt að það sé fólk sem að
þekkir til og veit inn í þessum nefndum, sko. Ég er ekki að gagnrýna það. En svo ég glemdi því bara áðan af því að við vorum að ræða ekki við, það var verið að ræða hér gömul hús, sölu eða ekki sölu, uppgerð eða ekki uppgerð. Og ég var á fundinum á Djúpavogi, heimastjórnarfundinum, mjög skemmtilegt. Og það var svona í bríari kosið þetta á fundinum. Og það kom í ljós að í þessari kosningu það voru yfir 90 eða svona 90% fundamanna sem að vildu ekki selja. Og ég sagði það strax þarna, nú kæmi í ljós hvort að meirihlutin Múlaþingi tæki mark á 90%. Hún tekur ekki mark á 75%, það komið í ljós. En þarna var 90%, þannig að það var. Og mér skilst það að ég að hlusta og það frábært. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu, Vilhjálmur Jónsson ætlar að koma til svara hér einnig. Forseti og fundamenn, það kannski tvennt ef að forseti geti aðeins upplýst árangur af þessari tilraun. Í fyrsta lagi og öðru lagi dreifingar fundagerða byggingarnefndarinnar. Af því að nefndirnar eru svona ekki vel upplýstar hvað að fara fram í því miðað við umræðuna. Já, ég ætla að Anna Forstam að taka við. Í það sveitarstjórnarfulltrúi Jónu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Takk fyrir. Varðandi fundagerðir byggingarnefndana þá minnir mig nú bara það að önnur byggingarnefndin skilar inn fundagerðin til umhverfis- og framkvæmdaráðs en hinn gerir það ekki að því hún er með skilgreind verkefni. Byggingarnefnd Seyðisfjarðar skóla hefur bara verkefni fram að vissu stigi. Byggingarnefndin þessi snýr að hönnun og kemur skýrt fram í erindisbréfinu að við höfum að skila af okkur hannaðri byggingu tilbúin í útboð. Og þegar að byggingin er tilbúin í útboð og þá þarf í raun og vera að ákveða næstu skref. Og það kannski líka tilraunin að það var til skamms tíma gert að stilla byggingarnefndinu svona upp og þá væri við allavega komið með hönnunina og þá sjáum við hvort okkur finnst þetta system vera að virka eða ekki og þá skipum við aðra nefnd eða þessa nefnd áfram til þess að fylgja eftir byggingunni sjálfri. En ég skal bara játa það að það var í öðrum hópnum var skilgreint að skila inn fundagerðum til umhverfis- og framkvæmdaráðs en hinni var það ekki og það hafa verið bara mistök hjá okkur. Ég held að það sé mjög mikilvægt að byggingarnefndi skili alltaf fundagerðum til umhverfis- og framkvæmdaráðs og ég held að það verður mikill bragur á því. Takk. Takk fyrir það. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir það. Mælendaskráin virðist vera tæmt. Nei? Lengi er von á einum. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi Útgerðarsvæl. Já, forseti, það var gott fundafólk. Ég er nú farin að sjá verulega eftir ég að koma hérna fyrstur upp, það leit út fyrir það engin umræða til að ég druslæðist upp. En umræðan er góð og við eigum að ræða þetta stóra mál vel og ítalega og bara fínt mál. Ég held að það hafi verið sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson sagði hér, nei, það var Helgi Hlynur sem sagði að meirihlutinn færi sína leiðir. Ég bæti við, já, bara eins og kötturinn. Það gerir það svolítið í mörgum málum og 75% og 90% íbúa á móti og svo framvegis eða 100 athugasemdir við ákveðið skipulagsmál og frá íbúum og það lenda bara ruslafötunni. En það er kannski svolítið annað mál. Hér hefur verið mikið verið að ræða skóla á Seyðisfirði og það kemur svona á sneið við það sem ég langaði til þess að koma að hérna og ætlaði að koma upp aftur og ætlaði nú að vera komin fyrir löngu en það var svo fjörug umræða að ég beið. Það er með þennan stóra pakka fílinn í stofunni, má segja sem svo, í fjárútlátum sveitarfélagsins sem að vissulega kemur mótframlag á móti frá ríkinu einhverju leyti en það eru fræðslumál.
og ég minni á það eina fyrir enn að fræðslumálin 2023 tóku 53% af tekjum frekar en útgjöldum, manna það ekki, það er tryggjöldumálið, það er svipað. Og annar stór pakki sem er raunin félagsþjónustan að þegar hún er komin líka þá er þetta komið upp í einhvað yfir 60 og 70% mann rétt, og þannig að það litla sem eftir er til alls annars. Og þar fer allur tíminn, finnst mér, oft inn í byggðaráði að rífast eða ekki rífast að fjalla 1.000.000 þar og jafnvel 500.000 kall hér og 500.000 kall þar. En stóri fíllinn í stofunni er nánast aldrei ræddur. Og ég lái mönnum það ekkert vegna þess að stóri fíllinn í stofunni er í raunin á vegum ríkisins þó hann láti sveitafélögin sjá reksturinn. Og því meir sem ég hugsa þetta, þá er þetta galið módel. Að rekstraraðilinn, hann hefur reyna afskaplega lítið að segja rekstur. Hann hefur afskaplega lítið að segja hvað gerist inn í skólan. Þetta er bara eins og ég hef sagt hérna áður, svartur kassi, og hann bara kostar alveg himinháar upphæðir. Við höfum ekkert það að segja hvað kemur, það er mjög lítið að segja það hvað kemur út úr honum. Og þarna inni eru börnin okkar. Og við getum rifist hér fram og tilbaka og talað byggingar en þegar öllur á botnin gólt þá er ekki byggingan sem skipta máli heldur það sem fer fram inni. Og ég hef miklar áhyggjur af þessi málaflokki vegna þess að bara statistík á landsvísu segir að þessi málaflokkur fer versnandi. Árangurinn er að minnka, veikindi kennar og starfsfólk er að aukast og svo framvegis og það fer að meira og meiri peningar í þetta. Og við höfum ekkert það að segja og þegar maður kallar eftir gögnum, til dæmis bara ágætt dæmi niðurstöður á síðustu PISA-könnun, hvort það væri hægt að fá það greint niður á skóla, þannig maður segi til dæmis í Múlaþingi við sem sveitarstjórnarfólk hvernig við stæðum okkur. Nei, það er ekki hægt. Og ég spurði, ok, er það vegna þess að þetta er ekki til niðurgreinilegt? Jú, þið bara fáið það ekki. Og svona er þetta allt saman og ég bara ætla að hvetja til þess að menn fari að leitast eftir því að skoða þennan málaflokk meira. Þegar ég kom inn í sveitarstjórn þá hafði engan áhuga á hann, ég hafði áhuga á atvinnumálum og skipulagsmálum en bara þegar ég sé betur og betur hvað þetta er stór og mikill víll í stofunni, hef líka komið inn í fjölskylduráð sem varamaður og séð hvað við að díla og talandi fjölskylduráð og samskipti þeirra byggðaráð, já, rétt sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór, það er alveg rosalega lítið samskipti, sérstaklega milli þessara tveggja ráða. Og þau eru ágæta milli umhverfis- og framkvæmdaráðs og byggðaráðs en fjölskylduráðs og byggðaráðs, já, ég þakka Guði fyrir að ég hef fengið að fara þarna aðeins inn í fjölskylduráðs þá hef ég einhvern svona smá nasaþef að því hvað er að gerast. Og þetta er ekkert einsdæmi hér og þetta hefur verið skrifað þetta heila Árskólaríkir að sveitarstjórnarfólk, það yfirhöfuð forðast þennan málaflokk, að forðast að setja sig inn í hann vegna það er mjög erfitt og hann er það stór og viðamikill, en við erum samt ábyrg fyrir hann. Þetta er eiginlega alveg stórhættuleg þróun, þannig að þegar að vera að gera fjárhagsáætlun þá er þetta svolítið svona eins og maður finnst þú ert með leirbolta, þú ert með harðan ferkantan tréklump inn í honum og svo er að fyrir að móta leirin og ætlar að gera kúlu. Það verður alltaf svolítið bara svona ferkantaður. Vegna þess að inn í þessu öllu saman er þessi stóri málaflokkur sem að er bara einhvern veginn eins og konstant, það kostar þetta, dálítið meira núna næsta ár og eitthvað svona, en við höfum ekki hugmyndum og engan að hóa því hvernig gengur. Og ég tel það að vona það að í framtíðin þá fáum við meira kontról inn í skólana, fáum að meiri samskipti inn í þetta fræðsvið og meira af upplýsingum út úr því, hvað er að gerast þarna. Og það er nú bara nýverið pólitísk deila það, eða pólitísk deila, allavega kennarasambandi hefur verið leið á hálsi fyrir það að þau ætli bara að liggja á þessu, þetta sé bara þeirra verk og öðrum komið ekki við. Auðvitað kemur það sveitarstjórnum við. Þau eru ábyrg fyrir rekstrina með þessu. Þannig að þarna þarf bara virkilega bara að brjóta einhvern ís og þetta er bara hluti sem ég vildi nefna hér vegna þess að þetta er svo stór þáttur í rekstrinu. Aðeins það sem að sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl nefndi áðan að það væri nú bara gott að embættismenn bara sæju þessa
áætlanagerð og sveitarstjórnar fólk kemi ekkert að því að það væri sem minnst pólitík í þessu. Hei, til hvers eru við þá kjörin? Hér sé best bara að hætta þessu. Við Ívar höfum örugglega fullt annað að gera. Maður er að sóa tíma sín með það. Og það hlýtur að vera, og ég tek undir það með Helga Hlyn, sveitarstjórnarfulltrúa, sem nefndi það hérna áðan að pólitíkin á að koma að hlutunum tiltölulega snemma, og ég held mann hafi lært sína leksíu af þessu dæmi þarna í Hádegishöfða. Ég bara gleymi ekki þeim byggðarráðsfundi þegar að menn sá hvert það stemdi á sínum tíma langt fram á áætlun, sem hann hlupi hverjum annan þveran og næst. Og pólitík á að vera inn í áætlaningin og það vantar, það sem ég var að reyna að koma auðlega hérna frá mér áðan, sko, var það að við sökkum onni tölurnar og Excel-skjölun og allt það, en það vantar svona, og það er auðvitað bara tækniatrið, það vantar að sjá skóginn fyrir trján. Þetta getur maður séð á svona stóru myndinni inn í þessu sem er verið að byggja upp hjá Sambandi sveitarfélaga. Mjög flott kerfi byggt á Power BI, og ég vildi óska þess að svona í framtíðin þá fari sveitarstjórnarfólk að undirbúa sig fyrir áætlana, fjárhagsáætlanir, einmitt með því að geta velt upp tölunum svoleiðis í rauninni í grafískri þrívídd. Það væri bara allt annað líf, og þá virkilega færi menn að sjá skóginn. En ég ætla að láta það nægja, þetta er alveg löngum það. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Sigurður Gunnarsson var reyndar á undan þess. Formaður fjölskylduráðs, gjörðu svo vel. Forseti og aðrir góðu fundamenn. Þakka starfsmönnum sveitarfélagsins fyrir að standa sig vel í fjárhagsáætlanagerð. En ég vildi koma hér og vekja athygli á því sem hólegu gjaldskrárhækkunum sem verða nánum áramótin á þeim sviðum sem heyr undir fjölskylduráð, 2,5%. Þannig að það er mjög jákvætt fyrir íbúa sveitarfélagsins hvað þetta eru lágar gjaldskrárhækkanir, og þær hafa verið mjög hóflegar síðustu ár hjá okkur. Þannig að við erum að ekki íþyngja fólki, sérstaklega ekki með hvað verðbólgan hefur verið að hafa síðustu ár. Þannig að það tel ég mjög jákvætt. Ég ætla að koma aðeins inn á fjárfestingaráætlunina. Hún er náttúrulega forgangsröðin, það skýrir hvað við teljum fræðslumál vera mikilvægt. Við erum að fara að byggja nýjan grunnskóla á Seyðisfirði, eins og komum fram. Við erum að fara að leggja til stækkun á leikskóla Djúpavogi. Það er í áætluninni að stækka grunnskólana í Fellaskóla og á Djúpavogi og svo ný leikskóli á Suðursvæði. Þannig að ég held þetta síni áherslu meirihlutans í að hlúa að fjölskyldum og börnum í sveitarfélaginu, og hvað fræðslumáli eru mikilvægur málaflokkur. Það er búið að vera mikil umræða í þjóðfélaginu fræðslumál, eins og sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson kom inn á, sem er gott. En mér finnst við að gæta þess að tala ekki samt skóla nóg mikið niður. Mér finnst stundum í þessari umræðu hefur örla á því, og ég held að við séum að standa okkur mjög vel hér í Múlaþingi í skólanum, bæði kennarar og nemendur og sveitarfélagið. Þannig að við erum ég tel að við séum að gera vel, en það er ekki þar með það sagt að það með ekki skoða málin, að við eigum náttúrulega alltaf að vera að leita því að gera betur. En við vitum það, þú hefur nú kallað þetta svart box, Þröstur, áður, en það náttúrulega liggur alveg ljóst fyrir í hvað þessi fjónin er að fara sem við erum að leggja inn á málaflokk. Það er fyrst og fremst laun. Þannig að það er ekki óljóst, en það má alveg deila árangur, en ég tel að við séum að gera vel hér í Múlaþingi, en það er alltaf hægt að gera betur. Og það eru margir flokkar núna í þingkosningum að leggja áherslu á þessi mál. Og það er margt í gangi í skólamálum, ný menntamálastofnun og nýr námsferill sem er einleiða og fleira. En við þurfum hins vegar, þetta er náttúrulega að taka stóran hluta af útgjöldum sveitarfélagsins sem er rétt, en við erum með mjög sambærilegar útgjöld á önnur sveitarfélög, og við þurfum að gera vel
við eigum að leita leiða til að gera enn betur, bæði til að nemendur komi sem nýtir þjóðfélagsreglar út úr grunnskólanum, ekki bara að læra að lesa og læra stærðfræði, heldur að vera bara gildi borgarar sem koma vel fram í hvern annan og blómstra í lífinu. Takk fyrir. Sigurður Gunnarsson, sveitarstjórnarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næstur í pontur Ívar Karl Hafliðason til svara. Forseta fólk, það er ekki oft sem ég stað með vegið en Þröstur náði því á, núna, Þröstur Jónsson náði því aðeins. Ég held að hann hljóta að hafa ruglast því að ég held að sér ljóst að allan svo sín sem mannum sem hér stendur er auðvitað pólitíkinni verið með sínar snertingar á þessu. Við erum kosinni meirhluta út á okkar áherslum og við verum að ýta þeim áfram. Auðvitað í góðu samstarfi við starfsmenn og aðra. En ég held að það var nefnilega, það var einhver annar fulltrúi hérna við þetta borð sem sagði held ég það sem þú vitnaðir og komst yfir á mig. Og ég held að þið sittur og hlið við hlið held ég að þessi samþykki er á því okkur. En ég ætla ekki að hengja það. En það er kannski eitt sem ég langar samt svona bara eldsnögt að misnota aðstöðum hérna að það er mikið talað hinn gríðarlega kostnað við hádegisvöða. Ég var nú að reyna að flétta upp á hverju endalega kostnaði var en ég held að hann hafi verið svona 700 milljónir. Hádegisvöða er 900 fermetrar með gríðarlega stórt útisvæði og það er vissulega dálítið dýrt en ég held að ef við horfum tilbaka og sjáum hvaða fermetrar hefur verið á skólabyggingum almennt þá er þetta ekkert glórulaust mikið sko. Þetta er kannski of mikið. Þarna fór kannski líka í hönd og það er kannski annað sem hefur minni verið talað er það hvað kostnaðaráætlun var kannski vanáætlun. Og það er eitthvað sem við höfum núna síðustu ár náð mun betri fyrst með tökum á að meta kostnaðarframkvæma svona betur þannig að við séum ekki að vanáætla fara af stað í framkvæmdir og lenda sér upp það að fara langt fram yfir. Og það er kannski hinn hliðin að þessu eitt er að reyna að byggja hagkvæmari einingar, hitt er líka þá þegar við förum af stað að byggja við vitum hvað það kostar. Að við áætlum að það er kosti og áætlun og raunveruleikin haldist þetta hendi í henni. Þannig að, og ég held að menn, við erum að horfa á 800 skall fermetrar, ég meina það er bara að verða byggingakostnaður. Byggingakostnaður Reykjavík er yfir 800 skall fermetrar, byggingakostnaður hérna er kannski einhverstaðar pluss minus 600. Þannig að við erum ekkert langt frá því að það er klálega tölvöld meiri kröfu gera til skólabygginga heldur en venjulegs húsnæðis. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason, hefur lokið máli sínu. Þröstur Jónsson, andsvar, Björn Svæl. Já, forseti annað gott funda fólk. Það er rétt aðeins að þessum sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl sagði ég sennilega hef ruglast þarna á þeim frændum og biðst velvirðingar á því. En annað sem hann nefndi að kostnaði við hádegisvöða, já, það var eitthvað upp á 700 milljónir og þótti vel sloppið og nota bene. Það var eftir að svokölluð, ég man ekki hvað var ekki kölluð, en að neyðarnefndin var sett á fót af sérfræðingum og tilbærum sem höfðu þekkingu til þess að kýla niður kostnaði. Þá náðist það, en það stemdi í miklu verra dæmi. Þetta var alveg skellulegt, ég bara gleymi þessu ekki þegar þetta fór að koma inn á borð og maður rauk til og fekk að skoða teikningar og byrjaði að telja hornin á skólanum og spurði svo hvað kostar hvert horn. Ég man ekki hvað hornin voru mörg, en þeir voru ekki fleiri en 4, svo mikið víst. 23. Já, ég held að myndi að það voru 43, það er kannski ígjur. En ég kom upp til þess að fyrst og fremst að svara Sigurði Gunnarssoni, formanni Fjölskylduráðs og þetta er nefnilegast það sem er. Þetta er svo hættulegt. Leið og að fara að ræða einhvað svarta kassan, sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður, þá eru menn sakar að ætla að tala niður skólakerfið. Ég er ekkert að tala niður skólakerfið. Ég ber fulla verðingu fyrir skólakerfinu, kennurum og því starfi sem fer þar, mikilvæga starfi sem fer það fram. Það breytir því hins vegar ekki. Það má ræða starfi sem fer það fram. Og svo í næsta orði þá segir sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður að hann haldi að við stöndum okkur vel. Þarna kom hann að hérna máls. Hann heldur, hann veit það ekki. Og þetta er það sem ég er að gjaldla að vara við. Við vitum það ekki almennilega. Við þekkjum það ekki og réttilega bendir hann á að megna að peningunum fari í laun. Það er rétt. En hvað gera svo starfsmenn? Það er enda niðurstaðan sem ég er að setja spurningamerki við.
hvað erum við að fá út einmitt með börnunum sem góðum og sterkum samfélagsþegnum þegar út úr skólanum kemur, og kannanir sýna einfallega fram á það að það sá styrkleiki að veikjast. Og það hlýtur bara að vera áhyggjuatriði, og það hlýtur að vera áhyggjuatriði mitt sem sveitarstjórnarmanns, sem einn af þeim sem ábyrgur fyrir rekstrinum á þessum skólum, sem rekstur sem ríkið lætur ykkur í té og segir að við eigum síðan ekkert að skipta okkur að því hvað fer það fram. Og ég bara get vara við þessu módeli sem þarna, að sá sem lætur okkur reksturinn í té, hann í rauninni bannar okkur að vissu leyti til og kemur veg fyrir að við getum skipta okkur af honum hvernig hann Það bara einhver aðalnámskrá og bara þegiði, eitthvað slíkt. Þannig og svo líka þetta sem að mér hryllir alltaf við þessu, þegar gripið í þau rök að við séum sambærileg við önnur sveitarfélög. Þannig að þetta við getum ekkert borið okkur saman við neitt nema okkur sjálf ef við ætlum að ná árangri. Ef við sættum okkur alltaf við það bara að vera í samræmi við aðra hversu skítt og slæmt það þá illa fyrir okkur komið. Þannig að við eigum að hafa kjark og þor til þess að vera, og jafnvel sem bara kepli, að vera framúrskarandi. Og ég held við getum það. Við erum með frábært sveitarfélag, við erum með frábært sveitarstjórnarfólk, við erum með frábært starfsfólk og öllum sviðum, og ég held við getum verið bara til framúrskarandi. Það það sem ég bara íta undir kannski að bara, menn svona bara beri höfuðið hátt og fara inn með fullum samstarfsvilja, vissulega, inn í skólana og kynna sér þetta betur og menn séu meira meðvitaði hvað þarna. Og ástandi bara ekki nógu gott að mínum að þetta eins og það með fjölskylduráð og byggðaráð, svo bara byrjum þar upp í topnum, að mér líður ofta eins og sé bara hálfgerður eldveggur þar á milli. Það eru bara fundagerðin að koma inn til byggðaráðs og þetta eru tillögur og það fyrir einhvern tilbaka og menn tala ósköp lítið saman. Forsvarsmenn fjölskyldusviðsins starfsmenn koma örsjaldan inn á byggðaráðsfundi. Ég bara þegar ég hugsa tilbaka langa tíma og mann eftir einu tilfelli. Það mætti mjög gjarnan vera oftar held ég. Allavega manni í það skipti sem hún koma þá var það mjög gagnlegt. En búin að svara fyrir mig. Takk. Þröstur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi hefur lokið máli sínu, þá held ég að mælendaskrá sé tæmd. Já, ég ætla að lesa tillöguna upp á nýju og að því loknum mun ég taka hann til afgreiðslu. Sveitarstjórn samþykkir að vísa fjárhagsáætlun 2025 ásamt 3 ára áætlun til síðari umræðu í byggðaráði og í sveitarstjórn. Þeir sem samþykkja það réttu upp hönd. Samþykkt samhljóða, við fyrir þá í lið númer 2, gjaldskrár 2025. Fyrir fundinum liggja tillögum að gjaldskráin fyrir árið 2025 samkvæmt fyrirliggjandi bókun sem ég hyggst ekki lesa, en ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið fyrir gjaldskrár 2025. Einhverju sem vilja taka til máls? Svo ekki, þá tökum við bara liðin til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja gjaldskrár 2025 réttu upp hönd. Það samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið númer 3, afslættir af gatnagerðargjöldum í Múlaþingi. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 21. október 2024 varðandi afslætti af gatnagerðargjöldum í Múlaþingi. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykki sveitarstjórn Múlaþings að afslættir í gatnagerðargjöldum í Múlaþingi fyrir árið 2025 verði óbreyttir. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver hyggst taka til máls. Ef ekki þá tökum við málið til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja þetta réttu upp hönd. Samþykkt samhljóða. Forseti ætlar að leggja til breytingu á dagskrá. Ég legg til að í stað þess að farið verði í lið númer 4, núna verði farið þá í lið númer 5. Ráðningaferill sveitarstjóra og ef enginn hreyfir við mótmælum þá viljum við núna fara fyrst í lið númer 5 og síðan þá í lið númer 4. Það enginn sem mótmælir því. Við ætlum þá að taka fyrir lið númer 5, ráðningaferill sveitarstjóra. Fyrir liggur erindi frá Eyþóri Stefánsssyni þar sem óskað eftir því að ráðningaferill sveitarstjóra verði tekinn fyrir sig sérlegur á dagskrá fundar sveitarstjórnar. Þetta hugsað og verður hér lagt fram til kynningar og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Frú forseti og góði fundarmenn. Mér finnst ekki annað hægt en að koma hér upp og fara yfir nokkur atriði varðandi ráðningaferli sveitarstjóra
sem mér finnst mjög umhugsunarverð og vinnubrögðin á köflum algjörlega galin. Það eru óvenjulegu tímar hjá sveitafélagi þegar skipta þannig sveitastjóra á miðju kjörtímabili og ljóst að eftirmaður Björns Ingimarssonar fengi stuttan tíma öruggur í starfi. Þess vegna var að mínu viti mikilvægt að reyna að ráða einstakling sem allir í sveitastjórn gætu fellt sig við til að hámarka líkur á að viðkomandi lifði af möguleg stjórnarskipti og eða mannaskipti milli kjörtímabila. Augljósasta leiðin til þess að hámarka líkur á því var að viðhafa snefil af samráði við minnihlutann ráninguna. Oddvitar meirihlutans komið hins vegar mjög skýrt á framfæri í ferlinu að þetta væri þeirra mál og með minni eigin endurorðun minnihlutunum kæmi þetta bara valla við. Það er vond við vinnubrögð í þessum aðstæðum sem nú eru. Nú er það svo að við ráðningu sveitarstjóra liggur ljóst fyrir að ekki þarf endilega að ráða hæfasta einstaklingin til verksins, en ef ég skil rétt var ákveðið að leita til intellekta með það fyrir augum að svo yrði, þannig ég geng út frá því að það hafi verið markmiðið. 9 sóttu 5 dró umsókn sína tilbaka og enginn í minnihlutunum veit neitt hverja þar ræðir. Hér inni sem er að fara að samþykkja þessa ráðningu í næsta fundarlið, það eru 3 einstaklingar hér inni af 11 sem sannarlega vita það hvort hæfasti einstaklingur var ráðinn. Þrátt fyrir að peningur skattgreiðenda væri varið í að tryggja, innan gæsalappa, að svo háttur yrði á. Ég leitaði ráðherrasambandinu varðandi réttindi mín og skyldur í þessu ferli og í þeirra lögfræðiáliti, því nú er búið að breyta kúltúrnum í sveitarstjórn Múlaþings á þann veg að það er ekkert marktækt nema lögfræðingur skrifa undir það, kemur eftirfarandi fram með leyfi forseta. Samkvæmt 54. grein sveitarstjórnarlaga er það sveitarstjórn sem ræður framkvæmdastjóra eða sveitarstjóra. Ég sé að í samþykkt Múlaþings er að finna sambærilegt ákvæði, það er að það er tiltekið í 49. grein að sveitarstjórn ráði sveitarstjóra. Að öðru leyti veita sveitarstjórnarlögin eða samþykkt Múlaþings ekki leiðbeiningar hvernig ferlið á að fara fram, þá taka lögin ekki á þeim veruleika að í sveitarstjórn starfi meiri og minnihluti, heldur gera þau ráð fyrir að sveitarstjórn sé ein heild. Í ráðningamálum sveitarstjóra hefur því myndast svo hefð að meirihlutin stýri ráðningaferlinu en vissulega er það sveitarstjórnin öll sem síðan tekur hina formlegu ákvörðum. Við mælum alltaf með að það sé ákveði í upphafi hvernig aðkomi minnihlutin hafa málinu og það eru líka oft dæmi, og ég endurtek, það eru oft dæmi að meiri og minnihluti séu saman í þessu ferli enda starfa sveitarstjórnin vissulega fyrir alla sveitarstjórnina, ekki bara meirihluta. Að því sögðu er að mínum að algjörlega galið að minnihluti fekk ekki að vita nokkuð skapaðan hlut. Ég er ekki að segja að allar upplýsingar ferlisins átt að vera opinberar, en kvísliði einhverju, þó ekki sé nema að oddvitu minnihlutaflokkana, þannig að menn upplifi sig í það minnst að upplýsta ferlið. Bjóða kannski einu fulltrúa minnihluta að vera að fluga á vegg í ráðningaferlinu, jafnvel menntuðu mannustjóra, ég veit það ekki. Þá hefði mögulega verið hægt að tala sveitarstjórun okkar en ekki ykkar. Þessi vinnubrögð er ekki gott veganesti fyrir tilvonandi sveitarstjóra sem ég vænti þess að hafi gert ráð fyrir einhvers konar samráði við minnihlutann. En ok, ég átti samtal við oddvita meirihlutaflokkana þar sem ég kom þess á framfæri, talsverði fyrir síðastu sveitarstjórnarfund. Ég vitnaði í samtali við þær í 28. grein sveitarstjórnarlaga þar sem fjallaði rétt sveitarstjórnarfulltrúa aðgengi að gögnum. Mér var tjáð að þau ætti ekki við því þetta væri ekki upplýsingar sem lægi fyrir í stjórnsýslunni. Það er annað umhugsunarefni. Þegar meirihlutin er að eyða peningu skattgreiðenda til að búa til upplýsingar, í þessu tilfelli hver er hæfast umsækjandinn, að þá er meirihlutin ekki partur af stjórnsýslunni. Teljið ykkur þá ekki vera part af stjórnsýslunni. Og í þessu samhengi vil ég vitna aftur í svar frá lögfræðingi Sambands íslenskra sveitarfélaga. Ég vek athygli þín á umfjöllun umboðsmanns Alþingis þar sem fjallað er almennt svigrúm sveitarstjórna til að ráða framkvæmdastjóra, en það er viðurkennt að pólitískt trúnaðarstarf gagnvart sveitarstjórn sé að ræða og því gilda nokkru leyti önnur sjónarmið en gilda almennt ráðningar hjá hinu opinbera. En þar sem ráðningin er formlega ákvörðun sveitarstjórnar, þá get ég bent þér á að í 28. grein sveitarstjórnarlaga er fjallað aðgang að gögnum, en það er tiltekið að vegna starfa sinni í sveitarstjórn eigi sérhver sveitarstjórnarmaður rétt á að kynna sér gögn og upplýsingar sem fyrirliggi í stjórnsýslu sveitarfélagsins og varða málefni sem komi geta til umfjöllunar í sveitarstjórn. Hugsanlega vera hægt að vísa til þeirra greinar og óska þannig eftir upplýsingum ferlið. Gætir haft það í huga að það reynir á þetta nýju, tilvitnun lýkur.
Mín upplifun að viðhorfið var þið verðið og eigið að treysta okkur til þess að ráða fyrir okkur sveitarstjóra og okkar allra, því við ætlum að passa að ráða góðan einstakling, en við treystum ykkur ekki fyrir því að fá neinar upplýsingar hvað máli snýst, ekki neinar, 0. En það vill svo til að traust á að virka í báðar áttir. Svo höfuðið bitið að skömmina með því að ætla oddvitum allra flokka að skrifa undir ráðningarsamning þegar 3 af 5 þeirra hafa engar forsendur til að meta hvort hæfandi umsækjendur hafi verið valinn og vita sárar lítið ferlið. Þannig að mér finnst það ótrúlega sorglegt og sorgleg vinnubrögð. Mér finnst þau fallin til þess að lágmarka starfsöryggi tilvonandi sveitarstjóra og það ósanngjarnt gagnvart honum. Og áður en þið sem hér sitið sem fulltrúar meirihlutans afskrifið þetta sem tómt væl og leiðindi í mér eða minnihlutanum, hvet ég ykkur til að íhuga hvort mögulega hefði ekki verið hægt að viðhafa öðruvísi vinnubrögð. Hefði ég verið í ykkar sporum, hefði svo gerðaðislega vinnubrögð, hefði ekki hvarflað að mér að gera þetta svona. Að öllu þessu sögðu, þá veit ég ekki annað en að allur minnihlutinn ætla að leggja saman eftirfarandi bókun. Minnihluti sveitarstjórnar óskar nýráðum sveitarstjóra til hamingju með starfið og væntir góðs samstarfs. Við hörmum hins vegar vinnubrögðin sem viðhöfð voru í ferlinu og fullkomin skort á samráði við minnihluta. Og ég sendi þér þetta ynga á eftir. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson lokið máli sínu og ég ætla að biðja Anna Fossum að taka við stjórn fundarins sem forseti hyggst koma til svara eða faramalds. Já, ég býð þá sveitarstjórnarfulltrúa Jónu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Takk fyrir það, forseti og annað gott fundafólk. Já, það aldeilis. Nú, það vitaskuld þannig að eftir sveitarstjórnarkosningar var myndaður hér meirihluta sem með meirihluta í þessari sveitarstjórn og með sínum meirihluta getur samþykkt ráðningarsamning við sveitarstjóra sama hvort að minnihlutin sammála því eða ekki. Ég veit að sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefði vilja vera að við byggjum í meiri útópíu heimi en við í raun og veru gerum. Það ábyrgð meirihluta að ráða sér framkvæmdastjóra, við förum meirihluta atkvæði í sveitarstjórn og það auðvitað vissulega þannig í sumum sveitarstjórnum það ráðið þannig að öll sveitarstjórn kemur að því, en það alls ekki í öllum sveitarstjórnum og það allur háttur og gangur á því hvernig það gert. Og ég vil bara benda hér á að það hefði líka verið hægt að snúa sig bara við og við hefum getur bara potað í einhvern og sleppt í að vera með formlegan feril. Það að vera með formlegan feril okkar lóð á vogarskálarnar í því að hafa faglega ráðningu eins mikið og hægt væri. Nú, ein af forsendunum sem að við leggjum upp með í ráðningarferlinu, því þegar verið að leggja upp með, hvað það sem þið horfið til við þessa ráðningu? Ein af þeim forsendum var gríðarlega mikil og góð samskiptafærni til að vinna með fólki í minni og meiri hluta. Þarf að geta haft þann eiginleika að starfa með öllum að því það væri númer 1, 2 og 3, þetta væri stuttur tími og þrátt fyrir að minnihlutin hafi ekki haft aðkoma að ráðningarferlinu þá voru oddvitarnir sannarlega upplýstir á vissum tímapunktum. Það hefði örugglega verið hægt að upplýsa á meira, það hefði örugglega hægt að gera hlutin einhvern veginn allt öðruvísi, það var ákveðið að gera þá svona og það var ástæða fyrir því. Það var rætt innan meirihlutans, bæði í aðdraganda, líka hverjir ættu aðkoma að því, það voru ekki allir sveitarstjórnarfulltrúar meirihlutans sem koma að þessu og það auðvitað þannig að ég veit að sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson langar svo óskaplega að komast að því hverjir drógu nafn sitt tilbaka. En það auðvitað þannig að í svona stórri stöðu eins og hér auglýst, þá komu inn nöfn umsækjanda sem voru virkilega viðkvæm. Og þetta mjög mikil trúnaðargögn og það ekki það að við treystum ekki fólki í minnihlutanum, við settum sjálf bara 4 fulltrúa af okkar 6 fulltrúum sveitarstjórn í vinnuna. Af því við ákváðum að það væri bara skynsamlegast að halda á þessu með þeim hætti. Þegar umsóknarfresturinn var liðinn, þá var alveg ljóst af fjölda umsækjanda og þeirra sem að intellekta lagði til að við myndum boða í viðtal, þá var alveg ljóst að það voru þarna einstaklingar sem skoruðu fram úr og sem væri þess virði að tala við. Og það kemur fram í gögnunum að það hafi verið boðað 2 einstaklingar í viðtal, en það samt ekki rétt. Það voru 3 einstaklingar boðaðir í viðtal, 1 einstaklingur dró sig tilbaka úr ráðningarferlinu áður en að kom að viðtali. Og niðurstaðan var þá að boða þessa 2 einstaklinga í viðtal. Þau fóru fram, lög voru fram verkefni
og eins og fram kemur í gögnunum undir ráðningarsamningu sveitarstjóra þá var þessi einstaklingur langsamlega hæfasti einstaklingurinn. Þegar hún ráðin sem sveitarstjóri henni algjörlega gert það ljóst og það upplýst. Þetta starf til stutts tíma. Hún hefur stuttan tíma til að koma sér inn í málin og finna hvernig okkar menning finna hvernig starfsmenn hver verkefnin og hvað brennir mest á okkur. Þegar það kemur að næstu kosningum, að þá öllum frjálst að ákveða hvaða einstaklega þeir tefla fram sem sveitarstjóra. Og það auðvitað þannig að þegar við gengum inn í síðustu kosningar, þá voru ekkert allir flokkar sem voru tilbúinir að segja hvaða sveitarstjóra þeir myndu ráða. Og mér minnir nú að einhverju hafi svarað að þeir myndu bara sjá til þegar til þess kæmi. Það alveg ástæða fyrir því. Þetta alveg sannarlega rétt sem kemur frá sambandinu. Mér heyrist þeirra lögfræðiálit vera bara býsna gott, enda það alveg ljóst að það meiri hlutin sem ræður í formlegri afgreiðslu sveitarstjórnar á ráðningarsamningi. Varðandi gögnin, þá það þannig að sannarlega notuðumst við Intellekta. Intellekta hinnti alla sveitarstjórnarfulltrúafundi, fór yfir umsækjendur, ráðningarferilinn, svaraði öllum spurningum sem sveitarstjórnarfulltrúar höfðu og hefur núna lagt fram gögn í stjórnsýsluna sem fara til skrásetningar ásamt öðrum gögnum og hafa nú verið sett undir næsta mál sem ráðning sveitarstjóra. Og ég sé hérna á Eyþór hann opbóðslega þreyttur og pirraður á því að hlusta á mig tala, þannig ég að hugsa að víkja til hliðar. En það bara auðvitað þannig að við gerðum okkar besta til að ráða hér sveitarstjóra og mér þykir bara miður að heyra það að minnihlutin skuli ekki vera ánægður með ferilinn, en ég ætla að vona að þau vera ánægður með sveitarstjóran, þannig að það þá kannski til einhversunnis. Takk fyrir. Takk fyrir það. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórnfundar. Takk fyrir. Áttaði mig ekki á því hver næstur á mælendaskrá, ég held að sé þröst. Þú ert ekki búin að rétta upp hönd. Ásrún, varst þú undan, Hildur? Ásrún. Ásrún Mjöll Stefánsdóttir, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Ég held að sé ágætt að byrja á að taka það fram að þessi liður snýr vissulega ekki að sveitarstjóranum sem ráðin í starfið, heldur náttúrulega bara ráðningarferlinu og ég held að sé að vinna góða að við getum bara rætt það og það ekki undan þegið gagnrýni. En mér finnst í rauninni kannski svona, ég fann mig knúna til þess að koma hérna aðeins upp og ávarpa nokkur atriði í máli sveitarstjórnarfulltrúa Jónínu Brynjólfsdóttur. En mér fannst í rauninni kannski dálítið ómaklegt að fullyrða að sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson standi í þessu að því að hann sé svo ótrúlega forvitinn að vita hverjir drógu umsókn sína tilbaka. Við höfum svo sem ekki forsendur til þess að fullyrða neitt það. Og það sé kannski líka ákveðin útúrsnúningur að tala útópíu í því samhengi að minnihluti geta ekki komið að þessu ferli, að það sé einhvern veginn svona bara algjör útópísk hugsun að við fólk sem störfum saman og störfum saman í 4 ár og erum vissulega bundin trúnaði hvað varðar ýmislegt, getum ekki komið saman að einhverju svona ferli. Ég ætla að trúi því að við getum það og ég held að snúist ekki endilega heldur að það séu bara allir upplýstir og þetta séu opinber gögn. Heldur finnst mér bara eðlilegt að þetta sé rætt svona, þetta ferli. Og jú, þið hefðu vissulega getað snúið ykkur við og bent á ykkur og bara flott að þið hafið ákveðið að gera það ekki af því að það auðvitað ýmislegt gagnrýnivert við þannig ráðningu að mínum mati. En að það sé kannski þessi svona punktur að sko þið ákveðið að fara í þetta ferli fyrir fjármuni sveitarfélagsins og það sem Eyþór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi kemur þá inn á þá ekki einhver réttur annarra fulltrúa á að vita hvað fæst fyrir þá fjármuni. Svo finnst mér svo sem eins og hefur verið bent á af öðrum, kannski skjóta örlítið skökku við að tala það fólk sem sækir stöðu sveitarstjóra sem fólk í afar viðkvæmri stöðu. Ég á svona dálítið erfitt með að ná því og það hefur svo sem ekki verið bent á það af mér, en mér finnst það dálítið fyndið. Og ég tel ekkert rosalega langt seilst að umsækjendur starf
geti svo sem bara gert ráð fyrir því að sveitarstjórnin sem að þeir sækjum starf til viti af þeirra umsókn. Mér finnst það ekki að það ætti ekki að vera eitthvað sjokkerandi upplýsingar fyrir viðkomandi aðila, þó að vissulega geti þetta verið óþægileg staða að sækja einhver staðar og þú ert í vinnu annar staðar, en þá bara við eiginlega allar stöður sem eru af þessum kannski kaliber. Meira var það ekki bíli, takk. Jú, nema kannski bara að ég bara mjög sátt við sveitarstjórn, bara þegar kom fram í lokum máls hjá sveitarstjórnarfulltrúa Jónínu og þetta snýst ekki það. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu fundarmenn. Mér nú bæði ljúft og skylt að skrifa undir ráðningarsamning sveitarstjóra hér á eftir, en það held ég að við höfum fengið mjög góða manneskju í verkið. En hins vegar þykir mér það miður að ég hafi þurft að kalla eftir gögnum eins og félskrá, kynningabrefi, niðurstöðu intellekta til þess að fá það inn í fundagáttina. Mér finnst það að vera svona lágmarksupplýsingar sem að kjörnir fulltrúar í sveitarstjórn eiga bara rétt á að fá, og ekki síst við sem erum að skrifa undir ráðningarsamninginu við þessa ágætu manneskju sem að fékk starfið. Það allur gangur á því hvernig meirihlutar vinna svona mál. Stundum það gert í samstarfi minnihlutan og stundum ekki. Ég held að það sé til bóta þegar það að minnsta kosti svona lágmarkssamráð. Ég held að það hefði hjálpað í þessu máli ekki síst fyrir sveitarstjórnar sjálfan sem að koma hér inn í stuttan tíma eins og komið fram. Og svo þætti mér vænt ef við værum upplýst kostnaðinn við vinnu intellekta. Ég veit ekki til þess að það hafi verið upplýst ennþá. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl, nei, stu ekki með höndalofti? Ég get það vera. Nei. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason. Frú forsetanum fundur fólk. Ég var að fá smá viðbótaraukning til að svara sveitarfulltrúa Hildi Þórs. Í þessu ferli var leitað svona tilboð hjá 2 stofum og svo intellekta var það töluvert ódýrari. Kostnaður við vinnu þeirra var 500.000, en það kannski sjálfsagt að upplýsa það bara nákvæmlega, en plús þá auglýsingar. Sem ég var þá töluvert, það voru semst 590 án vask stendur hérna. Það var bara samkvæmt tilboð sem við fengum frá, það var leitað líka til Hagvangs. Þetta voru svona þær 2 stofur eða aðilar sem menn mæltu með í svona verkefni. Og intellekta var einfaldlega bara ódýrari og okkur leist líka mjög vel á það hvernig þau unnu þetta. Kannski svona, ég held að það var ekki margir hér sem hér sitja við borðið farið gegnum ráðningu fyrir sveitarstjóra. En vissulega hérna Vilhjálmur og Hildur sem hafa gert það. Þá sátuðu nú kannski, þá voru aðeins hlutverkum skipt og ég man nú eftir því verandi í sveitarstjórn Fljótsdalshéraðs að það var nú smá kurr á Seyðisfirði með það ferli. Þess að Hildur brosið, það gott að getur brosað þessu núna því að ég held að það hafi verið töluvert harðari gagnrýni en við svo sem við fengið okkur hér. En það nú bara eins og það þetta en ég held að allan að segja, mér finnst þetta kannski erfitt. Af því að eitt að vilja upplýsa og hitt líka það að eins og með sjá nú bara í svona auglýsingum oft svona stöður, það oft gætt trúnaður umsóknir. Það gert til þess að reyna að fá aðila sem kannski eru í störum annarstaðar og eru kannski ekki tilbúin að láta vita að þeir séu í atvinnuleit, eru jafnvel ekki í atvinnuleit. Heldur svona, sjá kannski einhverju möguleika próf og þeir myndu kannski aldrei sækja störf eða þeir vissu að það að þeim gæfist ekki kostur að draga tilbaka. En ég veit ekki hvað ég að segja. Mér finnst svona, ferlið var ótrúlega fínt við svo sem þetta var, menn ég heldur spyrjum þetta að sér, það alveg rétt. En mér finnst bara, ég sé ekki alveg hvernig verða að gera þetta öðruvísi. Það ekki kannski, ekki gott að stækka kannski þennan hring sem veit of mikið. Og ég vil bara segja að mér svona niðurstaða ferlinu var nokkuð, bara,
ég er bara ánægð með niðurstöðunum, ég er ánægð með ferli, mér finnst ferli fagmannlegt, mér finnst vinna interakta til fyrirmyndar. Fengum við afslátt ef við myndum sponsaði? Nei, en hérna öllu kynningslegt, mér verður svona þreytir eitthvað, en ég held að við getum kannski alveg rætt þessu, en kannski má segja að stóran hlutin er kannski þessi að ráðleika, við höfum sjaldan farið, við höfum ekki farið í gegnum ferðaráður og fengum að okkur aðila sem eru vanir þessu, sem ráðluðu okkur og ég held að við fórum bara töluvert eftir því hvernig þeir vildu setja upp og það gilti það líka það að veita umsækjendum þann möguleika að draga uppsýn tilbaka á þess að það verið getið. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason lokið málsinu, sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu fundarmenn. Eins og Ívar kom inn á þá hef ég farið inn í þetta ferli sem forseti meirihluta á Seyðisfirði og þar fengum við á Hafang til þess að vinna það verkefni fyrir okkur og ég er mjög hlynnti að fá ráðningarskrifstofur í svona verkefni. Eins og Ívar Karl kom inn á þá var kurrum þá mál en það var kurrum öll mál. Menn fóru offurum og urðu sjálfur sér á köflum til skammar í minnihlutanum eftir að hafa ráðið ríkjum mjög lengi og áttu erfitt með stjórnarskipti. Þannig að svo ég svari því nú bara. Ég tel að meirihluti starfi mun heilbrigðari aðstæður heldur við gerðum á sín tíma. Og fólk sé sjálfur sér til sóma. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir lokið málsinu, ég ætla að beða annan forseta að taka við sem forseti hyggst taka til máls. Ég bið þá Jónu Brynjarsdóttur að taka til máls. Takk fyrir frú forseti og annað gott fundafólk. Já, það er nú eiginlega ekki annað hægt að segja en að umsækjendur í viðkvæmum stöðu sé náttúrulega alls ekki að réttu máli kveðið hjá mér og ég dreif það bara snarlega tilbaka og fína ábending hjá Ásrúnu Mjöll. Það er þannig samt að eins og Ívar Karl Hafliðason kom inn á áðan að það voru umsækjendur í hópi sem vildu ekki að nafn sitt yrði gert opinbert og það er bara sökum þess og ég ætla ekki að segja hvað er satt og hvað er ekki satt. Mögulega vorum við með fólk sem starfar annars staðar og þú veist, þá ætla ég bara að nefna innan stjórnsýslu annarra sveitarfélaga. Hvort heldur sveitarstjórar í háum stöðum innan annarra sveitarfélaga því að þannig eru oft tilfærslur. Slíkt er viðkvæmt þegar þú ert starfandi í hárri stöðu kannski sveitarfélagi annars staðar. Jafnvel ef þú ert þingmaður eða bara forstjóri stóru fyrirtæki. Það eru alls konar aðilar sem sækja og þetta er fólk sem vill alls ekki láta nafn síns getið. Það vill fá að vita hvort það komist áfram í ráðningarferlinu eða ekki. Ef það kemst ekki áfram þá dregur það umsókn sína tilbaka. Og það að það voru svona margar umsóknir dregnar tilbaka gefur líka til kynna að það hafi verið bara vænlegir kostir í boði. Og við getum verið þakklátt fyrir það og við erum það. Og ég veit að þið eru svo sem alveg sátt við nýjan sveitarstjóra sem við ræðum sannarlega í næsta lið. Varðandi kostnaðinn, það er ekki því til fyrirstöðu að hans er tekinn saman. Óðinn Gunnar skrifstofustjóri undirritaði samninginn fyrir okkar hönd og hann er komin inn í stjórnsýsluna. Ég veit ekki hvort að auglýsingakostnaðurinn hafi verið tekinn saman af því hann stóð utan við tilboðið. En það ætti að vera lítið mál að kalla eftir þeim upplýsingum ef áhugi er. Annars vitum við það að liðurinn sem gert er ráð fyrir aðstoð ráðningarskrifstofu er ágætlega fjármagnar þá þurfti ekki að hækka fjármuni inn í þann lið. En það er lítið mál að upplýsa það hvað raunkostnaðurinn þótt að ég held að sé nú ekki búið að því. Og varðandi það gögnin hafi ekki komið fyrr, ég vil bara biðja steinlega afsökunar á því. Og ég veit svo sem ekki alveg af hverju það bara var ekki komið fyrr. En Óðinn Gunnar sannarlega var komið með þessi gögn í hendurnar frá Intellecta og það var bara yfirsjón af okkur að tryggja ekki að þau færu undir máli fyrr. Þau höfðu komið í hendur hér á skrifstofunni bara þarna fyrir og það hefði alveg verið hægt að setja þau fyrir undir. Þannig að ég ætla bara að biðja afsökunar á því að þau hafi ekki komið fyrr. En þau voru bara góð og það var bara gott að fá þau, bæði fyrir okkur og líka fyrir ykkur. Alltaf hægt að gera betur, alltaf hægt að gera öðruvísi og við þurfum heldur ekki alltaf að vera sammála það hvernig hlutirnir eru gerðir. Niðurstaðan var fín og mér fannst, ég get allavega sagt það og gengi stolt frá borði með það að segja við auglýstum það allavega. Mér finnst það miklu hreinlegra heldur en að snúa sig við og potta í fólk. Takk fyrir. Takk fyrir. Ég bið það forseta að taka aftur til máls og Helgi Hlynur er næstur á mælendaskrá.
forseti. Já, tek undir með forseta. Það var miklu betra að það var farið ferli, farið með málið í ferli. Og það er rétt sem hún sagði líka að það var útskýrt fyrir okkur á fundi hvernig ferlið yrði. En sko, það er enginn úr minnihlutanum hefur verið að biðja það að nöfnin verði upplýst. Þetta snýst traust. Það sem Eyþór er að ræðan hjá Eyþóri og bókun minnihlutans snýst traust. Innan minnihlutans er menntaður aðili í þessu. En traustið er svo lítið að við getum ekki haft áheyrnan fulltrúa í þessu ferli. Af því að þá viti bara heimurinn allur hverju sóttum. Og þetta fólk í viðkomustöðunni er bara upp í loft. Og við fáum aldrei nefnir umsóknir eftir störf. Við vorum ekkert að fara fram á, það hefur enginn farið fram á að það verður upplýst hverju sóttum. Heldur bara að við getum haft á tilfinningunni að hæfasti einstaklingurinn hafi verið vel. Og þetta er ekki alls slæmt hvernig þið gerðu þetta. Þið auglýstuð, þið fenguð skrifstofu, en ég ætla samt ekki að skrifa undir ráðningarsamning. Af því að mér finnst ég ekki vita nóg mikið til þess að geta gert það. Það er eins með við erum að ráða sveitarstjóra í 1,5 ár. Fráfarandi sveitarstjóri er búin að vera sveitarstjóri í, ég veit ekki, 20 ár eða eitthvað. Já, hér. En þetta er fag sem að, menn eru dálítið lengi að komast inn í almennt. Og enda er þetta almennt frekar vel launað. Nýr sveitarstjóri er að fá betri kjör en fráfarandi sveitarstjóri. Ég er ekkert sannfærður að það sé eigi að vera þannig. Ég er alls ekkert sannfærður það. En kannski þurfti það til að loka á samningum, ég veit ekkert það. En það er af því að við höfum enga aðkomu, ekkert okkar, þá veitum við ekki. Og það er svo vont. Og við þurfum að nýr sveitarstjóri þarf að eiga okkar traust og hún gerir það alveg, held ég. Þetta er ekki þannig. Þetta snýr ekki að því. Heldur snýr að trausturinn innan dyra. Ég veit ekki til þess að við hefum brotið trúnað. Hefur minnihlutin brotið trúnað vitið til þess í einhverjum málum? Er þetta komið til af því að kannski? Takk. Sveitarstjóri Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu, fleiri sem vilja taka til máls. Sveitarstjóri Eyþór Stefánsson. Já, frú forseti og annað fólk. Byrja að taka það fram að mér var ekki skemmt hvernig forseti sveitarstjórnar talaði til mín að ég byggi í einhverju útópíu og svona, maður nú ekki alveg hvað þetta heiti, að tala við mann eins og maður sé krakki, og gera manni það upp að maður sé að farast úr einhverju forvitni hverju voru. Gagnrýnin snýr að því að þið hljótið að skilja það að í þeim óvenjulegu aðstæðum sem eru þurfum að skipta sveitarstjóra á miðju kjörtímabili, að það sé nú til einhvers unnið að hann ríki sátt svo hann lifi af sér stjórnarskipti eða mannaskipti og geti þá, ef hann er farsæll í starfi, haldið áfram. Það hlýtur að vera eitthvað unnið með því.
þá hlýtur að vera eitthvað til að vinna, að einhverjir minnihlutanum viti eitthvað málið. Þannig að skildu minnihlutaflokkarnir komast til í meirihluta á næsta kjörtímabili, sem að skoðanakannanir benda hann alveg til. Ég sé að Ívar frændi mun flissar að þessu, en hann ætti nú kannski að horfa á fylgi síns eigins flokka og hann flissar meira. Að Nei, hann ekki hár. Nei, að það sé þá eitthvað til, það eitthvað til að vinna. Og sko, svo sé ég ekki alveg allan muninn á því að þegar sveitarfélag að ráða sér framkvæmdastjóra eða Landsvirkjun að ráða sér sveitarstjóra, framkvæmdastjóra, geta með sótt framkvæmdastjórastöðu Landsvirkjunar og ætlast til þess að það sé nú bara partur af stjórn sem fá að frétta því, af stjórn Landsvirkjunar. Kannski það hægt. Ég veit ekki hvort það eðlilegt. En þá snýst þetta líka traust milli meiri og minnihluta sem ég vissi ekki til annars en að væri búið að vera nokkurn veginn til staðar. Og sko, og eins og segir í álitinu sem ég vitnaði hérna áðan, sambandið, þetta eru orð sambandsins innan gæðslappa, við mælum alltaf með að það sé ákveði í upphafi hvernig aðkomi minnihlutin hafa málinu. Þetta orðalag fyrst mér benda til þess að þau mæli með að minnihluti hafi yfir höfuð einhvers konar aðkomu. En hjá okkur var ákveðið, já, fóru kannski eftir þessu, en það var ákveðið að aðkoman væri engin. Vegna þess að ef að það mega 4 vita, en ef það hefði nú verið 5, eða 6 eða 7, ef oddvitarnir í minnihlutaflokknum hefði fengið allir að við erum ekki að biðja að hafa áhrif. Þetta ákvörðun meirihluta og það enginn að gagnrýna það. En að vera upplýstir, þó það sé nú ekki annað. En svo þetta líka kannski spurningum eins og sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason, og hann má nú kannski fara að hætta að hlæja að mér hérna í pontu til þess að hann hætta að trufla mig. Það rétt sem Ívar Karl Hafliðason segir, hér ekki mikil reynsla að því að ráða sveitarstjóra og sko, það kannski ágætt talandi að það geti nú orðið meirihlutaskipti að þekkingi sé þá víðar en bara í 2 flokkum. En það kannski eins og meirihlutaflokkur bara hafa það. Við erum einu flokkandi sem eru þess virði nú traustverið til þess að stjórna, þið hinn megið ekki læra hvernig á að stjórna. Og síðasta sveitarstjórn lagði sig mjög fram við það að fara ekki að draga upp tragedíuna á Seyðisfirði sem var Seyðisfjarðarkaupstað og ég ætla að skora okkur öll að fara nú ekki að draga það inn í þessu umræðu. Því að þar var engin sem það var engin sómi að því alveg sama hvorum megin við borðið þar voru eða margt gagnrýnivert alveg beggja megin borðsins þar. Ekki pennan, nei. En nú er forseti búin að slá mig svo út á laginu og ég man ekkert hvað ég ætla að segja næst. Hún gerði þetta viljandi. Nei, en ég var hættur. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefánsson við lokið máli ég ætla að beða annan forseta að taka á það sem ég hyggst koma til svara. Já, ég byrði þá Jónu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Forseti og annað gott fundafólk. Mér langaði aðeins að koma hérna í lokin og ræða það sem hefur komið fram að þetta snúist traust. Ég held að það sé oftúlkum og ofsögum sagt að því hvað okkur í meirihlutanum varðað þá snýrist þetta bara ekki traust, af því við treystum ykkur og okkur finnst bara mjög gott að vinna með okkur og við höfum bara verið mjög ánægð með það hvernig menningin í sveitarstjórn og þetta snýst ekki traust og ég veit að þið munum kannski ekki trúa því, en þetta snýst ekki traust. Við litum bara svo á að þetta væri okkar verkefni, við erum meirihluti og við berum ábyrgð og á fyrri stigum það var ákveðið að hafa þennan hátt á og út frá því var bæði upplýst og búið að leggja hér fram gögn og upplýsingar og það er bara miður ef þið eru ekki sammála því hvernig ferillinn var. Reynslan frá Seyðisfirði var sú að það borgaði sig alls ekki að fulltrúar meirihluta minnihluta reynda að finna sig saman út úr þessu en það var ekki reynsla sem að við notuðumst við. Bara svo það sé sagt, það var ekki eitthvað rætt á okkar fundum. Það var bara ákveðið að fara þessa leið, hún var ákveðin að gera svona og bara svo það sé hreinu það snýrist ekki það að við treystum ekki fulltrúar minnihlutans. Það gerði ekki. Við lítum bara á þetta sem
væri verkefni sem að við vildum og ætluðum að leysa með þessum hætti. Og það var rætt á stærri vettvangi heldur en bara sveitarstjórnarfulltrúar. Það voru fleiri á listum sem komu að þeirri ákvörðun hvernig ætti ferillinn að vera. Bara svo það sé sagt. Takk. Takk fyrir það. Ég býð það forseta að taka aftur við stjórn fundar og Ásrún Mjöll Stefánsdóttir næsta mælendaskrá. Já, frú forseti og annað gott fundarfólk. Það svo sem bara gott að fá það á hreint að þetta ekki spurning endilega traust og það sé kannski erfitt að skilja það af orðum sveitarstjórnarfulltrúa Ívars Karls innan gæsalappa, ekki gott að stækka þennan hring sem veit of mikið. En ég held að það gæti þessa miskilning sem að sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur kom aðeins inn á og jafnvel sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson líka, að það ekki verið að sækjast endilega eftir því að meirihluti og minnihluti ákveði þetta saman. Ég held að við komið alveg mjög skýrt fram að fulltrúar minnihlutans gera sig grein fyrir því að þetta ákvörðun meirihluta. Það einfaldlega verið að tala um að einhver sé upplýstur það sem verið að gerast og að það sé ekki verið að kalla eftir því að þetta sé gert opinbert eða að það sé endilega bara best að allir, hafa einhverja mikla aðkoma að þessu. Það bara þessar upplýsingar sem að skorta og vissulega getum við bara verið ósammála um það en það í rauninni allt í lagi að það komi þá bara fram undir þessum lið. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir við lokið máli sínu, eru fleiri sem að vilja. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson gjörðu svo vel. Forseti, annað sveitarstjórnarfólk. Ég svo sem kannski ekki mikið þetta að segja en vil þó benda þessum ágæta meirihluta á það hefði nú bara verið klókt af honum að upplýsa okkur oddvitana í minnihlutan svona til framtíðar vegna þess að þá hefur fengið einhvað feedback hvernig málum getur orðið háttað eftir næstu kosningar sem nú ansi stutt í. Það ekkert víst að sjálfstæðisflokkur og framsóknarflokkur verði þar áfram. Þannig þá hefur einhvað land til þess að standa á þegar að kæmi til þess að velja sveitarstjóra til framtíðar. Þannig hefðu til þess fengið þær upplýsingar frá Helga Hlyn til dæmis að sveitarstjóri sem hefur valin hefur bara kemur ekki til greina ef hann væri meirihluta. Þá hefði það svona verið ákveðið feedback og ákveðið svona sagt þeim ákveðið með framhaldið og það hefði kannski þetta sveikt hlutin eitthvað til, ég veit það ekki. En þetta hefði verið klókindi og ég bara skil það ekki, alveg sama hvað umræðan mikil, af hverju þetta var ekki gert. Og svo var þetta líka, þetta var tvöfalt, það var annars vegar ákveða hver manneskjan væri og svo að ganga frá kjarasamningum. Við vorum í hvorugu tilfellinu höfð með til ráða, hvorugur ákvörðinu. Og það var rauninni ekki til forystuð að kalla okkur til í sambandi við kjarasamningin og ég man ekki til þess sem ég hef kannski orðið svona gleyminn en ég man ekki til þess að kjarasamningu hafa komið fyrir byggðarráð. Þannig en svo ekki alveg viss að það sé rétt sem Helgi Hlynur sveitarstjórnarfulltrúi sagði áðan að þessi nýji sveitarstjóri sé að fá betri kjör en núverandi sveitarstjóri vegna þess að inn í launum núverandi sveitarstjóra eitthvað sem heitir, það taxti og ef maður rétt líka einhver sem heitir óborguð yfirvinna eða einhver föst yfirvinna. Þarna þessum kjarasamningi engin föst yfirvinna þannig að kannski þegar þetta er komið saman. Svona eftir þeim upplýsingum sem ég var að fá þá sé þetta kannski bara sambarilegt. En ég bara vona það að meirihlutin kannski svona læra þessu bara í auðmýkt, bara beygja sig aðeins í auðmýkt og segja ok, þetta var kannski svolítið klaufalegt hjá okkur og læra þessu en ég eins og aðrir bara óska nýjum sveitarstjóra til hamingju með embættið og hlakka til að vinna með hann. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu, fleiri sem vilja taka til máls. Helgi Hlynur Ásgrímsson gjörðu svo vel. Forseti. Já, þetta nú svona flest að verða komið fram. Ég ætla bara
aðeins að fabúlera. Í einu máli fyrr á kjörtíðanbylunu þá ætlaði hérna meirihlutin að gera hlutina á ákveðin hátt. Án þess að ræða það við minnihlutan. Og það var ekki fyrir en að minnihlutin var búin að benda á að það var sem sagt skipun fulltrúa í stjórn SSA. Það var ekki fyrir en að minnihlutin var búin að benda minnihlutunum á að já, þá bara gerum við það sjálf. Þá bara stillum við upp lista og sittum okkar fulltrúa. Þá hérna bökkuðu við með það. Það var svona gerræðisleg vinnubröð sem voru gagnrýnd á þeim tíma og ég held að við höfum lært af og ég held að við höfum lært eitthvað af, sko, en hérna sennilega ekki alveg nóg. Já, svoleiðis vinnubröð, þau eru ekki til neins annað en að koma illu blóði inn í þetta samstarf sem er almennt frekar gott, sko. Það er frekar gott samstarf við þessari sveitarstjórn. Við hlæjum heilmikið og þetta er ekki leiðilegt, sko. Hlæjum kannski óþarlega mikið af mönnum þegar menn eru reiðir, það er leiðilegt. En hérna, já, við þurfum bara eins og formaður byggðarráðs segir svo oft, þurfum bara að gera betur. Viljum bara gera vel, þurfum bara að gera aðeins betur. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Hildur Þórisdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, biðjum að koma. Pontu ekki að svel. Já, forseti ágæti fundamenn. Alla sé nú ekki rétt að svara fyrir það fyrst að menn eru að draga gamlar skemmtisögur frá Seyðisfjarðarkaupstað upp úr höttunum. Ef maður hefði haft kristallskúlu á þeim tíma hefði maður mögulega ekki boðið minnihlutanum aðkomu, ef maður hefði átt að segja á því hversu mikil særindi það voru á þeirra hálfu að tapa kosningunum. En ég hef haft það hugfast síðan og ég hef gengið mjög bein í baki frá þeirri vinnu og mjög stolt af því sem við gerðum 2018-2020 að við erum að þjóna íbúum í samfélaginu. Við erum ekki að þjóna flokkunum okkar eða ekóin okkar og okkur ber að virða lýðræðislega niðurstöðu kosninga eins og ég tel okkur hafa gert í minnihlutanum eftir kosningar núna og sömuleiðis síðast. Og það er gott, þannig á andrúmsloftið að vera. Við erum að vinna saman að velferð íbúa. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri er ekki á mælendaskrá. Við ætlum þá að loka þessum lið. Liður 5, ráðningar fyrir sveitarstjóra er hér með laðið fram til kynningar. Við erum þá komin í lið nummer 4 í ljósi þess að við færðum liði á milli varðandi afgreiðslu og núna erum við þá í lið nummer 4, ráðningarsamningur sveitarstjóra. Lagður er fram ráðningarsamningur sveitarstjóra dagsettur 7. nóvember 2024. Eftirfarandi tillaga lögð fram. Sveitarstjórn samþykkir framlagðan ráðningarsamning við Dagmari Stefánsdóttur sveitarstjóra. Samningurinn verði aðgengilegur á heimasíðu sveitarfélagsins og ég ætla að opna mælandaskráin til þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson. Frú forseti og annað gott fundafólk, ég kem hér upp undir þessum lið því að hér er við að ræða að skrifa undir samning við tilvonandi sveitarstjóra sem að ég er og við erum mjög náskyld. Mæður okkar eru systur og ekki nóg með að við séum náskyld, heldur erum við mjög náin og tengd og vel til vina. Þannig að mín dómgreind segja mig það að ég sé ekki ber upp mögulegt vanhæfi til þess að víla og díla með kaup og kjör hennar. En mín dómgreind segir mér það að ég sé ekki hæfur til þess. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson með vakið máls á mögulegu vanhæfi sínu. Ég ætla að biðja annan forseta að taka við stjórn fundarins þar sem forseti helst taka til máls.
Já, ég býð þá Jónu Brynjarsdóttur að taka til máls. Já, frú fundarstjóri, annað gott fundafólk. Uppur komur svo afar óvenjulega staða að fulltrúi minnihlutans hefur borið fram vanhæfi og fulltrúi meirihlutans eru ekki sammála því. Þetta telst vera sögulegu kafli og sýnir að það fer allt í hringi. Þetta hefur komið upp og var rætt og við Eyþór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi ræddum þetta símleiðis og við Björn Ingimarsson sveitarstjóri ræddum þetta og það var talin ástæða til þess að kanna þetta og ég ætla að fara hér í stuttu máli yfir þetta að umboðsmaður Alþingis hefur fjallað þessa undantekningarreglu og það að til dæmis kosningar oddvita og önnur störf sveitarstjórnarinnar sjálfrar, ákvarðanir ráðningu framkvæmdastjóra sem almennt nefndir sveitarstjórar, bæjarstjórar, borgarstjórar, hefur ekki talið skipta máli þótt að slíkar ákvarðanir geti varðað einstaka fulltrúa í sveitarstjórn persónulega eða haft fjárhagslega þýðingu fyrir þá. Til að mynda að ræða fullt starfa hálfu sveitarfélagsins og staðinu framkvæmdastjóra og þar með ætla ég að segja hér í umræddri annarri málsgrein 19. grein sveitarstjórnarlaga segir sveitarstjórnarmenn teljast ekki vanhæfir þegar ákvæðinu þóknun fyrir trúnaðarstörf í þágu sveitarstjórnar sem að ráðning sveitarstjóra telst samkvæmt þessu áliti umboðsmanns Alþingis. Þannig að mín tillaga hér í dag sú að Eyþór Stefánsson sé ekki vanhæfur undir þessum lið og geti vel fjallað ráðningarsamning við Franksuna. Takk fyrir. Takk fyrir það. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórn fundar og Eyþór Stefánsson næstur á mælendaskrá. Frú forseti og annað fundafólk, þetta var nú það sem að vantaði í kaflan í vanhæfismálum sveitarstjórnar Múlaþings. Þegar að menn telja sig hæfa þá unnið við lögfræðiálit til þess að telja mig vanhæfa og þegar að menn vilja vera vanhæfir þá komur lögfræðiálit sem að skikkar mönnum til þess að vera hæfa. Sko, þetta segir okkur kannski líka ef til vill það að þessi vanhæfismál, þetta kannski ekkert alveg svart hvítt hvað varðar hvað einhver lögfræðingur segir út í bæ. Ég allavega hér að stend ég hér í pontu og að segja ykkur það að ég finn það að vegna tengsla minna við viðkomandi manneskju get ég ekki fjalla hlutlaust þetta mál, hún mér það kær. Ég get ekki hort og gefið hlutlaust mat eða veitt aðhald eða hvað það á að vera varðandi kaup og kjör þessara frænku minnar og vinkonum minnar. Ég að segja ykkur það að ég ekki hæfur til þess og mér alveg sama hvað lögfræðingur sveitarfélagsins segir þar Bara ég finn það hér inni, ég get það ekki. Kannski á ég að gera það og á ég að geta það og kannski má ég vera hæfur af því að lögfræðingur leyfir það. En ég hlýt að geta bent ykkur á það að ég ekki hæfur til þess. Takk. Bara ótrúlegt að ykkur finnist ekki gaman að geta vikið mér á fund. Þú veist aldrei hvað okkur finnst gaman greinilega, það mjög ófyrirséð. Allar hendur loft. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson næstur og eftir honum kemur Trausti Jónsson og síðan þá Ívar Karl Hafliðason. Eins og einhver myndi segja, hver setti tíkall í trúðin? Forseti, sko, ef að það staðreynd að það sé ekki hægt að vera vanhæfur í þessum lið, hvort sem að menn eru að ráða sjálfa sig til starfa og ákveða kaup og kjör eins og niðurstaði innviðaráðuneytisins var í ákveðnu máli. Ef að það reglurnar og lögin eru þannig þá erum við náttúrulega bara með galin lög og reglur, fullkomlega galin. Eyþór hérna að segja í hreinskilni að hann treystir sér ekki til þess að ákvarða kaup og kjör ná frænku sinni og vinkonu. Ok? Fullkomlega eðlilegt. Auðvitað á hann ekki að gera það. Ekki frekar en að ef að Jónína hefði verið ráðin sveitarstjóri að hún ætti að koma að því að samþykkja kaupið hennar hérna. Það bara sturlað. Og ég meina ef að, sko, við erum komin bara út í mýri, algjörlega, af því að við erum vanhæf, af því að við
af því að frændi okkar er eitthvað einhvers staðar í einhverju máli sem er eitthvað smámál. Þar eru við vanhæf. Eða af því að við sittum lýst yfir skoðun okkar á einhverju og við erum í pólitík, sko, við eigum að hafa skoðanir og við eigum að lýsa yfir skoðunum okkar. Þá erum við vanhæf. En þegar það er raunverulega svo sterkar tengingar að maður treystir sér ekki til þess að vera hlutlegur, nei, þá er menn hæfir. Þetta er alveg fáránlegt. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson er þá næstur í pontu. Þakkum Helga Hlein Ásgrímssyni fyrir þetta. Já, forseti, hann að funda fólk. Ég vona að Guð fyrirgefi með þegar segja mér líður nú eins og púkanum á fjósspítanum. Vegna þess að ég held þetta mál, þó ég veit það ekki, get ekki fullist það, en sé nú allt tilkomið af tölvupóst sem ég sendi félögum mínum í minnihlutanum eftir minnihlutafund á mánudaginn, þar sem að þetta var nú til umræðu, og benti einfallega á þennan úrskurð ráðherra í málunni niður í Fjarðabyggð, þar sem að maðurinn sem tók ákvörðun laun sveitarstjóra var svo skildur sjálfur sér að það var hann sjálfur og þar og ekki var hann að ákveða launin fyrir sjálfan sig. Þannig að Eyþór er ekki svo skildur þessum bæjarstjóra, sveitarstjóra, en þarna komu þetta kjarnamáls og ég bara tek undir það sem sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur var að segja það. Nú loksins fyrir að birta upp fyrir okkur það sem að ég er nú búin að segja hér margsinnis í þessari blessuðu vanhæfisumræðu sem er orðið þvílíkt kartafla inn í þessari sveitarstjórn, að þetta er algjörlega galið. Ég er alveg sammála Eyþóri Stefánssoni það. Það er akkurat það sem hann sýndi með líkamstjáningu sinni í það. Það er hjarta sem á að segja manni hvort maður sé hæfur eða vanhæfur. Það gerði ég hérna á sínum tíma og allt var brjálað. Af því að skildu bróðum mínum og einhver vegur fórum einhver land sem hann átti. Þannig að þetta sýnir það að löggjöfin, svo er farið svo koma álit frá ráðherra, það koma álit frá umboðsmanni Alþingis og þetta er allt loðið og þú veist stundum á 3 síðum og stundum á 13 síðum eins og í mínu tilvíki og engin var engu nær. Það segir okkur bara eitt, þessi löggjöf er handónýtt. Það væri miklu betra að bara skúpuna, að Alþingi bara tæki bara að það eru bara engin vanhæfslög við það og treysta á hjarta fólks. Ég held að það við séum að komast að einmitt þeim hnotskurn og hvort sem það er Þröstur Jónsson eða Eyþór Stefánsson sem annarkvort telja sig hæfa eða vanhæfa þá eiga menn bara eiginlega beri menn traust til viðkomandi aðalega svona yfir höfuð þá er menn bara náðast að sætta sig við það. Ef einhver er ósáttur við það hins vegar þá getur hann alltaf leita réttarsins til hærra dómsvalds sem er þá fyrst ráðherra og svo umboðsmaður og svo upp í dómskerðum en vilja fara allavega leið þangað. Þannig að ég held við þurfum að fara að taka þetta vanhæfi bara, ég held að við þurfum að fara að skilja það. Þessi lög vanhæfi á Íslandi eru handónýtt. Þau eru ekki til þess að fara eftir þeim. Enda í mínu tilfelli það sem kom frá umboðsmanni Alþingi síðast, hann bara hæfur og vanhæfur. Það var eiginlega bara svarið. Það var komið út í mýri eins og sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur sagði þetta. Þannig að ég ætla þú veist, þrátt fyrir það að ég sé eftir löggjöfinu og álitunum svo framvegis, þá líti ég svo á að Eyþór Stefánsson sé algjörlega hæfur, bara fordæmin eru þannig, þá tel ég það samt sem aður, algjörlega hans mál. Hann segja bara frá hjartanu, ég er vanhæfur. Og líði honum best með það svoleiðis, þá bara, má hann bara vera vanhæfur. Ef þau eru kosumundi hérna á eftir hins vegar, þá maður algjörum vandræðum hins vegar. Á maður að hlýða lögunum eða á maður að hlýða hjartanu. Og ég veit það ekki, ég er ekki bara búin að taka ákvörðun með það. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason. Frú forseti, gott að Þröstur kom inn á þetta, Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson kom inn á málið í Fjarðabyggð, því að við fylgdist maður með því og manni fannst það skrítið, en þarna bara undanþága og það heldur ekki sjálfgefið að fólk sem ekki vanhæft
komið sér undan að greiða atkvæði og ég skil alveg Eyþór frænda minn mjög vel að þetta sé ekki auðvelt en við erum líka kosin til að taka ákvarðanir og ef við erum hæf, allt þegar við gerum það hvort það hafi verið betra fyrir hann að sitja þá hjá við afgreiðsluna, það er einn möguleiki hann getur líka tekið eitthvað annað verði vanhæf hér borðu upp þá hann getur við ekki fundið, já, takk fyrir gott að við með einhvern sem þannig ég held að sé bara ýmislegt í boði en það sé þá bara undir honum komið hvort hann vilji taka þátt í afgreiðslunni en að kjósa vanhæfan þegar það er nokkuð ljóst og fordæmi fyrir því að menn séu ekki vanhæfir því að þetta er undanþegið þessi ákvarðanir svona, því að ég get alveg undir með það að þetta sé kannski svona ákvarðanir í kannski minni sveitarstjórnum sé nú ekki auðvelt ef menn er ákvarðað laun nefnda á ráða, það sitja aldrei í nefndunum það er kannski erfitt alltaf að ákveða hvað laun eru þegar menn eru ákveðað sín eigin laun sem eru þetta eitthvað sem er ekkit auðvelt heldur en það er bara, ég er svo ekkert ósámálaði en ég get svo þagnað því allan við höfum þó allan fengið núna, finnst mér aðeins skýrari niðurstöðu í svona ákveðnu leiðbeiningu til hvers er ætlað að kjörnarfulltrúum hvernig við nálgumst hæfi og vanhæfi og þetta er kannski þungt fyrir mig að þurfa að kjósa frænda minn hæfan það er auðvitað, ég hef nú gert það með Helga líka en þetta er samt erfitt en ég sé ekkert annað því að það er alveg skýrt fordæmi og undanþágu í lögum varðandi þessar ákvarðanir og Eyþór verður bara að finna þessu sjálfum hvernig hann vill koma sér undan þessu öðru sem að vera kosið vanhæfur. Fleiri er ekki að mælda skrá. Vilhjálmur Jónsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti vill benda á að sannarlega getur fólk vikið að fundi af eigin ástæðu eða bara tekist þá ákvörðun að víkja fundi og láti skrá sig út og komið aftur inn. Það er möguleiki. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson gjörðu vel. Forseti og gott fundafólk, það er kannski ekki alveg beinlínis tengt þessu en hefur svo sem verið farið yfir þetta munum ber að fara að lögum og svo auðvitað eða samfæringu sinni þannig að samkvæmt sveitarstjórnarlögunum. En ég ætla aðeins að koma inn á það vegna þess að oddvitar minnihlutans hafa lýst í yfir að þeir hyggist ekki undirrita ráðningarsamning nýs sveitarstjóra og ég vil nú hvetja á til þess að íhuga þetta betur af því að mér finnst að skipta máli sé þessi samstaða ráðningun og að þessir ágættu oddvitar hafa lýst ánægju sinni með þann einstakling sem ræðir. Þeir hafa líka gagnrýnt ráðningarferli eins og var gert hér ítarlega í umfjöllun og þetta eru kannski tvö óskild mál. Mér finnst þetta skipta máli upp á þá hefð sem hefur verið að viðhalda henni áfram. Kannski annað í sambandi við þessi óþægindi hjá sveitarstjórnarfulltrúa Eyþóri að þetta er ráðningarsamningur sveitarstjóra, kannski ekki við það er þetta að horfa á þetta út frá því að það verða ráð í þessa stöðu á grundvelli þessa ráðningarsamnings óháð hver er ráðinn. En það var svona þetta sem ég vildi koma fram fyrir. Mér finnst ástæði fyrir okkur að haldi þess að hefða að oddvitar sveitarstjórnarframboðana undirriti ráðningarsamning sveitarstjóra, finnst það skipta máli upp á framhaldi líka. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur lokið máli sinu. Eyþór, varst þú ekki næstur? Nei. Helgi, fleiri hendur á loftin. Já, frú forseti, vanafundafólk, þetta er skrítið, sko. Ég finn það bara burt sér frá því hvað lögin segja og ég er bundin á lögum og eigin sannfæringu eins og Vilhjálmur sagði og ég var meira sér búin að fletta upp lögunum, þetta er 25. grein. Vanhæfismál eru ekkert svona svart-hvít eins og að fá eitthvað eitt lögfræðiálit þar og annar jafn skildur viðkomandi frænku minni er kannski ekki jafn tengdur en og ég. Þess vegna er ég að segja ykkur það að þegar ég byrjaði að horfa á þetta, ég fann það bara, ég get ekkert byrjað að gagnrýna þetta því að þetta hefur bara fjárhagsleg áhrif á mannesku sem er mér mjög tengd allt ef ég vil yfir höfuð kroppa eitthvað í þetta
og eftir því sem fjárhagslegu hagsmunirnir eru meiri, þeim mun minni mega má skyldleikin vera. Það var allavega einhvern tímann í einhverju af þessu fjölmörgu lögfræðiáliti sem við fengum. Þannig að ég ætla að biðja ykkur að kjósa vanhæfan, en ég var fyrir löngu búin að ákveða að víkja fundi að þið ætluðu að gera svo ófár skömmið að kjósa með hæfan. Því að það er bara galið þegar ég er að segja ykkur það, að bara þetta er svo súrealist að ég bara, já, ég er hættur. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson lokið máli sínu, Helgi Hlynur Ásgeirsson gjörðu svo vel. Forseti, pólitík á Íslandi er orðin allt of mikið lögfræðingarnir segja. Sko, ég var að segja lagareldisfrumvarpið, þar sem að framkemur ótímabundin leyfi til eldis í fjörðum. Það var vegna þess að lögfræðingarnir sögðu það. Algjörlega á skjön við stefnu flokksins sem að ráðherrann satt fyrir. Og ef að samfæring okkar snýst lögfræðiálit, þá erum við bara ekki orðin á góðum stað. Vilhjálmur sagðist harma ef við myndum ekki skrifa undir, og ég skil það. Mér finnst það ekki létt að svo stöddu ætla ég ekki að skrifa undir. Mér finnst hafa verið leyndarhyggja í þessu máli. Ég er ekki óánægður með tilvonandi sveitarstjóra, en ég veit ekkert hverjir aðrir voru í boði. Kannski var einhvern miklu hæfari. Ég hef bara enga hugmynd það. Þar af leiðandi finnst mér það bara stríðir gegn samfæringu minni að ég sé að taka ábyrgð á einhverju sem ég fékk ekki að koma að. Eða þar að segja, ég fæ engar upplýsingar um. En já, Eyþór segist vera vanhæfur, þá er hann vanhæfur. Við eigum að finna þetta hjá okkur sjálfum. Ég ætla að minnast á eitt mál. Það þegar að Alþingi sleit sameining afurðastöðva málið. Þar sem að formaður atvinnuveganefndar, bóndi og fær talsvert miklar greiðslur fyrir það að þessi sameining eigi sér stað. Ég fæ 800.000 fyrir hlutabréf sem ég vissi ekki að ég væri fjármunir fyrir mér. Þetta var bara skattur fyrir mér þegar ég var að leggja inn mín lömb. Í því tilfelli þá átti sá fulltrúi að sjá það að hann hefði fjárhagslega hagsmuni og gæti ekki komið að því. Allt ferlið verður upp í loft ef að menn sjá ekki sitt eigið vanhæfi og benda á það. Og þar þarf skynsemin að ráða en ekki keypt lögfræðiálit. Takk. Þá er mælandaskráin tæmd undir liðnum hæfi sveitarstjórnarfulltrúa. Þá skulum við bara ganga til atkvæðagreiðslu mögulegt vanhæfi Eyþórs Stefánssonar. Þeir sem telja Eyþór hæfan til að taka þátt í umræðu ráðningu sveitarstjóra rétt upp hönd. Það er enginn. Þeir sem að telja hann ekki hæfan til að sitja rétt upp hönd. Það eru þá 3 atkvæði.
Þeir sem sitja hjá. 2, 6, 8 atkvæði. Eyþór telst hér með vanhæfur og er beðinn að víkja fundi. Finnst það yndislegt. Bara heyrist á upptökunni. Það 3, hérna, Vinstri græn og Eyþór. Heyrði, þá erum við komin í lið nr. 5, ráðningar, nei, við erum í lið nr. 4, ráðningarsamningur sveitarstjóra. Ég var búin að lesa og dröga bókun áður en við fórum í mögulegt hæfi. Ég hyggst ekki lesa hana nýju, ég ætla að opna mældarskrá undir liðnum ráðningarsamningur sveitarstjóra. Ef einhver hyggst taka til máls. Ég ætla að biðja annan forseta að taka við stjórn fundarins þar sem forseti hyggst taka til máls. Já, ég býð þá sveitarstjórnarfulltrúa Jónu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Frú forseti, annað gott fundafólk, takk fyrir. Mér langar fyrir hönd meirihluta sveitarstjórnar og mér heyrist allra sveitarstjórnar að óska nýráðnum sveitarstjóra, Dagmari Stefánsdóttur, innilega til hamingju með starfið. Ég get sagt að ég er afskaplega stolt og ánægð að hér eru búin að ráða unga og frambærilega konu sem hefur afskaplega gott orð á sér og ég held að verði okkur til mikill að heilla. Það er okkur gríðarlega mikilvægt að við höfum öflugan talsmann okkar, ekki bara hér innan sveitafélagsins fyrir starfsmennun okkar og vera góði leiðtogi, heldur líka á stærra sviði, á landsvísu, fulltrúi í samkeppni við bæði við önnur sveitafélög og læra af öðrum sveitafélögum. Við þurfum að halda okkar málum á lofti gagnvart ríkisvaldinu og nóg er af þeim. Þannig að ég held að við séum afskaplega heppin og ég hlakka óskaplega til samstarfsins og það gleymist nú kannski stundum en Björn Ingimarsson sveitarstjóri náttúrulega líka fer að láta störfum og ég reikna með því að þegar að kemur að því að þá munum við þakka honum fyrir það hans framlag en við ætlum að reyna að vera ekki að blanda þessu öllu saman, ég er nefnilega stundum spurði hvort það gleymist ekki. Það kemur að því síðar. En mér langaði bara að segja kæru íbúar og sveitarstjórn innlega til hamingju minni að sveitarstjóra. Ég ætla að vona að þessi ráðning verði okkur öllum til heilla. Takk. Takk fyrir. Ég býð þá forseta að taka áttu við stjórn fundar. Mælandaskrá er opin undir þessum lið ef einhver hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, annars sveitarstjórnarfólk, það er eiginlega bara þrjóskan og íhaldssemin sem að kemur frá mér varðandi þennan ráðningarsamning. Það er aðalega eitt sem ég hnýtum alveg eins og ráðningarsambandur við ráðningarsamningu sem var samþykktur hér við frávarandi sveitarstjórnarfulltrúa. Það eru svokölluð biðlaun. Þetta er orðið lenska að svona komar að segja en að gæðslega bara topparnir fái þennan biðlaunarétt 3 mánuði og jafnvel lengur. Í þessum samningi er hann 3 mánuðir eftir tiltölulega stutt starf. Það sem ég er alltaf ósáttur við þetta og sérstaklega hjá stofnunum eins og sveitarfélag þar sem er verið að greiða laun af opinberu fé að það er fólk sem greiðir þessa skatta, það fær aldrei slíkan biðlaunarétt. Þetta er bara ekki hefð á almennum vinnumarkaði. En topparnir einhvern veginn, það komin einhver svo lenska hér á landi, jafnvel í einkageiranum líka sko, að topparnir fá alltaf einhvern svo kallaðan biðlaunarétt. Og ég bara fyrir hönd umbjóðanda mína, kjósenda, get bara ekki gúterað þetta. Og talandi hér að undirrita þennan samning á eftir, ég man ekki hvað ég gerir síðast, hvort ég undirritaði hann eða ekki, en ég hafði orð á þessu þá líka sem ég gerir núna, en í þetta skiptið klárlega ætla ég ekki að undirrita. Og það er ekki af neinum, sko, þú veist, kemur tilkomandi sveitarstjóra ekkert við persónu hans. Þetta er eingöngu fyrir mér svo mikið prinsipatriði að ég get ekki undirrita samning fyrir hönd opinbers aðila sem borgar launaskatt við íbúana í sveitarfélaginu sem hefur ákvæði slíkan biðlaunarétt. Mér er algjörlega fyrirmunað að gera það. Þannig að annað var hann nú ekki. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Forseti, já, óska nýráðnum sveitarstjóra til hamingju og
ég get ekki annað en tekið undir með Þresti með biðluna réttin, sko. Hann talar toppana, en þetta er hinn í, eins og munum, þetta er hinn nýji fólki við hverjum stöðu. Sko, og þetta er skrítið. Launakjör sveitarstjóra eru víðast hvar orðin algjörlega úr takti við allt annar. Ég meina, sá einhver lista, sko, yfir launakjör framkvæmdastjóra sveitarfélaga í Evrópu, og borgarstjórinn í París var langt fyrir neðan bæjarstjórinn í Kópavogi. Þetta eru hluti af, launakjörin eru ekki í neinum takt við það sem að gerist annar staðar. Ég hins vegar, og ég harma það að þetta skuli vera svona, að verði að vera einhver en þetta er vissulega tímabundin ráðning. Þetta er, í þessu tilfelli er þetta í 1,5 ár. Þannig að sennilega er erfitt að fá fólk inn í þetta án þess, því að þeir sem fara í svona störf, þeir eru almennt ekki teknir á atvinnuleysiskráni. Þannig að ég óska Dagmari kærlega til hamingju. Helgi Hlynur Ásgeirsson og lokið máls, eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Ef ekki, þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Við erum við lið númer 4. Þeir sem samþykja tillöguna réttu hönd. Það er samþykkt með maður það? Ekki, já, en það vantar einn. Já, hann er vanhæfur, já. Það eru þá 8, 9, 10. Það eru 8 atkvæði, þeir sem sitja hjá. 2 sem sitja hjá. Það gera 10 atkvæði. Allir búin að kjósa. Þá getum við kallað sveitarstjórnarfulltrúa Eyþór Stefánsson aftur inn. Það er einhver að ná í hann. Ég var að hann áfram bara. Þetta var Helgi Hlynur og... Við getum staðið upp og náðu ykkur 1 kaffibolla ef þið viljið snögglega, meðan sveitarstjórnarfulltrúi gengur hér í salinn. Látum okkur sjá, við erum þá komin hér í lið númer 6. Þjónustustefna í byggðum og byggðarlegum sveitarfélaga. Fyrir fundinum liggja tillögur að þjónustustefnu í byggðum Múlaþings á Borgarfirði Eystri, Djúpavogi, Seyðisfirði byggja meðal annars á áherslum frá íbúafundum, heimastjórnum og fagráðum. Eftirfarandi tillögur liggja fyrir fundinum. Sveitarstjórn samþykkir að vísa fyrirliggjandi tillögum að þjónustustefnu í byggðum Múlaþings til frekari vinnslu í fagráðum og síðar umræðu sveitarstjórn. Ég ætla að opna mælendaskrá til þessum lið, einhver sem vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson kemur honum til bjargar. Já, við erum í liði númer 6, þjónustustefna. Já, forseti, annað gott fundafólk. Ég nú yfir höfuð ekki verið mjög hrifinn að öllum þessum stefnum sem verið að gera. Það er voðalega vinsælt núna og verið fundist það að vera svona plögg sem lentu síðan ofan í skúffu en við erum svona heldur á því að þessi þjónustustefna sé að vinna betra vegna þess að sveitarstjórn og sveitarfélag sem stofnun er fyrst og fremst þjónustustofnun og kannski ágætt að það sé svona nokkuð komið svart á hvítt hvað á að þjónusta og hvernig. Það sem þetta er ágætis plagg að mörguleiti að búið að vinna heilmikla vinnu og íbúafundir og svo framvegis og þetta varðar nánast eingöngu smærri byggðakjarnana, Borgarfjörð, Eystri, Seyðisfjörð og Djúpavog, þjónustustefnu í þeim og einnig hvernig það tengist þá inn á miðsvæði hjá stóra kjarnanum á Egilsstöðum.
Og það bara ágætt, sko. Ég held eins og að þurfa aðeins að leggja meiri vinnu í þann hluta á þessu sem bara snýr beint að því að sem sagt, hver eru markmið þjónustunnar. Það að segja, hver stefnan, hvaða markmiðum ætlum við að ná. Þetta mjög mikið einstur núna og það bara sjálfs ágætt, sko, að þá þetta upptalning á innviðunum sem standa bak við þjónustuna. Hver eru skólarnir og svo framvegis. Þannig en það skortir alltaf upp á að það sé lýst í hverju þjónustan á að vera fólkin. Hver eru áherslunar að vera í henni, bara markmið áherslu þar. Og þetta finnst mér sérstaklega áberandi í kaflanum grunnskóla og leikskóla. Þar eru taldir upp grunnskólarnir og vel og deildirnar og allt saman og fínt en það eru ekki þær sem stofnanir sem skipta máli í slíkri stefnu heldur hvað á að fara fram, hvernig grunnskólaþjónustan okkar, hvernig leikskólaþjónustan okkar, hvaða markmiðum ætlum við að ná. Þannig að það finnst mér vanta enn upp á í þessu og vonandi verður bara bætt úr því og þetta náttúrulega bara skjal í vinnslu. Já, það var eiginlega bara þetta. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson hefur lokið máli sínu, þá ætlar Eyþór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi að koma í pontu, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og aðrir fundarmenn. Ég kem hérna upp vegna þess að það nú svona svolítið á sama meiði og það sem sveitarstjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson kom inn á. Það nefnilega svo að mér finnst þetta sem við erum núna að fara að taka til fyrri umræðu og köllum þjónustustefnu ekki vera nein stefna. Mér finnst þetta vera hvernig staðan núna. Þetta svona stöðugreining. Og ef að stöðugreiningin orðin stefna þá erum við basically að segja já, staðan eins og það núna, það gjörsamlega stefna okkar. Það bara allt í keigi og allt í sóma og engin leið að gera betur. Ég langar að segja ykkur frá því að þegar að ég gegndi starfi verkefnisstjóra brothættra byggða á Borgarfirði þá sat ég ráðstefnu á Raufarhöfn þar sem verkefnisstjóri brothættra byggða komið saman og fulltrúar frá Byggðastofnun. Ef ég man rétt þá þessi þjónustustefna Byggðastofnun búin að vera mjög áfram að koma þessari stefna á og þar börðu menn sér á brjóst og bjartsýnir sem þessir verkefnisstjórar brothættra byggða já, þarna að koma verkfæri sem getur nýst brothættu byggðum þessa lands, þar sem að verður markuð einhver stefna hvað standi til að hafa hjá okkur. Og þetta var löngu áður en að þetta kom eitthvað til álita eða ferlið byrjaði. Það var sagt að það svona ár í þetta og þið skuli fara að undirbúa okkur hvað þið vilja að standi þarna í. Nefnum bara að svo kemur þetta til ráða í nefndinni og þá alltaf bara já, þetta svona og þetta svona og þetta svona og svo látið eins og það sé stefna sveitarfélagsins. Og mér finnst í rauninni, það var nú talað áðan eitthvað að það vantaði pólitík í fjárhagsáætlunina. Það vantar eiginlega að reyna að setja einhverja pólitík og ef til vill einhver byggðasjónarmið þarna inni. Eitt sem mér dett til dæmis strax í hug þegar ég var að lesa þetta var það að mér finnst það svolítið skrítið eins og það orðað, hvað þetta? Bara þetta orðað mjög víða svona og nú ég bara að taka eitthvað handahófskennt dæmi hérna. Stoppaði hérna fyrst á bara, það stendur málefni fatlaðs fólks, félagsþjónusta. Og það stendur starfsfólk félagsþjónustu með starfsstöð og eigistöðum en fer á aðra staði sveitarfélagsins. Ok, það stefna sveitarfélagsins að starfsfólk félagsþjónustu verði að vera á eigistöðum? Nei, ég veit alveg að það ekki þannig, en þegar að þetta stöðutekkið og ef við samþykkjum þessi stefnu þá hlýtur það að vera orðin einhvers konar stefna. En til dæmis þetta væri miklu líkari því að vera stefna, og nú veit ég ekki eins og hvort við séum sammála það, en bara segjum svo að við myndum setja einhverja setningu, starfsfólk félagsþjónustu má búa hvar sem í Múlaþingi, en sækir vinnu hingað og þangað eða eða hvernig það miklu líkari því að vera einhver stefna málaflokkin. Heldur að segja þetta eins og,
ég notaði bara þetta tiltekna dæmi, en það eru mörg áþekk dæmi í þessum drögum sem eru hérna. Þannig að ég hefði sagt að næsta skref í þessu sé að þetta fari fyrir fagnefndirnar og fagnefndirnar geti það búið sig undir langan fund þar sem íhugi hvaða markmið og stefnum mann vilji setja sér þá í málaflokknum, svona almennt. Já, takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson og lokið málsins. Næstur í pontur er Ívar Karl Hafleifsson. Gjörðu svo vel. Og frá fastanefnda fólk, get alveg tekið undir mörgum þessum sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson kemur inn á að þetta sé kannski svona óþarflega hrátt, þetta er ekki alveg nóg mikið mótað. En þetta er verkefni sem kemur til okkar með breytingu á sveitarstjórnarlögum og það er bara að gera skylda á sveitarfélög að vera með þjónustustefnu og við höfum ofta rætt inn í byggðarráði að við fáum stundum aldrei mikið að beðnum að vera með alls konar stefnur, alveg heimsísmál og allt og ekki neitt. En svona, kannski ég segi, þetta er kannski svona eina stefnu sem ég svona alveg þess virði kannski að við útfærum aðeins. En það er nefnilega þannig að við fengum leiðbeiningar og það koma leiðbeiningar frá byggðarstofnun hvernig að vinna á þetta. Þar er annað skrefið að kortleggja þjónustu og ég held að það sé dálítið litið þetta skjal ennþá. Að þetta sé meira svona það að menn byrjuðu á því vissulega að skilgreina þjónustefnuna, þjónustusvæðin sem er búið, það er ákveðið að byrja að taka sér 3 svæði og í mínum huga er það bara fyrsta skrefið því að við eigum líka fleiri kjarna heldur en bara þessar 3 sem eru teknir í þessari atrinu. Svo erum við búin að kortleggja þjónustuna, menn fóru í samráð við íbúa. Ég myndi segja að við værum ekstra á milli í 4 og 5 þar sem er annars verið að rýna þjónustu þætti og þú móta stefnuna. Þannig að sko, ég held að það sé bara ágætt við þess vegna það var svona ákveðið að taka það inn þó við séum kannski alveg komin að það sem við viljum með þetta en þetta er bara fínt að þetta gerjist aðeins og það að búa til þjónustefnu við áttum á strax að því þetta er ekkert verkefni sem menn klára á 2-3 fundum sko. Af því að sko okkur fyrir þetta að koma það sem er kannski svona stóra við þetta sko. Hvaða þjónustu ætlum við að veita og hvaða þjónustu ætlum við ekki að veita og það helst alveg hendur. Hvaða kröfu gerum við á þjónustu, hvenær ætlum við ekki að veita lengur þjónustu ef notkunin er engin? Men það er alls konar spurningar sem við erum að svara okkur. Við erum bara að nota þetta svona til að kortleggja hvað við ætlum að gera. Og ég held að þetta sé líka mislangt komið inn í ráðunum. Og þetta er bara svona, en ég held að þetta sé bara fínt að ástæða þetta var tekið hérna inn, að menn fannst fínt að virka allir í þessu og kveikja hans áhuga á þjónustefnunni. En það er alveg ljóst að töluveri vinna fer núna í það að kannski að klára hana, þessi næstu skref, svona móta stefnuna og svo að kynna hana. Og ég held að það sé svona nokkuð þannig sko, en var þetta brota byggðir sem Eyþór Stefánsson kom inn á er að ég myndi segja, ég veit ekki alveg hvað þjónustefnun, jú, þetta kemur hún eitthvað inn á það hvað þjónustu sveitarfélagið ætlar að veita í hvaða byggðakjarna fyrir sig og eitthvað þannig. Var þetta brota byggðir, finnst mér nú frekar að ríkisvaldi ætti að dusta ríkið að þetta byggðastefna. Það er miklu meira eins og spilar en það sko. Þó að við klálega getum boðið upp á þjónustu, við þurfum líka að fá hérna kannski hluti eins og atvinnu og tækjaverð eitthvað svona sem væri þá frekar að kemja inn í byggðastefnu. Við getum alveg rætt bara samgöngumál, við getum rætt alls konar stýrtækjar og alls konar sko. Herru, takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafleifsson er lokið máli sinu. Sveitarstjóri Björn Ingimarsson hefur óskað eftir að taka til máls. Já, forseti gott funda fólk. Þetta er bara ágætt umræða og ég held að sé bara sko mjög mikilvægt eða bara eins og kom fram hjá sveitarstjórnarfulltrúa Ívari Karli þá er þetta svolítið mislangt á veg komið í fagráðunum og það er bara mjög mikilvægt að fagráðin sko vinni með þetta virkt nú á milli umræða því að við erum að horfa til þess að ná að afgreiða þessa þjónustustefnu á fundi sveitarstjórnar í desember og það er mikilvægt að við náum því en við skulum líka átta okkur á því að við erum að horfa til þess að þessi þjónustustefna hún verði síðan tekin fyrir árlega alltaf samhliða sko fjárhagsáætlunargerð þannig að hér erum við að stíga þetta fyrsta skref sem er bara mjög mikilvægt af því ég allavega til fundir sem ég náði að sitja sko út í kjörnunum mér fannst svo umræða vera bara mjög góð og mér sko mætingin á þessu fundi hún var góð og sko þeir íbúarnir tóku þarna þátt í vinnuhópum komu á framfæri sínum áherslum og með það hafa menn síðan verið að vinna en
ég svona bara hveti ykkur sko, sem eru náttúrulega eigið flyrstikar sæti í öllum fagráðunum að fylgja þessu máli vel og eftir og taka þessa bara eins og kom fram hjá sveitarstjórnarfulltrúa Eyþóri Stefáns. Já, þetta geti verið langur fundur næsti, en það þarf ekki bara einn fund. Við eigum nokkra fundi fyrir næsta sveitarstjórnarfund og nýtum þá vel í þessa vinnu. Ekki meira takk. Björn Ingimarsson, sveitarstjóri hefur lokið málsinni, Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur óskað eftir að taka til máls og eftir honum kemur Eyþór Stefánsson. Forseti, já, það er alveg rétt sem hér hefur komið fram að þetta er svolítið ennþá lýsing á stöðunni. En mér langaði sko, ég held að þetta verkefni komi til af ekki síst vegna reynslu af sameiningum. Þar sem að menn hafa lokað meira og minna þjónustu í minnstu byggðarlögunum og eru svo kannski reyna að bregðast við eða sem sagt svo seinna að reyna að lagfæra það sko, það því að menn ætla að ná fram allri hagræðingunni en það verður og sveitarstjórn Múlaþings má eiga það að hún hefur ekki gert þetta. Það hefur ekki verið skorið allt niður í trók í minni kjördónum. Þess vegna er byrjað bara með þessa 3 kjarna. Það eru þessi minni sveitarfélög, sko minni kjarnar. Við erum með einn risastóran og svo einn risalítinn. Og þess vegna er þetta komið til og ég sammála Birni Ingimarssyni með það að þetta er mjög mikilvæg að vinna og svona fær okkur til að hugsa svolítið sko. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sem eru fleiri sem vilja. Eyþór Stefánsson, já, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað þetta fólk. Er það ekki rétt skilið hjá mér að sennilega byggðaráði var það í sjálfsvald sett sko hvernig menn skiptu þessu í kjarna vegna þess að maður hefur heyrt nú út úr sér einhvers konar gagnrýni að af hverju mátti ekki taka dreifbýlið í kringum Egilsstaði og ekki það að ég sé að gagnrýna hvernig það var gert en ég bara ef ég skil málavöxtur rétt þá var það byggðaráð sem að fekk þann kaleik og ákvað að gera þetta svona. Og það er líka bara, ég er með leiðbeiningar mótuð þjónustustefnu sveitarfélaga fyrir fram mig og sé að það er lagt í hendur sveitarfélaga ákvarða hvort og hvernig svæði verði skipt frekar upp með tilliti til þjónustustigs. Með tilliti til þjónustustigs sagði ég þannig í lokin. En ég vildi nú bara, vildi bara fá fullviss það að þegar við bókum þetta á þann veg sem stendur til frekari vinnslu í fagráðum eru það heimastjórnir meðtaldar. Eru heimastjórnir fagráð. Vegna þess að ég get allavega, ég myndi þá já, það er einmitt það sem ég var að fara að koma að í máli mínu. Þetta hefur einu sinni komið fyrir heimastjórn Borgarfjarðar og þá fengum við það undir þeim formerkjum að þetta væri bara stöðugreining og við ættum bara að kvitt upp á staðan væri svona. Það voru leiðbeiningarna sem við fengum með því inn í heimastjórn. Þannig að það er ekki búið að spyrja heimastjórn Borgarfjarðar allavega álits á því hver henni finnist eigi að vera stefnan. Þannig að ég legg til og ég held að það sé alveg tími til að þessu sé vísað aftur líka í heimastjórnir með það til hliðsjónar að það hafi eitthvað þjónustustefnu í sínu nærsamfélagi að segja. Já, þannig að ef við skiljum það svo að heimastjórnir eru ekki undir þessu orðalagi fagráð, þá langar mig að gera breytingartillögu. Þannig að getur einhver svarað því til hvort
Ég ætla að byrja annan forseta að taka við stjórn fundarins þess að forseta ekki taka til máls. Já, ég býð þá sveitarstjórnarfulltrúa Jónu Brynjarsdóttur að taka til máls. Forseti og annað gott fundarfólk. Jú, rétt, ég sem formaður heimastjórnar, við höfum fengið þetta inn á fyrri stigum og það er rétt sem Björn Ingimarsson sveitarstjóri segir að þetta er ennþá í vinnslu í fagráðunum eins og einhvers og framkvæmdaráði erum við bara ekki búin að þessu og við vorum bara heldur sein til svo það sé bara játað hér að við vorum eiginlega ekki alveg tilbúin í það að vísa þessu til sveitarstjórnar til fyrri umræðu en náðum að herða okkur í það þannig að það þarf að fara fram meiri vinna á okkar liðum, tala ekki fyrir hönd annarra ráða. Ég ætla bara að segja hér að ég held að það væri bara stór snjallt að þegar ráðin eru búin að afgreiða þetta frá sér að þá væri þessu bara vísa til umfjöllunar heimastjórnum fyrir næsta sveitarstjórnarfund. Ég held að það sé bara ekkert úr vegi og geri það hér með bara að tillögu minni að afgreiðslan verði með þeim hætti þótt svo standi ekki skriflega því verður þá bara vísa til upptöku á þessu sveitarstjórnarfundi ef ég ætla að ganga á bak orða minna. Takk. Takk fyrir það. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir það. Mælendaskrá er ennþá opin undir þessum lið ef fleiri vilja taka til máls. Ef svo er ekki þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið númer 7. Kosning fulltrúa í embætti stjórnir ráð og nefndir. Fyrir liggur að sveitarstjórn Múlaþings þarf að skipa 2 nýja fulltrúa í undirkjörstjórn vegna forfalla 2 aðila áður voru skipaðir. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings skipar eftirfarandi fulltrúa í kjörstjórnir í Múlaþingi í stað þeirra sem láta störfum. Í kjördeild 2 á Fljótsdalshéraði, Ólafur Björnsson, kennitala 250872 2919 í stað Agnars Sverrissonar. Í kjördeild á Borgarfirði Eystri, Ásgeir Bogi Ásgrímsson, kennitala 160592 2449 í stað Elisabetar D. Sveinsdóttur. Ég ætla að mælendaskrá undir þessum liði einhver hyggst taka til máls. Svo er ekki þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja þetta rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í liði nummer 8. Ályktun aðalfundar Skógræktarfélags Íslands búskyldu búfjár. Fyrir liggur erindi frá Skógræktarfélagi Íslands dagsett 23. október 2024 með ályktun aðalfundar félagsins frá 30. ágúst til 1. september 2024 þar sem ríki og sveitarfélög eru hvött til að fylgja eftir vörsluskyldu búfjars. Það kemur hér tvílagt fram hér. Þessi liður er lagður hér fram til kynningar en ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið fyrir þá sem vilja taka til máls. Það er enginn sem vil taka til máls og þá er þetta hér lagt fram til kynningar. Við erum þá komin í fundargerðir. Eins og venjan er að þá ætlum við að taka hér fundargerðir heimastjórna fyrst. Við erum að tala lið númer 9, 10, 11 og 12 og hér að ræða fundargerð heimastjórn Borgarfjarðar númer 52. Fundargerð heimastjórnar Djúpavogs númer 54, fundargerð heimastjórnar Fljótsdalshéraðs númer 52 og fundargerð heimastjórnar Seyðisfjarðar númer 50. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið og minna fólk á að taka fram hvaða málefni þeir ætla að fjalla Hildur Þórisdóttir sveitarstjórnarfulltrúi gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það, forseti ágætu fundamenn. Máli varðar lið 10 á dagskrá fundar heimastjórn Djúpavogs, fundur 54, þetta er liður 6 í fundargerð. Breytingar á skattheimtu skemmtiferðaskipa við Ísland. Umræðu afnám tollfrelsis og áform að setja innviðagjald á komur skemmtiferðaskipa hefur hávær undanfarið og skal engan undra. Verði af þeim áformum þann 1. janúar 2025 mun það hafa gríðarlega neikvæð áhrif afkomi fyrirtækja sem hafa byggt upp starfsemi í kringu skemmtiferðaskipin undanfarin ár og ekki síst Hafnarsjóð Múlaþings sem hefur töluverða innkomu af komu skemmtiferðaskipa. Heimastjórn á Djúpavogi tók máli fyrir á síðasta fundi sínum með eftirfarandi bókun. Heimastjórn óttast að þar sem afnám ívilnana sé enn óútfært og ekki hefur unnið mat á efnahagsáhrifum ákvörðunarinnar eins og til stóð, muni hafa verulega neikvæð áhrif á komu skemmtiferðaskipa til Djúpavogs. Undanfarin ár hefur byggst upp mikil þjónusta við þessi skip á Djúpavogi og einsýnt að fótunum verði kippt undan þeim fyrirtækjum sem selt hafa þjónustu til þessara skipa, verði áformin að veruleika. Óvissan hefur leitt til þess að fyrirtækin séu farin að afbóka ferðir,
Ekki endilega vegna þess að þau sjá mótið því að greiða sanngjörn gjöld, heldur vegna þess að ekki liggur fyrir hversu mikið þeir að greiða eða hvenar. Ferðin með skemmtiferðaskipum eru seldar langt fram í tíman og skammur fyrirvari ásamt mikilli óvissu gerir það verkum að ekki hægt að aðlaga verð ferðana að umræddum breytingum. Tekjur Djúpavogshafnar vegna komu þessara skipa eru umtalsverðar og myndi fækkun skipa hafa verulega neikvæð áhrif á uppbyggingarmöguleika hafnarinnar og svæðisins. Heimastjórn skorar á yfirvöld að endurskoða þessa ákvörðun. Þetta mál er grafalvarlegt, ekki síst í ljósi umræðu fjárhagsáætlun Múlaþings, þar sem að framkemur að stór hluti tekna B-hlutans kemur frá höfnum Múlaþings og þá mestmegnis vegna komu skemmtiferðaskipa. Í desember 2023 mælti meirihluta-álit efnahags- og viðskiptanefndar fyrir frestun ákvörðunarinnar 1 ár á meðan lagt væri mat á efnahagslegar afleiðingar hennar og samráð haft við hagaðila. Enn hefur ekkert gerst í þeim efnum í ráðuneytinu þrátt fyrir tilmæli þess efnis frá þinginu og þess vegna er bráðnauðsynlegt að fresta afnámi tollfrelsisins enn lengri tíma. Það er auki alvarlegt að ráðuneytið skuli ekki fara eftir lögum sem sett eru á Alþingi þar sem að heildarskoðun gjaldtöku á ferðaþjónustu átt að fara fram samkvæmt ferðamálastefnu áður en innviðagjald væri lagt á. Sú heildarskoðun hefur heldur ekki farið fram. Gott væri ef forseti sveitarstjórnar sem er í ágætu sambandi við ráðherramálaflokksins myndi beita sér í málinu. Hagsmunirnir fyrir fyrirtæki og hafnir Múlaþings eru gríðarlegir og okkur ber að taka máli alvarlega þar sem að mikið tjón fyrir afkomi fjölda fyrirtækja á landsbyggðinni getur hlotist af ef fyrirheit afnám tollfrelsisins gengur eftir í janúar næstkomandi. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir og lokið máli sinu, eru fleiri sem vilja taka til máls undir liðunum fundargerðir heimastjórna. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson. Já, frú forseti og annað fundafólk. Ég hafði ekki þrek til þess að lengja umræðuna á hann yfir fjárhagsáætluninni, en svo fekk ég þarna pásu á hann. Nú er ég endur nærður komin aftur. Mér langaði að benda á, sem formaður heimastjórnar Borgarfjarðar, þetta er þá undir, þetta er undir 9. fundarlið. Heimastjórn Borgarfjarðar, fundarlið 3 og þá langaði mig að koma inn á það að samkvæmt núgildandi fjárhagsáætlun sem að fjárfestingaáætlun þá eru nýframkvæmdir á Borgarfirði 2025 áætlaðar að klára Fjarðarborg og líkamsræktina. Síðan er ekki króna út allt tímabilið, ekki fyrirhugaðar nýframkvæmdir í A-hluta á Borgarfirði þá 9 ár allan þar á eftir. Og í því samhengi langar mig þá að minna á að eins og við bókuðum að varðandi heimastjórn vekur athygli á að engar nýframkvæmdir eru áætlaðar eftir árið 2025 Borgarfirði og minnir í því ljósi á áliti sínu að andvirðissölu íbúðarhúsnæðis Þórshamrar verði nýtt sem stofnfjármagn til byggingar nýrra leiguíbúða. Og þetta er kannski alveg ásættanlegt, við ræddum þetta alveg okkar á milli í heimastjórn og við getum alveg fellt okkur við þetta ef að það má þá greina merki það þegar við deilum út úr þessum sameiginlegum pottum í gangstéttir, götulýsingu og viðhald fasteigna og hvað það heitir. Þannig að þó það sé ekki endilega einhver nýframkvæmd þá má alveg una því því að það er rík innviðaskuld á Borgarfirði eins og sumstaðar annars staðar í sveitarfélaginu og það má þó taka með að því þegar fjármagn þeim sjóðum er útdeilt. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson er lokið máli sinu, næstur í pontu er sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson. Svo vel. Já, forseti, annað gott
fundafólk. Ég ætla að vera afskaplega stuttur en þetta varðar, stuttur í máli, þetta varðar lið 10, það er þá fundagerð heimastjórnar á Djúpavogi. Liður númer 8 þar undir skýrsla fulltrúa sveitarstjóra á Djúpavogi. Og ég væri ekki að koma þetta upp nema vegna þess að þessi fundur er opinn og ég ætla bara að lesa þessa örstuttu greinagerð úr fundagerðinni út í kosmóið eða skildi nú vera einhver þarna úti hjá ríkisvaldinu sem færi að hlusta. Það er að koma kosningar, það er kannski helst þá sem en hlusta, en þetta varðar okkar ágæta Axarveg og hljóma svona með leyfi forseta. Vegagerðin býður færis til þess að hefla veginn sem er mjög holóttur en of blautt hefur verið til að fara í það verk. Þetta er á hausti. Það er ekki einu sinni vetur sko eða vor. Vegurinn er drullu svað eins og venjulega. Þetta er okkar aðalvegur á milli stærstu byggðakjarni þessu sveitafélagi og þegar þessi sveitafélagi saminist þá var þetta ein aðal gulrót ríkisins þegar ætlaði að byggja upp veg yfir Öxi. Og það dregst og það dregst og það dregst og nú er búið að henda þessu einhvað inn á vegáætlun 2033 eða eitthvað. Guðmáttu hvernig þetta gerist. En mér finnst bara þessi setning, hún var svo dapurleg og hún bara olli hjá mig bara ákveðinni hryggð. Hún nefnilega það segir svo nákvæmlega í kjölinn hvernig ástandið er og hvað áhugaleysi stjórnvalda í Íslandi er sko komið langt í burtu frá því að halda við innviðum á landsbyggðinni. Mér finnst þessi setning alveg gullin. Ég bara vona að það sé einhver þarna úti sem hlustar og fari aðeins að sko hysja upp sig að setja peningana í að þjóna fólkinu í landinu. Ekki að skjóta fólk til bana einhvers staðar austur í Úkraín. Þetta er algjörlega til skammar. Hreinnar skammar. Takk fyrir. Setjunarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Næstur punktur Eva Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Frú forsetann að funda fólk. Þetta er liður Þetta er liður 9, heimasveit Borgarfjarðar, það er undir liður 3 og við höfum alltaf fengið umsagnir frá flesti heimasveitum varðandi 10 ára áætlun, en 10 ára áætlun er einmitt svona þessi stóru, hvað sem maður, ef að segja þessi stóru framkvæmdir okkar, þetta er ekki minni framkvæmdir. Ég svona sýnist núna á þessum næstu árum, þetta séu 200 milljónir sem er búið að setja í nýframkvæmdir á Borgarfirði, fyrir utan þá gatnagerð sem var farið í, fyrir utan Malbik. Og næsta ári stendur til að fara í mikið átak á Borgarfirði að steypa gangstéttir. Þannig að ég veit alveg að mönnum finnst kannski auðveldara að benda og hvað er ekki gert, en ég held að sé líka alltaf að benda og það er búið að gera alltaf mikið. Það gildir flesta kjarna. Það er kannski það sem eða kemur varðandi leiguhúsnæði, að þá kom það fram, ég veit nú ekki hvort það var síðasta fundið eða annað, að menn væri að reyna að útvíkka Borgarfjörð inn í það að við getum tekið þetta inn í leigufélag, annarkur þá Lækjatúnvandi eða eitthvað álíka, væri með einhvers konar þannig framkvæmdir og myndi þá geta nýtt sem stofnfé, en til þess þurfum við þá að útvíkka þetta og sækjum það og það er bara í ferli og það hefur verið þannig að við höfum verið að frekar reyna að skipta út eldra leiguhúsnæði og horft á jafnvel til svona lausna í leigufélagum sem eru þá yfirleitt íbúðir sem eru áætlaðir þeim tekjulægri og höfum verið að gera það til dæmis hérna nýlega í Fellabæ með byggingu þá 10 eininga og nýttu sölu að andverið 2 eigna í það og mér hefur svona fundist að það verið svona inn að beðra á svona ákveðin samsýn með það að það séu ágæti skipti að skipta út 40 ára gamlum húsnæðum fyrir 10 nýjar einingar og það munir bara skila okkur betur og einfalda þá líka hjá okkur kannski þetta eignarsafn sem við eigum en svo kannski ég komin hérna upp og það getur þá verið undir liðið 5, það gildir flestar heimastjórnir að ég held að niðurstaða þjóðlendumálunum sem var að koma frá austri sé eitthvað sem við getum bara unnið nokkuð vel við. Það var nú svona talað um það þegar þessar kröfur komið fram að menn hefðu tekið sér dálítið langt og mér finnst það svona niðurstaða þessa dóma að sýna það að svo hafi verið
og ég vil líka bara þakka títtrættum af því að hann kemur oft hér til umræðu, lögmaður sveitarfélagsins, Jón Jónsson, sem vann þetta fyrir okkur. Það væri engin efi innan byggðar sem að fá hann í verkefni allavega, þó að sé oft efi störf hans. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu. Ég ætla að beða annan forseta að taka við stjórn fundar þar sem forseti hyggst taka til máls. Já, ég býð sveitarstjórnarfulltrúa Jónu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Takk fyrir það. Bænirnar af stress, þar eru ansið hraðvirkar þegar Öxi var hefluð á mánudaginn. Þannig að bara svo það sé sagt, hún var hefluð á mánudaginn, þá var ég búin að fara hana 2 vegis og, eða 3 vegis, 4 vegis og mjög stuttum tíma hún var orðin skelfileg, vægast sagt. Bílarnir voru að leiðast í sundur. Þannig að það var aðalega það sem ég vildi koma á framfæri. Aðru sem vildi koma á framfæri til að svara sveitarstjórnarfulltrúa Hildi Þórisdóttur varðandi tolla á skemmtiferðaskip að það liggur núna í nefnd af þingi Alþingi Íslendinga, hérna háa Alþingi Íslendinga, að fjalla þetta mál og það við skulum bara reyna að vera vongóð að þessu verði frestað. Ég held að margir séu sammála því að þetta þurfi nánari umfjöllun þvert á flokka inn á þingi. En við skulum sjá þetta gæti skýrst í dag eða á morgun, en ég get náttúrulega ekki talað fyrir hönd nema bara þess sem að mér heyrist svona að sé vonir standa til. Við skulum sjá hvað gerist. Takk. Takk fyrir það. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórn fundar. Takk fyrir. Það er ekki fleira á mælendaskrá undir fundargerðum heimastjórna. Sveitarstjórnarfulltrúi Þrösti Jónsson gjörðu svo vel. Forseti, aðrir annað fundafólk, að ég verð að setja ábyrgðin á því að ég kom upp í að nennar skipti á forseta vegna sem ég blöskaði svolítið ummælinn en það er eins og hann hafi ekki skilið það sem ég sagði og ég bara las út af þeim ummælum að framsóknarflokkurinn í meirihlutanum sé bara búin að sætta sig við það er ekki bundin, það sé ekki komin upp að það er bundin vegur yfir Öxi, það er bara búið að hefla hana og allt í fínu. Er þetta stefnan hjá meirihlutanum? Erum við búin að gefast upp? Fyrir baráttunum fyrir Öxi? Erum við hætt við? Erum við bara búin að gefast upp? Hvað hefur gerst? Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máls og ég ætla að beða annan forseta að taka við stjórn fundar þar sem forseti hyggst koma til svara. Ég býð þá sveitarstjórnarfulltrúa Jónu Brynjólfsdóttur að taka til máls. Forseti og annað gott fundafólk. Hér virðist vera einhver meiri háttar misskilningur í gangi. Í fundargerðinni frá heimastjórn Djúpavogs er fjallað að það þurfi að hefla Öxi. Það er ekki talað mikilvægi að vegurinn sé lagður. Við höfum hvergi hikað frá okkar forgangi með það að farið sé í Öxi. Ég hef nýtt mitt framboð til þess að hamra á því og það er orðið það öllum fullkomlega ljóst að Austurland hefur setið á hakanum, eitthvað sem við höfum vitað og það er engin spurning í mínum huga að við munum berjast fyrir Öxi til síðasta blóðdropa. Bara ef einhver er að efast það hér inni að þá er bæði Fjarðarheiðargöng, Suðurfjarðarvegur, brúin Sléttu, hringtenging Austurlands, þetta er bara eitthvað sem við erum öll að berjast fyrir, höfum verið að gera og munum halda fram að gera og þetta virðist bara vera einhver misskilningur okkar á milli. Takk. Takk fyrir. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórn fundar. Mælendaskrá er opin, ef einhverju fleiri vilja taka til máls. Svo er ekki, þá höldum við áfram og leggjum þessar fundargerðir til hvílu. Við erum þá búin með lið 9, 10, 11 og 12. Við erum komin í lið nummer 13, 14 og 15. Hér er að ræða fundargerð byggðarráðs nummer 131, 132 og 133 og ég ætla að opna mælendaskrá undir þeim liðum ef einhverju vilja taka til máls. Eyþór Stefánsson. Eyþór Hafliðason. Já, þetta var, ég byrst innlega rafsökunar þessu, þetta var ræðilegt að mér. Frú forseti, það er fundamenn. Forseta mælti svo vel hérna úr munni hérna áðan að ég er ekki frá því nema að sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson kjósana í kosningu. Heyrðu, ég ætla að koma hérna undir fundarlið, dagskrárlið 13 með fundargerð byggðar á Múlaþings, fundur nummer 331 og það er undir liður 7. Ég er nefnilega ekki alveg
það er bara mín persónulega skoðun að hér hafi menn flýtt sér heldur mikið og það kemur kannski til marks hvað okkar ástkæra byggðarráð getur verið hægri sinnað og sumir hægri sinnaðir sem þar eru, að heimastjórn Borgarfjarðar bókaði eitthvað á þá leið að komum með hugmynd að sölu að fasteign sem að enginn var búinn að ota að okkur neins staðar úr stjórnsýslunni og höfðum algjört frumkvæði að því að losa þar eign sveitarfélagsins og íðum fyrir vikið að því hvort að það mætti nota sölu andvirðið að einhverju leyti í að byggja upp íbúðarhúsnæði. Og þessu var víst til byggðarráðs og svo núna byggðarráð búið að samþykkja að setja í söluferli og það liggur ekkert ljóst fyrir hvort og hvernig eigi þá eftir við að koma með einhvers konar íbúðarhúsnæði upp í staðinn, hvort að það verið gert í stofnframlögum. Ég persónulega er ekki bjartsýnn á að Bríet eða Brák eða hvort það nú var að það sé eitthvað módel sem muni passa á Borgarfirði. Ég held að viðmiðin þar leigu séu ekki samkeppnishæf á Borgarfirði, þannig að það er allavega ljóst að sú íbúð er alltaf tóma íbúðin. En það sem að mér finnst kannski umhugsunarvert í þessu er að þarna kemur hugmynd og það er byggðarráð var augnablik að því virðist að ákveða og samþykkt samhljóða nótabenni að ákveða það að selja þetta var svona að selja fyrst og skoða svo. Og mér finnst það umhugsunarefni og verð fyrir ákveðnum vonbrigðum að við hefðum ekki getað þreifað okkur aðeins lengra í ferli að það sé orðið þá að minnsta kosti formlegt samtal frekar en bara svona óformlegt samtal milli HMS til dæmis. Þó ekki væri annað. En auðvitað er það ekki heimastjórnar að taka ákvarðanir hvað er gert við fasteignir sveitarfélagsins, en í ljósi þess að þessi sala kemur algjörlega á okkar frumkvæði, þá fannst mér við kannski mega koma með tillögur. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason. Frú forseti, ég kom ekki hlutið til ansvars. Þetta er liður 13. Fundur byggðarráðs 131. Við getum byrjað á liður 3 sem er möguleg sala á Þórshafni. Þetta er vandlifa, annarkvort vinnum við of hægt og hrætt eða ekki neitt. En það er alveg rétt hjá þér, auðvitað þetta kemur frá ykkur þessi hugmynd að losa eldra húsnæði og horfa frekar til að bæta við nýju húsnæði er klárlega eitthvað sem hefur verið á stefnunni hjá okkur lengi og hefur verið svona, af því að það er bara því miður fyrir sveitarfélagið er það, ég segi ekki ódýrara en það er svona, held ég, betra til framtíðar að selja gamla húsnæði sem komið mikið innviðaskuld til stenst einhver kröfur algilda hönnun eða aðgengi fyrir alla en eitt og fara í það að byggja nýtt. Það er mín persónulega sýn að það sé þetta bara betra. Bónusum við það er líka við fjölgóðu húsnæðis einingunum í leiðinni sem hlýtur að vera ákveðin kostur. Þó að þetta sé ekki eins komið langt að þá held ég samt, það hafa alveg nokkru möguleika, við höfum alveg velt fyrir okkur nokkur. Þú talar að leigan gæti verið á há. Það hlýtur það sama getur sveitarfélagið. Af hverju við geta leigt húsnæði ódýrara heldur en Bríet leigufélag. Það er bara þannig og í rauninni ég, svona miðað við það leiguverð sem maður séð á Breiðdalsvík, þetta hefur verið gert þar, þetta hefur verið gert, ég veit ekki alveg hvort það stöðu fyrir, þetta hefur verið, Fjarðabyggð hefur verið í þessu og kannski komið lengra í minni kjörnunum í þessum framkvæmdum. Við erum nýbúin að byggja húsnæði á Seyðisfirði. Eða við, Bríet, klárað þar húsnæði, það er held ég allt í útlegu. Eitthvað sem maður var ekkert alveg samfæður svona svipar áhyggjur þú ert að lýsa núna, hvort maður myndi setja hátt leiguverð fyrir sig. En þetta er bara leiguverð sem menn telja að þurfa að standa undir fjárfestingunni og viðhaldi og væntanlega það sem við þurfum að gera hvað sem er. En svona erum við nú á Fljót. Þú segir að við hægri menn séu svo fljótir til svara og mér langar líka benda á í liði 9, undir sama máli. Þar bókum við varðandi áhyggjur af lokun þýðingarmiðstöðva og svarið frá ráðherra málaflokksins kom til okkar nokkur dögum seinna, 2 dögum seinna sýnist mér. Sem var ánægjulegt því að það er ekki oft því að ráðherrar stinga niður penna og svara okkur þegar við erum að væla og kvarta.
Og þar kemur fram í svari aftur Þórdís Kolbrúnar Reykfjörð Gylfadóttir að það sé ekki búið að taka ákvörðun að loka þýðingarmiðstöðinni á Seyðisfirði. Eitthvað sem við höfum ágjörð. Það væri vissulega aðalskrafa sem hefði ásakað það að það hefði einu starfsmennu sagt upp. Og þó ég lýsi kannski, þetta ekki engin sigur í þessu þannig sé, þetta klárlega eitthvað sem við þurfum að halda áfram að passa, að þá allan ágætt að heyra það að þegar við lýsum hér áhyggjum að það allan heyrist sumstaðar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson vill óska eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað fundur fólk. Bara aðeins varðandi vangaveltur leiguverð. Nú, sko, ég held að öll hér inni og allir í heimastjórn Borgarfjarðar hafi verið á þeirri skoðun að leiguverð á Borgarfirði hafi verið of lágt í gegnum tíðina og í minni tíð í hreppsnefnd þá gerðum við nú heiðarlega tilraun til að taka svolítið ríflega hækkun en það var stoppað, þá var nýbúið að undirrita einhverja, hvað hétu nú, lífskjarasamningar sennilega eða eitthvað svoleiðis og þá var það rekið tilbaka við okkur og já, en svo eftir að við komum í Múlaþing þá varð umtalsverð hækkun á leiguverðinu en ég ætla nú ekki að standa hér og láta eins og leiguverðið sé neitt beinlínis mjög hátt en þær tölur sem ég hef heyrt frá Bríet og Brák eru umtalsvert hærri en það og af því að þú sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason orðaði þannig akkur ætti þetta að vera ódýrara fyrir sveitarfélagið eða leigufélag. Það var allavega þannig að þegar að Borgarfjarðarhreppur gerði 4 nýjustu íbúðirnar Lækjarbrún og Lækjargrund þá var það gert með stofnframlögum og þegar við vorum að reyna að finna út hvað við ættum að rukka í leigu fyrir það var eftir að Múlaþing var til og þá setti ég mig persónulega í samband við fjármálastjóra og spurði hann hver leigan þyrfti að vera til þess að þetta stæði alveg tipptopp undir sér með viðhald og bara öllum pakkanum og hann nefndi ákveðna tölu sem þyrfti að koma inn og það var samkeppnishæf leiga aðeins dýrari en samt alveg samkeppnishæf og sanngjörn þannig að þar var ekkert verið að niðurgreiða neitt svo var það ekki fyrir en við samþykktum einhverjar reglur í byggðaráði einhverja endurreiknaða leigu að þá lækkaði nú þessi leiga tilbaka út af fjarlæg frá Egilsstöðum en það var önnur saga og það var ekki að beiðni heimastjórnar sem við vorum að lækka þar því að það var og eiginlega bara svolítið miður því að ég varð ekki var við umræðu að sú leiga væri of há en af einhverjum ástæðum þá virðist sveitarfélagið geta gert þetta eins og við höfum hátt í námið að byggja þessi hús á Borgarfirði þá tókst að gera það þannig að leiguverðið gat verið lægra og svo þetta svo miklar mikrostærðir ef ég kann málavægstir þá er nú búið að borga upp lánin á þessum íbúðum út af misklikki hjá Gulla þetta er nú ekki meiri fjárhæðar en það þannig að það er búið að borga þannig að það er ekki fjármagnsgjöld af þessum íbúðum já en það var held ég allt og sumt sem ég vildi segja já, takk Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson lokið máli sínu. Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, það er fundarmenn, það er þessi liður sem að Þórshamar já, ég samþykti þetta í byggðaráði áður var ég búinn að fjalla þetta heimastjórn Borgarfirði og mér fannst ég bara ekki verið í stöðu til þess að greiða hvað gegn þessu í byggðaráði ég hef aldrei verið hlynntur því að selja þetta þetta eru þær íbúðir sveitarfélagsins sem er búið að gera upp það er ekki innviðaskuld á þeim það er bara skuldir á þeim
En ég taldi mig ekki geta staðið gegn því ef að kæmu aðrar íbúður í staðinn. Þannig að ég samþykkti þetta, dregur. Já, þetta snýst alltaf svolítið þennan, þetta þennan, hvaðan við komum. Á Borgarfirði var bara mjög stór hluti íbúðana í eigu sveitarfélagsins. Leigan var allt of lág. Viðhaldið hefur verið allt of lítið og það var vandamál allan þann tíma sem ég satt þarna í sveitarstjórn að leigan bara rétt stóð undir afborgunum 50 ára lánana sem voru á þessu. Þannig að viðhaldið var allt of lítið. Hins vegar náttúrulega á þeim tíma þá var okkur að fækka. Við vorum í mjög miklum það var engin tilviljun að Borgarfjörður fór í brothætta byggðaverkefni. Það er allt önnur staða núna. Það fjölgað 30% svoleiðis íbúðum. Eftirspurnin er allt önnur. Og þeim tíma var óttinn náttúrulega ennþá sterkari að fasteignaverð var svo lágt að myndi bara einhverju kaupa húsin sem sumarhús. Ég held að fasteignaverð sé orðið það hátt núna að sú hætta er miklu minni. Fyrir utan það nú að það þarf ekki að vera allslæmt þó að einhver kaupi hús og ætli sér að gera það sumarhús en hætti svo við og flytji bara eins og við höfum reynslu af. Já, það er nú sápunktur. Já, þetta sé bara gott. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka þetta mál undir þessum leið. Við erum í leiðinum fundargerðir byggðaráðs. Ef ekki þá eru fundargerðir byggðaráðs hér lagðar fram til kynningar. Við erum þá komin í fundargerðir umhverfis- og framkvæmdaráðs. Við erum að tala leiði númer 16, 17 og 18. Að ræða fundargerðir númer 130, 131 og 132. Þeir sem ekki að taka til máls geta látið vita núna. Svo er Þröstur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, manna gott fundafólk. Þetta er liður 18. Ég er ekki með fyrir ránum fundagerð númer hvað það er. 182. Þar undir liður 8 skýrsla full... Nei. Þar undir liður 4. Innsend erindi uppsetning löggæslumyndavéla í Fellabæ. Þarna sem sagt fellst umhverfis- og framkvæmdaráð loksins á það að greiða minnir helming kostnaðar við kaup og búnaði, ekki uppsetningu, og tekur þátt í sem sagt aðgerð lögreglunnar með það að setja þessar öryggismyndavélar sem talið er mikilvægt fyrir öryggi íbúa á svæðinu. Minnihlutinn bókar nokkuð skorunorða bókun á móti þessu og minnstihlutinn, það er að segja fulltrúi M-listan, bókar aðra álíka bókun að þetta sé ekki verkahring sveitarfélagsins, sem það er ekki. Og ég furða mig á því að umhverfis- og framkvæmdaráð skuli hafa látið undan þessu og tek undir báðar bókanirnar, bæði minnsta hlutans og minni hlutans. Vegna þess að mér er ómögulegt að skilja hvernig er hægt að rökstyðja þetta og ég ætla kannski að biðja forseta umhverfis- og framkvæmdaráðs að fara aðeins í gegnum þetta. Fyrir utan það þá bara tel ég þessa aðgerð vafasama. Það er eitt öryggi og annað öryggi, þessar myndavélar eru bara afskaplega umdeildar.
vegna þess að það svo auðvelt fyrir yfirvaldið að misnota þær ef að kemst þá aðstöðu. Og slíkar aðstæður að koma upp í vestrænum þjóðfélagum út allt, Bretlandi og Kanada. Samviskufangar í okkar ágætu vestrænum löndum, báðum þessum löndum. Hér á landi í COVID-inu, ég tilheyrði mjög höttu minnihlutahópi sem sigldu upp í strauminn. Það átti að fara að loka okkur út í Grímsey og ráðherrar sumir í ríkisstjórn tóku undir það. Forsetinn meira að segja. Þannig að það rosalega stutt í það að slíkir atburðir geta gerst og þá eru svona myndavélar afskaplega slæmar vegna sem menn eiga sér bara enga bjargra von. Þannig ég ekki hlynntur þessum myndavélum auk þess sem þar bara ekki anda samfélaga á landsbyggðinni. Það verið að setja þessar myndavélar upp og það nú verið herð umræða það sambandi við bifreiðagjöldin á Egilsstaðaflugvelli. Það önnur svona niður í Fjarðabyggð og hún reyndar sannaði gildi sitt ekki alls fyrir löngu. En ég sé ekki þörfin á þessu og því síður sé ég það að sveitarfélagið að fara að kosta löggæslu í landinu og mér alveg sama þó upphæðin séu lág á nokkur 100.000 að þetta bara prinsipatrið. Sveitarfélagið bara ekki að taka þátt í þessu. Þetta á að vera öfugt, ríkið á að sjá ýmsa innviða uppbyggingu en það virkilega ríkisvaldi orðið svo að það að leita til að löggjöfin í landinu, það að koma á hnjánum til sveitarfélaga til þess að fá fjárhagsaðstoð. Þetta gengur alveg fram að mér og gengur fram að mér að þetta skulle hafa verið samþýtt þetta. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þrösti Jónsson hefur lokið máli sínu, sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Frú forseti, hann fundar fólk. Þetta liður 17. Fundur umhverfisverndar númer 131. Það undir liður 5. Sem deiliskipulagið og eyðum. Það undir við bókun minnihluta sem vísa í bókuna fyrir fundi, í fundi 109. Það sem með leyfi forseta, við lest á bókun. Það bókun frá Ásrúnu Mjög Stjánsdóttur. Í andmæli þessar ákvörðunar ráðsins vanaði mitt til hann ólulega. Hún brýtur gegn skoðanafrelsi mínu, felur þessi mismunun og brot á stjórnarskrá. Ég kæri þessa ákvörðun einu ráðis. Sem bara fínt, en nú komið niðurstaða. Og við erum lítið búin að tala hæfi á þessu sveitarstjórnarfundi, en að því að það sem kom fram að ég rendi nú yfir þetta langa plagg frá innanráðinu. Mér langar bara með leyfi forseta að lesa aðeins úr því, að mér fannst þar koma kannski kjarnaði dálítið það inn sem oft okkur kannski vantað. En með leyfi forseta, ein af þeim grundvallarreglum sem sveitarfélög þurfa ávallt að gæta við meðferð mála hæfisregla stjórnsýslu og sveitarstjórnarréttar. Markmið hennar fyrst og fremst að stuðla að málefnalegri stjórnsýslu og skapa traust milli stjórnsýslunar og borgara, þannig að þeir sem eigi hlut að máli og almenningur geta allir treyst í að stjórnvöld leysur málum á hlutlægan hátt. Þannig hefur það verið talið að í hæfisreglum felist annars vegar svokölluð öryggisregla, það að segja að ákvörðun sé bæði rétt og lögmæt, og traustregla hins vegar sé felur sér að almenningur og aðrir sem hluti að máli hafi ekki ástæðu til að draga í efa það ákvörðun sem byggist á málefnalegum og lögmætum sjónarmiðum. Ef ekki gætt að hagsmunareglu við töku ákvörðunar leiði það til ólögmæti þeirra, sem kann að hafa ýmsar afleiðingar í för með sér, svo sem ákvörðun verið dæmd ógild eða kann að leiða til bótaskyldu sveitarfélagsins. Þetta fannst mér bara alveg gott, því að þetta er kjarninn sem við höfum verið að reyna að segja að við erum ekkert að reyna að dæma hér fólk vanlegt að við sem eitthvað leiðilega eða móti niðurstöðu þeirra. Við viljum bara ekki lendi því ákvörðun okkar vera dæmda ólögmætar af því að einhver hefur verið tekið þátt í stjórnsákvörðun sem hefði átt að ekki gera það. Og mér finnst þetta svona kjarnamál dálítið vel, af því að mér finnst oft í þessum tíma við höfum lesið alls konar umsagnir og annað og niðurstöður og eitthvað og mér finnst þetta kjarnamál dálítið vel. En svo við förum kannski bara í aftur með leyfi forseta, lokaorðum. Að lokum það mataráðans að veiti almenn félög umsögnum skipulagsáætlana á grundvelli andmannréttar, skipulagslaga og skipulagsáætlana felur það í sér stjórnarsákvörðun. Hafi forsvarsmenn félagsins beitt sér með persónulegum hætti í einu tilteknu máli
Stjórnvaldshæfni sem jafnframt er fyrirsvarsmaður slíks félags telst í slíkum tilvikum vanhæfur til að fjalla um málið. Gerir það ráðuneytið því ekki athugasemd við ákvörðun sveitarfélagsins að málshefjandi hafi verið vanhæfur í þessu máli sem hér er fjallað um. Telur ráðuneytið því ekki tilefni til að fjalla nánar um ákvörðun sveitarfélagsins hæfi málshefjanda í þessu tiltekna máli og málinu er lokið af hálfu ráðuneytisins. Af því mér langaði bara að tala meira um það, en ástæðan fyrir gera kannski að mér fannst umræðan á sveitarfundi 13. mars þegar þetta kom á barið og það fannst mér dálítið vegið að þeir sem hér sitja í meirihluta að við værum bara leiðileg og ósanngjörn og útusnúninga og bara móti málefnalegri umræðum og kannski sem ég get alveg tekið. Það býtur lítið á mig sko. En mér fannst kannski ennþá meiri dónasköpur sem ég nú hérna áðan að lögfæra ekki Múlaþings. Mér fannst menn ráðast aldrei á æru hans með því að halda því fram að hann get ekki veitt hér lögfræðild fyrir vinnuvita sinn, sem Múlaþing er þessi stíti, að því að hann vann einu sinni fyrir ykkur aðra. Í að því að hann láti bara einhverja hagsmuni sem er honum óviðkomandi hafa áhrif á það sem hann vinnur fyrir okkur. Á sama tíma treysti samt þessi sömu aðal og gagnrýndan honum til að vinna fyrir okkur gríðarlega mikið af mál. Og mér finnst það bara illa ráðust á sveitingum mínum. Og ég þetta ekki helst til að menn kannski sjá það sér, en mér finnst það þannig að því ég sé ekki betur mínu yfirferð á þessu áliti að það sé nánast tekið undir hvert einasta orð sem kom fram í minnisblaðinu frá lögmanni Sveitarfélags. Og ég vona bara að niðurstaða málsins fái álega mikið eftirtekt og kvarti undan og gagnrýni sem við fengum á okkur hér í meirihluta út af því að bera þarna upp vanhæfi. Því að ég sé ekki betur en við höfum haft bara nokkuð rétt fyrir okkur og vona bara það að menn skilur að við losa okkur þeirri byrði að við höfum bara verið með eitthvað óþarfa tilbúning. Sveitarstjórnarfulltrúi Eva Karl Hafleifsson og lokið máli býttu Helgi. Ég var næst á mælendaskrá, ég ætla að koma til svara fyrir Trausti til að beða annan forseta að taka við stjórn fundarins sem að forseti hyggst taka til máls. Já, ég býð þá sveitarstjórnarfulltrúi Jóna Brynjarsdóttir að taka til máls. Takk fyrir það, forseti, og annað gott fundafólk. Ég ætla að svara fyrir sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar og löggæslumyndavélar. Já, það er sannarlega svo að þetta erindi hefur komið til umhverfis- og framkvæmdaráðs og því hefur verið hafnað í held ég tvígang. Það sem gerist við fengum fulltrúa lögreglunnar inn á fund til okkar og þetta var rætt, sem var bara hið besta mál. Upplýsingar sem tengdust þessu verkefni komust þar með til skila til okkar. Bent var á það upphaflega voru það sveitarfélög á landsvísu sem óskuðu eftir því við lögregluna settar yrðu upp svona myndavélar til að auka öryggi íbúa. Og þannig fer þetta verkefni af stað og Fjarðabyggð greiddi fyrir löggæslumyndavélarnar sem þar er. Og það eru þetta þannig að þegar upp kemur erfið mál eins og tvöfalt morð í Norðfirði var daginn, að þá er farið beint í þessa myndavélar. Þessa myndavélar er ekki notað til þess að fylgjast með vörubílstjórum, það er ekki notað fyrir neitt nema bara við rannsókn stórra mála og það þarf ríka heimild til þess að komast í efni inn á þessum vélum. Þannig ég sé enga ástæðu til að ala á einhvern ótta það að þetta sé þarna þriðja augað að fylgjast með okkur. Ég held að sé og veit að það er alls ekki svo. En það er auðvitað þannig að þetta dagstæðilega tryggir ekki öryggi íbúanna. En ég á okkar vakti meirihlutanum, ég get alveg skilað minnihlutum sér ósammála. Ég bara skil það fullkomlega. Það var alveg ástæða að var búið að hafna þessu. En við bara sjáum það í kjölfarið á svona hræðilegum atburði eins og var niðri í Fjarðabyggð að ég bara og fleiri við vorum bara ásátt það að þáttaka á helmingskostnaði þessara myndavél og það var alveg gert skýrt að það er ekki meiri kostnaður og ekki rekstur. Það er bara góð lausn því við vildum frekar fá myndavélina upp heldur en ekki og þá erum við búin að fá myndavélar hér á flestum stöðum sem mikilvægt er. Við erum með á Seyðisfirði, við erum með á Egilsstöðum, það er í Fjarðabyggð og Djúpavogi, þannig að við erum að verða búin að covera allt Austurland. Ég myndi ekki vilja hafa það á samviskunni að hafa ekki þetta efni ef að upp kemur annar hræðilegt mál sem ég vona að verði aldrei. En ég bara skil fullkomlega það að fólk sé ósammála þetta, en ég stend algjörlega báða fætum með þá ákvörðun að taka þá til helmingskostnaði á þessari myndavél. Já, takk. Takk fyrir. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórnfundar. Þá er Helgi Hlynur Ásgeirsson næstur í pontu, gjörðu svo vel. Forseti.
Þetta er orðin langur fundur. Já, Ívar kemur inn á þetta mál og það er alveg rétt hjá honum að það voru okkur allavega að flystanum vonbrigði hvernig svarið sem kom frá ráðuneytinu. En ég ætlaði nú aðalega að svara fyrir þetta með ómálefnalega árás á Jón Jónsson. Sko, ótengt vinna einhvern tíman áður fyrir einhvern aðila. Bull og vitleysa. Jón Jónsson hefur skrifað áráðusgreinar í blöð fyrir þetta ákveðna fyrirtæki sem máli snerist kynningarfund Arctic Hydro inn í heimastjórn á Djúpavogi sem að Ásson fór svo ásamt öðrum í stjórn Náttúruverndarsamtaka Austurlands mánuði seinna til að kynna sjónarmið náttúruverndar. Enda er heimastjórn Náttúruverndar nefnd. Ég lít svo á að vanhæfi eigi að snúast hvort menn eru hæfir eða vanhæfir en ekki lagalega túlkun. Ekki eingöngu út frá lagalegri túlkun. Sko, við vitum alls konar mál í stjórnsýslunni. Ég myndist hérna á eitt áðan. Sko, á Alþingi. Það sem milljóna spursmál málsflytjanda að ræða. Þetta er að koma upp aftur og aftur og aftur. En það er allt í lagi. Það er allt í lagi. En ef að þetta eru ef að menn fylgja eftir samfæringu sinni sem eru kosnir til þess að fylgja eftir með einhverjum öðrum leið, þá er menn bara orðir vanhæfir til að tjá sig nokkuð hlut. Ásrún náttúrulega er búin að bregðast við þessu og er búin að segja sig úr stjórn þessara samtaka. Þessi sérstakki liður þarna á sínum tíma, hún var ekki á landinu þegar að sú athugasemd kom frá Naust. Hún kom ekki nálægt, jú, en hún var formaður félagsins. Það er rétt. En þarna erum við bara komin alveg út í skurð, finnst mér. Það er mín, réttlætiskendin mín segir það. Og hún er ekkert alltaf sammála lögfræðingum. Ekkert frekara með ótímabundið leyfi til fiskeldis í fjörðum. Það er bara, lögfræðin bara brýtur á samfæringu minni og ég bara áskil mér rétt til þess að tala út frá minni samfæringu. Ég er ekki lögfræðingur. Ég er ekki einu svona langskóla gengin, sko. En ef við getum ekki talað út frá samfæringu okkar, heldur bara út frá einhverju lögfræði, þá erum við bara ekkert á góðum stað. En að því sögðu þá var það voru vonbrigði hvernig niðurstaða ráðuneytisins var og ég held nú að þetta mál eigi að fara lengra því að þetta snýr að miklu fleiru heldur en bara þessu máli. Þetta snýr að því hvernig komið er fram við náttúruverndina í þessu landi. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Næstur í pontu er Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Frú forseti og annað þetta fólk. Þetta er sami liður og ég var að bregðast við því sem ég var að segja því að ég byrjaði að fagna því alveg sérstaklega þegar meirihluta fulltrúar koma hérna upp í pontu og opinbera hvað þeir eru búin að gera vanhæfismál leiðinleg í sveitarfélaginu. Það er bara ágætt að það sé opinbera fyrir almenningi. Gagnrýni mín allavega á þessi vanhæfismál öllsömmul hérna í sveitarfélaginu er kannski ekki að þau séu ígrunduð og skoðuð, en þetta er alltaf gert á bakvið minnihlutafulltrúa. Það er ekki tekið upp síminn og sagt, heyrðu,
Ásrún, þú ert mögulega vanhæf, tekur þú undir þær vangaveltur eða viltu, við teljum að það þurfum mögulega að skoða það, þannig að menn eru dæmdir vanhæfir með lögfræðiáliti sem menn viti ekki að vera að vinna, áður en menn fá tækifæri til að bera upp eigið vanhæfi. Það er náttúrulega allavega í tilfelli Ásrúnar. Og það er það sem er bara ekkert fallegt og bara frekar, gerræðislegt þó að niðurstaðan sé þessi hjá innviðaráðuneytinu og endilega komi allir meirihlutafulltrúar og slái sér á brjóst hvað þetta var nú snjallt og sniðugt hjá þeim að gera þetta svona. Flott, það bætir móralinn í sveitarstjórn. En þá langar mig líka að spyrja einu, eru einhver dæmi, getur einhver nefnt mér eitthvað dæmi, bara ég ætla að beina þessari fyrirspurn til sveitarstjórnarfulltrúa Ívars K. Hafliðasonar og jafnvel forseta sveitarstjórnar Jónínu Brynjarsdóttur, þekkið þið einhver dæmi þess að einhverjar ákvarðanir eru gerðar ólögmætar á grundvelli þess að einhver í minnihluta ákvörðunina var mögulega vanhæfur, því að við eigum nóg á þannig ákvörðunum til meira að segja þar sem að spurningamerki er við þann sem að var í meirihluta tiltekna ákvörðun. Við höfum fullt að svoleiðis dæmi nokkuð nálægt okkur, þar sem að svona vangaveltur hafa gjarnan verið nefndar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur óskað eftir að taka þetta málskjörsvel. Já, frú forseti og annað gott sveitarstjórnarfólk. Já, þessi niðurstaða var svo sem bara vonbrigði, ég viðurkenni það alveg, en stend samt enn statt og stöðugt við þá afstöðu mína að þarna hafi ekki mínir eigin hagsmunir neitt með málið að gera og get ennþá ekki, þrátt fyrir þetta 10 blaðsíðna svar ráðuneytisins sem ég þurfti að reka á eftir að ég tel í tölvupósti 7 sinnum til þess að fá loksins 7-8 mánuðum síðar. Ég tel ekki að það kannski sé hægt að segja að það hafi kjarnað þetta neitt rosalega vel eins og Ívar kemst að orði, en við getum bara verið sammála að vera ósammála það, en ég bara get ekki séð að það séu mínir hagsmunir, eigin hagsmunir að vinna í sjálfboðavinnu fyrir samtök sem að berjast fyrir hag náttúrunnar. Það eru bara engir fjárhagslegir hagsmunir þar í húfi fyrir mig í þeirri vinnu. Og þess vegna er þetta bara vonbrigði. Mér fyndist eiginlega miklu nærri lagi að nefna gífurlega fjárhagslega hagsmuni ákveðina einstaklinga í framboði til alþingiskosninga sem einhverja svona persónulega hagsmuni sem að ég á erfitt með að sjá hvernig ég ekki eftir að líta störf þeirra. En já, ráðist að æru lögfræðing sem starfar fyrir sveitarfélagið þar sem einfaldlega er velt upp hvort hann sé hæfur. Ég gerir ráð fyrir að lögfræðingar séu ekki yfir það hafnir að vera mögulega vanhæfir stundum. Ljósi þess sérstaklega þar sem að hann hefur tjáð sig opinberlega fyrir hönd þessa fyrirtækis sem eins og sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur kom réttilega inn á, hóf alla þessa vegferð meirihluta Múlaþings, sá atburður að ég fer inn á fund heimastjórnar Djúpavogs til að ræða einfaldlega þessi fyrirhuguðu áhrif Arctic Hydro út frá sjónarhóli náttúrunnar eftir að fulltrúar þessa fyrirtækis fjölmenntu á fundsömu nefndar. Þannig að mér finnst í rauninni bara afskaplega eðlilegt að velta því upp. Er einhver hagsmuna árekstur þannig? En það er rosalega gott að Jón Jónsson, lögfræðingur á Haug í horni í meirihluta sveitarstjórnar Múlaþings, sem tekur upp hanskan fyrir hann. Kannski lítur Ívar svo á að hann tilheyri kannski bara hópi fólks í viðkvæmri stöðu líka, ég veit það ekki. En á sama tíma er ekki ráðist að minni æru þegar það er velt upp þeim möguleika að ég sé vanhæf, algjörlega án minnar vitundar.
eða þáttöku eða aðkomu. Þannig að ég á oft erfitt með að skilja hvað sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl hugsar og þetta er engin undantekning. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur lokið máls og ég ætla að biðja annar forseta að taka við stjórn fundar sem forseti hyggst taka til máls. Já, ég bið þá sveitarstjórnarfulltrúi Jónu Brynjarsdóttur að taka til máls. Takk fyrir, forseti og annað gott fundafólk. Ég ætla að koma til svara varðandi það vangavelta Eyþórs Stefánssonar hvort að atkvæði minnihluta fulltrúa hefði eitthvað máli einhvern tímann kollvarpað eða valdið einhverjum kærum. Það er alveg skýrt að það er bara þáttaka og umræður málinu sem geta litað og móta afstöðu annarra. Það er bara alveg skýrt. Þetta snýst ekkert það okkur. Það er engin dæmi. Ekki grípa fram í. Já. Ég veit ekkert neinn dæmi. Við erum hér að reyna að fara eftir lögum og reglum og mér finnst það, ég ætla bara að segja hér, þetta er ekkert skemmtilegt að standa í þessu. Ég er viðskiptalögfræðingur í grunninn. Ég er búin að læra lögfræði. Ég er að reyna að standa mig hérna vel og við erum öll að gera það. Og auðvitað er það erfitt að standa í þessu málum. Ég get bara vel skilið alls konar særindi. En það er komin niðurstaða í þetta mál og bara með fullri virðingu. Þú veist, þá kom niðurstaða. Og við Ásrún Mjöll Stefánsdóttir höfum alveg rætt þetta væri bara áhugavert að fá niðurstöðu í þessu máli. Hún er núna komin. Svona er það. Það er síðan þá bara hægt að kæra það áfram eða vinna með það áfram eða skilji. Þetta er bara áhugaverð niðurstaða, ekkert endilega og þetta er ekkert, þú veist, það hlakkar ekkert í okkur hérna í meirihlutanum. Þetta var vangavelta sem kom upp og núna er það bara niðurstaðan komin. Og ég sé kannski ekki endalausar ástæður til þess að vera að hjakka í sama umræðinu efninu hérna, sveitarstjórnarfund eftir sveitarstjórnarfund. Þannig að það er kannski bara ágætt líka að þegar það er komin niðurstaða, þá er bara komin niðurstaða. Takk fyrir það. Ég býð þá forseta að taka aftur við stjórn fundar. Við erum hér í fundagerðum umhverfis- og framkvæmdaráðs, liður 16, 17 og 18 fleiri sem vilja taka til máls undir þessum liðum. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Ja, þetta er sama mál, frú forseti og annað fundafólk, sko, í mínum huga snýr gagnrýnin ekki, sko, hvort að vangaveltan komi fram, heldur hvernig hún er unnin á bakvið minnihlutafulltrúa, ítrekað af hálfu meirihlutans og svo fær minnihlutin bara frétt af því þegar það liggur fyrir lögfræðiálit. Til dæmis í tilfelli Ásrúnar hefði þessi vangavelta verið orðuð við hana áður en að lögfræðiáliti kom fram. Þá hefði hún kannski haft frelsi til þess að segja sig frá málum á vettvangi naust sem snýr að Múlaþingi. En henni var ekkert gefið færi á því. Það var bara farið gjörsamlega á bakvið hana þangað til lögfræðiáliti var komið og slengt í andlitið á henni. Já, það stenst skoðun en vinnulag meirihlutans er alveg jafn ógeðfellt fyrir því. Og ég spyr bara, er minnihlutin í sömu færum og meirihlutin að vinna lögfræðiálit meirihlutafulltrúa án vitneskju meirihlutafulltrúa? Já, ég spyr hér þá bara aftur og má bara svara mér aftur það. Ok, og fer það á bakvið meirihlutafulltrúa, mér er það til efs. Mælendaskrá er ennþá opin til þessum liðum, fólk vil taka til máls. Svo er ekki, þá er þessi liði lagðið fram til kenningar. Við erum þá komin í lið 19, 20 og 21. Hér erum að ræða fundi fjölskylduráðs nr. 114, 115 og 116. Og er einhverju sem vilja taka til máls undir þessum liðum? Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, annað gott fundafólk. Ég sé að það er ekki bara andrúmsloftið sem er orðið slæmt, en heldur loftslæður orðið mjög slæmt. Það er CO2 levelið komið upp í 1331 sem er orðið aðeins hátt. Þetta er sem sagt liður 19. Man ekki hvað fundað gera það er. Með þarna. Já, þar undir liður 7
erindi var að Janus heilsuefling verkefni fyrir 65 plus. Mér langar til þess að bara beina svona vinsamlegri fyrirspurn til formanns fjölskylduráðs hvað þetta varðar. Þannig málum vexti að ég fór á þennan kynningafund þegar frá Janus komu niður í Hlinnstölum. Var áhugaverða kynningu, svo ekki sem meira sagt. Og ekki síst út af því að þeir höfðu bara svo flotta statistík hver árangurinn væri, sem var gríðarlegur í heilsueflingu fyrir eldri borgara og hvernig var staðið að þessu öllu, þetta var svo fagmannlegt að maður var bara agndofa af hrifningu og ég held að þó að hún sé ekki hér oddviti sjálfstæðismanni meirihlutann þá fannst mér hún vera algjörlega sammála mér það. Ég hins vegar skil alveg að þetta væfla svolítið inn í fjölskylduráð eins og heit kartaflu vegna þess að þetta blanda saman við annað, það þarna gott að eldast og verkefnið og alls kyns svona, þetta fer inn í einhvern svona kokteil og þegar maður les fundagerðin þá svona einhvern veginn, já eins og menn sko get ekki einhvern veginn ráði við þetta og ég skal alveg skilja það vegna, það er ekki takt að taka svo einfallega ákvörðun í þessu, öldungaráð hendir þessu til fjölskylduráðs tilbaka og svo eina ferðin tilbaka og svo er einhver niðurstaða þarna í þessari fundi að gera það sem en svona hálfgert vísa þessu frá. Spurningin til formanns fjölskylduráðs er kannski frekar sú að sko er einhver vilji til þess að reyna að greiða úr þessari flækju og bara finna einhverja góða lausn vegna að mér sýnist eins og ég les þetta þá er félag eldri borgara og öldungaráð algjörlega á því að það vill í rauninni fara þessa leið fremur en að fara leiðina sem í rauninni ríkisvaldi býður sem er þetta gott að eldast það sem á henni fylgir og er þá ekki kannski rétt bara að hlusta á það ef að kostnaðurinn er kannski svo sami eða jafnvel minni. Þannig kannski bara gaman að heyra fara yfir þetta, ég er ekki gagnrýninn neitt, mér langar að fræðast meira þetta, erindi alveg ofboðslega flott sem þeir voru með hérna fyrr á árinu. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson og lokið málsinu, Sigurður Gunnarsson formaður fjölskylduráðs kemur til svara. Forseti og góðir fundarmenn, ég tek undir með Þresti að þetta er mjög gott verkefni og spennandi og hérna er að finna mjög góða þar sem við hins vegar í fjölskylduráði þetta er kostnaðarsamt verkefni og það er spurning hvað sveitarfélagið hvort það eigi að taka þátt í þessu eða ekki eða hvort að notendur eiga að borga þetta. Þannig að við vorum ekki með þetta í fjárhagsáætlun í rammanum í vor. Þannig að það er ástæða fyrir því að við tökum þetta ekki þátt í þessu kostnaðarlega en svo komið að minnstakosti hvað síðar verður. En ég tek undir það, þetta er spennandi verkefni og mikilvægt en þetta stóð í okkur kostnaður við þetta. Hver ætti að borga hann? Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson og lokið málsinu, Eyþór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi og gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað fundafólk, ég vil koma hérna aðeins upp undir fundarstjórn forseta. Mér ofbýður aðeins nefnilega og vil biðla til forseta vors að hún nú einu sinni búin að koma hér í pontu og gera mér upp barnalega skoðanir. En mér ofbýður það að hér sé efsti maður á lista Sjálfstæðisflokks sem er hérna og hlær upp í geðið á sárreiðu fólki. Mér finnst það ekki til neitt fyrirmyndar og vil biðja fundarstjóra og forseta sveitarstjóra vorar að reyna að stýra fundi þannig að þetta sé ekki svona miðurfallegt skulum við orða það, þó ég vilji taka sterkar til orða. Já, mér finnst þetta bara mjög falleg beiðni og ætla bara að leggja það hér fram að við komum öll fallega fram við hvort annað og gerum ekki lítið okkur öðru. Ég held að geti örugglega allir eftir þennan fund í dag tekið eitthvað örlítið til sín, þótt að sé ekki náma bara að hafa lært af öðrum. Takk fyrir. Við skulum þá halda áfram. Við erum hér Ásrún Mjöll Stefánsdóttir, gjörðu svo vel. Undir liðnum fundarstjórn forseta kannski? Nei. Við erum hér í liði fjölskylduráða 1920-21. Gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað gott fundafólk.
Ég ætla í rauninni að koma upp undir sama lið og sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson og svo Sigurður, sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður, en það að ég tel 114. fundagerð fjölskylduráðs varðar Janusarverkefnið og kannski svona taka undir aðeins með formanni fjölskylduráðs af því að þetta mikið rætt og ég held að við höfum öll verið bara mjög imponeruð af þessari sömu kynningu og sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson talar Þetta spennandi verkefni, vel að þessu staðið, mælanlegur árangur sem sést, bara mjög flott. Og ég held bara að það séu alveg örugglega fleiri, hvort sem til hópi eldri borgara eða ekki, sem að væri bara gjarnan til að fá svona viðamikla og sérhæfða þjálfun. Eins og formaður fjölskylduráðs kom inn á var það í rauninni enga veginn það að okkur þetta ekki spennandi eða fýsilegt hvað innihald þessa verkefnis varðar en kostnaðurinn mikill og ef ég fer ekki með rangt mál þá það svona 30.000 krónur á mann á mánuði. Ef við setjum það í samhengi við til dæmis bara frístundastyrk Múlaþings til barna þá hann hvað 35.000 á ári og því var þetta niðurstaðan í bili að þetta væri þá hvað 360.000 krónur á mann á ári fyrir fólk sem vil taka þátt í þessu. Ég held að vera mjög áhugavert að sjá og þá fá að bera saman kostnaðinn á þeim úrræðum og verkefnum sem sveitarfélagið nú þegar stendur að, hvað varðar heilsueflingu aldraðra. Ég held að veri líka alveg áhugavert að skoða það hvort að sveitarfélagið geti komið að kostnaðarþátttöku hjá þeim sem vissulega þurfa á því að halda. Og eins og fram kemur að þá bendum við fólki á að það algjörlega sjálfsagt náttúrulega að fólk taki þetta upp hjá sér sjálfu sem bara sína eigin heilsueflingu. En já, ítreka að ég held að allir séu mjög spenntir fyrir þessu. En að svo stöddu hafi kannski ekki verið alveg hægt að bara taka þessu algjörlega opnum örmum vegna þessa mikla kostnaðar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir og loki málsinu fleiri sem vilja taka til máls undir þessum liðum. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson ætlar að koma örsnöggt til svara hef ég grunum. Forseti, annarkvæmt fundafólk, bara svo sjálfur klárt að ég var ekki að gagnrýna það að þetta hefði ekki verið, farið í gegn einhvern veginn, en ég var bara að velta því fyrir mig, einmitt þessu eins og sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll komið inn á að við erum að setja einhvern kostnað í þetta í dag og væntanlega plönum það eitthvað og við erum í þessu verkefni ekki satt með gott að eldast eða hvað það heitir og hvort að spurningi var eiginlega frekar svo að þeir peningar sem við erum að setja í dag hvort að þeim væri reynilega að þá betur borgið þarna sem þá bara hlutaframlag á móti. Ég var ekki að tala um það að menn var að taka bara á sig allan kostnaðinn en það held ég að það sé, ég ekki eins og viss að það sé gert, það sem að ekki Selfoss og fleiri sveitarfélög sem að gera þetta, ég held að þeir séu bara hluta í þessu, styrkja fólk í þetta. Þannig að það var nú svona fyrirspurning og bara enn og aftur, ég er ekki að gagnrýna störf fjölskylduráðs, alls ekki. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls. Ég ætla þá hér með að leggja fram til kynningar lið nr. 19/2021 og þá erum við komin í lið nr. 22, ungmennaráð Múlaþings. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Fór forsetann að funda fólk, þetta liður 1, breyting á stoppustöðum. Ég sá ungmennaráð kommenta á það að vildi gera smá breytingar á stoppstöðum í strætóförum milli Egilsstaða og Fellabæjar sem nú mikið til að þjónusta bæði Egilsstaða, Fellaskóla og Fellavöll sem íþróttasvæði. Og voru spáði að taka út stöðar. Það sem ég velti aðeins fyrir mér hvort menn hefði eitthvað tekið það út fjölda notenda á hverju stoppstöð. Það geti verið svona ef við erum að fara að spá í því að stokka upp stoppstöðunar. Það væri mjög nauðsynlegt að hafa einhver gögn það og sjá svona hvaða stoppstöð það eru og hvernig nýtingin af því að ég held að hugmyndin með þessu sé mjög góð að svona gera strömlínuna þetta aðeins og upp á að stytta hringferðina þetta gangi betur en ég held að sé bara ágætt að við hefðum þá í höndunum eitthvað líka smá svona gögn með það hvernig væri betra að breyta þessu. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu.
Með fleiri sem vilja taka til máls undir þessum leið? Svo ekki, þá fundagerð ungmennaráðs númer 33 lögð hér fram til kynningar og við erum þá komin í síðasta fundalið dagsins sem skýrsla sveitarstjóra. Ég þekki að byrja Ingimar sína orðið, gjör svo vel. Forseti og gott fundar fólk, til að svona renna yfir það helsta á síðasta fundi. Já, nú fær maður alveg hljóð í bakkaninu. Heyrðu, hvað starfsmannamálin var þá eru við bara með okkar reglubundna fundi, sviðsstjórarnir og ég á funda með hafnavörðunum, við fundum með starfsfólki stjórnsýslunar í Sláturhúsinu daginn eða stjórnendunum og þar var megin áherslan ráningamál og ferlar, skjalavarslan og stafræna þættir. Hvað samstarfsverkefni var það, þá var haldið hafnarsambandsþing á Akureyri þar sem ég mætti á svona fulltrúum frá hverju höfn og þar var meðal ályktað mjög ákveðið gegn fyrirhuguðu afnámi tollfrelsis skemmtiferðaskipa en stunda hringsiglingar Ísland og ég bind vonir við að stjórnvöld taki tillit til þessar ábendinga. Við höfum líka sendt frá okkur umsögn þetta fyrir hönd hafnanna þannig að auk þess að eiga samtöl bæði við þingmenn og fagaðila. Hvað önnur samstarfsverkefni var þá höfum við fundað í stjórn almannavarnanefndar, stjórn Minjasafns Austurlands, þar sem unnið hefur verið ráðningu nýs safnstjóra, auk þess að breyta rekstrarformi safnsins sem stefnt að ná að gera fyrir næstu áramót. Það hefur við fundað í stjórn samtaka sveitarfélaga á köldum svæðum og funduðum fulltrúar stjórnarinnar með fulltrúum Orkustofnunar varðandi möguleg skref í þá átt að tryggja sveitarfélögum aðgengi að forgangsorku auk aðgengis á orku fyrir íbúa stofnanir á ásættanlegu verði. Því að það svolítið sérstakt, það eru sumar af stofnunum, jafnvel ríkisstofnunum sem eru skilgreindar á mjög lágu verði inn á þannig markað meðan að þessar stofnanir sem sveitarfélögin eru að reka eru þar ekki sem er mjög sérstakt. Ég átti ágæða fund með fulltrúum björgunarsveitana í Múlaþingi en samningur sveitarfélagsins við björgunarsveitirna rennur út áramót og það er mikilvægt að ná að koma á nýjum samningi sem taki þó gildin í byrjun nýs árs. Síðast þegar við gerðum samning við björgunarsveitarna þá gerðum við hann til 2 ára og ég á því að það sé frekar en að vera að gera þessa samninga til 2 ára og vera svo alltaf að endurnýja þá að þá sé eðlilegt að hafa þetta ótímabundna samninga með endurskoðunar ákvæðum. Því þarna eru í rauninni samtök sem eru að vinna virkilega góða störf og semst ástæða til þess að þeir standi svolítið með í traustri stöðu gagnvart því hvað verið að hverju þeir geta gengið. Ég hef ásamt framkvæmdastjórum annarra sveitarfélaga átt reglubundna fundi með framkvæmdastjóra og formanni sambandsins ásamt fulltrúum kjaranefndar þar sem umræðuefni hefur verið staða kjaraviðræðna og síðan eru framundir stjórnarfundir í samstarfsverkefnum svo sem eignarhaldsfélagi Brunabótar, auk funda varandi ljósleiðarvæðingu í Berufirði og fund með fulltrúum HMS varðandi bæði áframandi íbúðar uppbyggingar hér á Egilsstöðum því að þeir hafa verið alveg opnir fyrir því en þar sem við erum að reyna að náðu minna og ná samkomulagi við þá, náum einhverjum rammasamningi varðandi uppbyggingu á öðrum svæðum. Þeir hafa verið að koma að verkefnum á Seyðisfirði og það er mjög líklega að mótast verkefni á Djúpavogi. Við hefum viljað ná þeim inn í verkefni á Borgarfirði líka. Síðan á ég fund með fulltrúum Rarik varðandi næstu skref í færslu hitaveituna á Seyðisfirði til sveitarfélagsins og þann fund á ég á morgun. Hvað atvinnumálin varðar þá var haldið síðustu helgi matamót Austurlands í Sláturhúsinu á Egilsstöðum. Þarna komu saman framleiðsluaðilar á öllu Austurlandi og kynntu sínar vörur auk þess að frændur okkar frá Færeyjum tóku einnig þátt að þessu sinni. Þetta var mjög áhugavert og virkilega ánægilegt að fá að kynnast og upplifa þann mikla fjölbreytileika sem hér fyrir austan í matvælaframleiðslunni og gerstir allstaðar að Austurlandi sóttu þennan viðburð
og ég hef grunum að þetta hafi verið sá allra fjölmennasti viðburður sem haldinn hefur verið í sláturhúsinu hér á Egilsstöðum. Stóra málið hjá okkur undanfarið, auk vinnu við gerð þjónustöfni, hefur verið að klára vinnu við fjárhagsáætlunargerð fyrir næsta ár og næstu 3 ár þar á eftir. Og fjárhagsáætlun var náttúrulega tekið fyrir umræðu hér á fundi sveitarstjórnar í dag, eins og við urðum bara ágætla vöru við. Það var bara fínast umræða. En hún kemur til endalegrar afgreiðslu á fundi sveitarstjórnar í desember. Verði ekki verulega breytingar á þeim grunnforsendum við höfum unnið út frá, þá ég á því að við séum að ná ásættanlegum markmiðum varðandi bæði rekstur samstæðu sem og alhluta. Það er líka vert að hafa í huga að samhliða því að við erum að efla rekstra afkomu sveitarfélagsins og halda okkur vel innan skuldaviðmiðunar markað sveitarstjórnarlaga, erum við að fjárfesta í innviðum sem leiða það á sér að sveitarfélagi verður ákjósanlegu valkostur bæði fyrir íbúa og atvinnulíf. Þannig ég ætla bara ekki að hafa þetta lengra sinni, en þakka ykkur bara fyrir góðan fund og gefandi. Við þá kom Birni Ingimarssyni sveitarstjóra fyrir sína yfirferð og þá liður 23 skýrsla sveitarstjóra lagði hér fram til kynningar og dagskrá fundarins tæmd og ég ætla að slíta fundi.